með boltan. Veigar stelur geituföllin og Sigurjón brýtur á hann. Róbert byrjunarliði KR-inga. Það varum með Daniel Veigar sem er skotið viti. Alex Alfons og Ari Bjarnason. Þannig 6-8 fyrir Haugum. Rétt rúma Veigar stelur boltanum af Hilmi og Daniel skorar auðveldlega. Skorar auðveldlega boltan. Þannig 8-8. Haugarnir spila hefðbundinn þriðning. Veigar spila þarna mjög góð vörn. Hilmar lendir í vandræðum að góða boltanum út úr horn. Sigurjón fær nokkuð opið skot. Daniel tekur framkastið. Alex fær boltan. Sækir á Hilmar. Ari með skot sem klikkar. Alex tekur gott sóknarfrákast. Daniel á kastinu. Saman KR-ingar spila 3-2 svæðisvörn. Reyna og Haugarnir missa boltan. Daniel setur glæta körfu ofan í. Fær víta auki. Haugarnir gefa skiptingu. Hermann kemur inn á fyrir Róbert og Edvínas kemur inn á fyrir 10 sekúndur eftir. Hilmar Hennings með 3 stiga skot. Haugarnir á enn og aftur sóknarfrákastinu. Hermann missir boltan. Daniel sækir. Setur hann ofan í 13-8. 13-8 og mikil fagnaðarlæti KR-inga. Byrja leikinn hérna gríðarlega sterkt. Sjáðu hvaða breytingar Haugarnir gera. Byrja þetta rólega Haugarnir. Það er búið að vera eitthvað smá vandræði með nettenginguna hérna í salnum. Þess vegna komið svona sent inn. Það er 1,5 mínúta eftir af fyrsta leikluta þegar Haugarnir taka leikli. Það er einmitt forréttnilegt að sjá hvernig Haugarnir koma út úr þessu leikli. Þeir sigruðu mitt Fjölnir með 12 stiga mun á laugardaginn og KR-ingar sigruðu Þór Akureyri með 12 stigum líka. Það verður vonað hérna hörkuleik vonandi. Sjáum hvernig þetta þróast. Daniel kom með 7 stig af 12. Veigar Áki með 4. Fyrir Haugarna er Róbert Ingi með 4 stig. Hann heitir skóra báðið sínum skotum. Hilmar og Sigurjón með 2 stig hvor. Það verður áhugaverð. Nú sjáum við leiklið að klárast. Sjá hvernig Haugarnir bregðast við þessu. Við lendir 5 stigum undir. Þannig að það verður áhugavert. Og sjáum við Sigurjón fær boltan á kantinum. Það er ekki að setja hann ofan í, en fær 2 víti. Það var vel gert hjá honum. Klikkar á fyrra. Klikkar á fyrra, svo spurning hvað hann gerir við seinna. Hann setur seinna ofan í. Staðan er 13-9. KR-ingar gera breytingu. Óðinn kemur innan fyrir Ara. Nú sjáum við. Veigar kemur upp með boltan. Og sendur hann yfir á Veigar. Hann sækir á körfunni. Það er stertur. En missir boltan. Hilmar Smári er brotið á honum.
hálfleikinn. KR gerir breytingu, Alfons kemur út af. Þannig kemur Snorri Ástráðsson. Nú sjáum við, nú er réttur um mínúta eftir af þessum leikluta. Hilmar Smári með boltan og Haukarnir halda áfram bara. Hilmar Pétursson er með hann. Sendir á Sigurjón. Hans klikkar en Hermann nær sóknarfrákastunni og skorar. 13-11 fyrir KR. 35 sekúndur eftir að leiknum. Alex, Óðinn, Veigar fær hann hérna undir. Edvin næst til varnar og Veigar klárar vel. Klárar þetta glæsilega. 15-11, 21 sekúndur eftir að leiklutanum. Hilmar róar þetta bara niður. Það er greinilega bara að taka eitt skot í lokin. Hverjumst af 5 sekúndur eftir. Frábær sending. Glæsileg sending og Sigurjón klárar. Veigar átti hérna einn langan og sínum allir helmingi. 13 fyrir KR. KR-ingarnir hafa byrjað þennan leik gríðarlega vel. Og Haukarnir í sama skapi. Kannski frekar svona rólegir, spila mjög hraðan leik, þannig að þeir eru svona frekar rólegir til að byrja með. Við sáum hvað setur rétt strax. Við setjum annar leikningu af stað. Haukarnir byrja með boltan. Sjáum við hvernig Hilmar Smári með þrist sem klikkar. Valdamann er glæsilegur sóknarfrákasti og skorar. Sjáum við Veigar Áki kemur upp með boltan. Haukarnir spila maður á mann. Það var gert hjá í alla vetur. Hilmar Óðinn. Dali með flotta hreyfingu. Klára sterkt, glæsileg Karol, 17-15. Gerði þetta vel, Daniel kom með 9 stig. Edvin hans með boltan hérna á kantinum. Valdimar fær hann, sækir Alex nær að stela honum á honum. Valdimar með boltan, gefur hann yfir að Hermann. Haukarnir eru að reyna að opna KR-ingana. Hilmar Pétursson gerir þetta glæsilega. Brotið á honum, Alex brýtur á sér. Óskar Dagur kemur inn á í liði KR. Hilmar setur fyrra vitið og ný. 17-16 fyrir KR. 6:40 eftir. Hilmar tekur setna vitið. Það fyrir sömu leið. Jafnar leikinn. 17-17. Veigar Áki kemur um boltan. Edvin næst til varnar. Alex fær hann. Tekur stúkan aðeins við sér. Þarna var hann. Óskar var opinn. Hann var ekki tilbúinn að fá boltan. Daniel mist hann. Og Robert og Máni koma aftur inn á. Máni reyndur að koma inn á í fyrst skipti, en Robert koma aftur inn á. Fyrir Haukana. Hilmar kemur upp. Þeir fara í sinn hefðbundna þrýning, senda boltan í hornið. Hilmar Smári með þrist. Steinn liggur. Haukarnir komnir 3 stigum yfir. 20-17. Hilmar að setja fyrstu stigin sín í dag.
KR að sækja. Fín hreyfing hjá KR. Veigar með boltan, að fara að gera eitthvað. 3 sekúndur eftir. 2, 1. Fín vörn hjá Haukunum. Og þvinga KR í neyðarskot. Góð vörn. Haukarnir eru kannski aðeins að vakna til lífsins. Hilmar að halda áfram. Hilmar Pétursson með þrist. Og hann liggur 60 í röð. Hilmar og Hilmar setja sikkert þristinn. Haukarnir konið 6. Kemur innan fyrir Óskar Dag. Haukarnir, Hilmar með annan þrist. Klikkar, Veigar með frákastið. Sendur hann það, Daniel fær hann hérna, gefur hann beint yfir Óðinn. Það brotið á honum. Hilmar Pétursson brýtur á honum. Og hröð sókn fyrir KR, Óðinn fær 2 víti. Valdimar kemur út af fyrir Sigurjón. 5 mínútur eftir af fyrri hálfleik. Óðinn með 2 víti. Í stöðunni 17-23. Setti fyrra. Klikkar á setna. Sigurjón tekur frákastinu. Máni kemur upp með boltan. Halda bara áfram. Spila þríðninginn, senda á kantinn. Fá síðan pikkið. Og klaufuleg villa hérna Veigari. Óþarfa brot, það var lítið að gerast. KR að gera aðra breytingu. Óðinn kemur út af Alfons. Þriggjastaskiptan kemur inn á. KR í innkast. Haukarnir í innkast undir korrinni. Hilmar Péturs, Sigurjón. Það sækir Róbert og það fær dæmt á sig skref. Næja, Veigar kemur í sókn. Sjáum hvernig þetta þróast. Daniel fær boltan. Senda hann hérna niður og Alex sparkar í hann. KR innkast 4,5 mínútur eftir. Það er 23-18 fyrir Haukana. Daniel fær hann. Alex fær dæmt á sig skref. Opinn með þetta. Hilmar Pétursson með þrist. Klikkar, Sigurjón tekur sóknarfrákastið. Gefur aftur. Sigurjón ennþá með boltan. Máni með þrist. Hann klikkar. Haukarnir taka. Sóknarvill á Sigurjón í frákastinu. Ítt á baki á honum. Og hann lætur heyra í vél í sér. Ari kemur inn á. Máni með boltan. Hilmar Pétursson. Valdimar Móti kemur inn í. Og skref. Annars skref í röð hjá Haukunum. Sjá. Daniel með boltan. Alfons. Hann klikkar, Valdimar tekur frákastið fyrir Haukana. Alfons brýtur eftir. 3 mínútur eftir fyrri hálfleik. Hilmar Henningsson fær
Haukarnir eru ekki tappa, það eru sigursælir í vetur, þeir eru ekki aftur búin að tappa leik. Þeir eru ríkjandi bikarmeistarar 2016 og hafa unnu alla leikina í fjölliða móti vetrarins. Þeir eru mjög sterkir. KR-ingar hafa verið, þeir eru númer 2-3 í vetur. Svo hafum við Hilmar setti bæði vítin í. KR-ingar í sókn, 18-25. Já, góð sending. Hann klikkar, nær ekki að klára leiðuppið. Hilmar er hérna með boltan. Hilmar Péturs. Sækir á hann. Það er 2 víti. KR-ingar eru brjóta svolítið á þeim. Þeir eru komnir í bónus, þannig að Haukarnir vantilega nýta sér það vel. Grimmir að sækja körunni, þannig að KR-ingar þurfa að brjóta á þeim. Sjáum við, staðan er 18-25, Haukarnir eru 2 víti. KR-ingar taka leikli, ekki ánægðir með gangmála. Sjáum hvað þeir vilja gera. Gott mál. Jæja, nú eru leiklega í lokið. Haukarnir taka 2 víti og sjáum hvernig KR-ingar komi hressast ekki aðeins fyrir hálfleik. Veigar tekur þrist sem hann klikkar. Daniel nær sóknarfrákastinu og skorar og brotið á honum ekki. Það var vel gert á KR-ingum. Daniel duglegur að sækja þetta frákast. Daniel einu sem með einhver lífsmarki fyrir KR-inga, kominn í 11 stig. (21, 27). 16 mínútur, Haukarnir leiða. Hilmar Smári og skorar. Glæsilega gert hjá hann. Hilmar Smári, duglegur að sækja körni hana. Alex brýtur á honum. Hilmar Smári fær vítaauki. Hilmar kom með 7 stig. Hilmararnir skipta þessu með sér með 9 og 7. Leiða Haukana. 30-21 fyrir Hauka. Daniel með frábæra hreyfingu, sækir sterkt. Óopið með skotið. En þeir halda. Alex duglegur í frákostunum. Býr þetta til. KR-ingarnir byggja skot, Alfons sendir hann út. Skókingafónur hendur ekki að stað, það er 10 sekúndur eftir. KR-ingar verður að fara að gera eitthvað. Alex Sæja, erfitt aðeins setur hann á hann í. Það var vel gert hjá honum, fór inn í líkamann á honum og þvingaði og ýtti boltanum á hann í. Edvinas með þrist, hann er upp úr. Daniel nær frákastinu. Sækja 7 stöfnunur. Hilmar nær frákastinu. Veigar klikka á þessu leiðupi. Edvinas með erfiða sendingu. Rétt bjarga sér. Hilmar Pétursson sækir á körfunni og frábær sending. Glæsileg sending hann á Valdimar. Það er brotið á honum, hann fær 2 víti.
Haukarnir eru mjög grimmir að sækja körunni og er að uppskera mörg víti. Haukarnir eru búin að fá að taka 10 víti nú þegar í leiknum, er að fara í 11. og 12. víti sitt í dag. Það er búin að skora 9 af 10 vítum, 9 af 11 í þessu leik. Hann setur setna hann í 8 stefnunur, 31-23 og 1 mínúta eftir að fyrri hálfleik. Gabriel. Góð hreyfing. Dómarinn er ekki alveg við sér. Hver fékk villuna? Bojan ekki sammála, hann fannst hann eða að fá 2 skot. Haukarnir gera skiptingu. Valdimar kemur út af. Máni kemur inn á. Alex fær boltann eftir yngasti. Alfons. Það dæmdi á sig skref. Það var réttur dómur. Gleymdi að stinga boltanum niður áður en hann lagði af stað. Sá við 1 mínútu eftir að fyrri hálfleik og Haukarnir leiða hérna með 8 stigum. Hilmar Smári sækir inn í Máni með hann. Hilmar Pétursson farin hérna með hann. Sterkt af körfunni. Glæsileg hreyfing hjá Hilmari. Þetta er hérna glæsilega körfu. Komin í 11 stig. 10 stiga munur. Alfons með boltan. Gabriel. Alfonso farin aftur. Hann tekur þrist. Sem að setur. Glæsileg karfa hjá honum. 26-33. Og Haukarnir fara í síðustu sókn fyrri hálfleiks. Það taka vantilega bara 1 skot núna í lokin. Hilmar Pétursson með boltan. Hermann kemur að setja skrín fyrir hann. Það dæmdi sig ólöglega hindrun. Bojan tekur strax leikli. Káringa fá boltan. Við förum kannski aðeins yfir stigahæstu menn. Í haugunum eru Hilmar Pétursson með 11 stig, 4 stóðstíkar, 3 fráköst. Hilmar Smári með 9 stig og 5 fráköst. Sigurjón og Róbert er með 4 og Valdimar er með 3. Og Hermann er með Gesson er með 2 stig. Fyrir Káringa, þá er Daniel þeirra stigastur. 12 stig og 4 fráköst. Veigar Áki með 6, 3 stóðstíkar og 2 fráköst. Alex og Ari með 2 stig hvor. Alfonso með 3 og Óðinn með 1. Eitthvað víti hérna. Það er glæsilegt, nú sjáum við, það eru 6 sekúndur eftir. 6 sekúndur eftir af fyrri hálfleik. Sjáum hvað leikkerfi Bojan teiknar upp fyrir Káringana. Káringarnir byrja með boltan. Veigar tekur hann inn. Sjáum við. Sjáum við hvað að gera. Haukarnir er næstum búin að missa boltan. Veigar fær hann hérna. Daniel endar í skoti sem hann fer ekki ofan í. Haukarnir leiða með 9 stigum í fyrri hálfleik. Það var svona pínu klaufalegt en endaði samt á Daniel fekk gott skot. Takk okkur smá pásu, komum aftur með seinna hálfleik rétt strax. Takk fyrir. Við fáum ekki neitt.
hér, ég er bara að benda, ég er bara að benda.
Úrslitaleik, 10. flokki drengja, Haukar KR. Haukarnir eru búin að fá smá unnu núna annan leiklutan, 20-11 eftir að það hefur verið 2 stundur í byrjun. Eftir fyrsta 15-13 frá fyrsti leikluti, 11-20 leikluti nr. 2. Staðan er 26-33 fyrir Haukana. Við förum kannski aðeins yfir tölfræði þætti. Það eru Haukarnir 2-10 í 3. Og meðan Káringur eru 1-8, þannig að liðin hafa nokkurt verið að kveikja í netinu fyrir þetta 3. línuna. En Haukarnir eru með betri tveggja nýtingu, með 45% tveggja nýtingu. Það er að vera gert betur þar. Það eru 8 af 12, með 66% tveggja nýtingu. Káringarnir eru með 9 af 18, með 50% nýtingu fyrir innan línuna. Við sjá hvernig seinni hálfleikur þróast. Káringar byrja með boltann. Miðju, Veigar fær hann hérna frá Daniel. Einhverjum vandræði með klukkuna hérna. Setja þetta upp. Ég kannski glemt að kynna mig, ég heiti sérst Sævaldur Bjarnason, aðstoðarþjálfari U16 karla. Þessi flokkur. Jæja, leikurinn fann á stað. Veigar allir með hann, Veigar Áki. Haukarnir byrjaði það í maður. Veigar sækir á körni. Daniel fær hann. Snorri Ari gefur út á Daniel í þrist. Hann klikkar og Haukarnir ná frákastinu. Það
Robert sækir. Haukarnir missa hann. Daniel nær boltanum. Veigar. Góð hreyfing. Nær ekki skoti. Tekur hann hérna. Þrist, hann klikkar. Valdimar nær frákastinu. Haukarnir sækja hratt völlinn. Haukarnir vilja hlaupa. Hilmar smá vandræði með hann. KR-ingarnir ennþá í 30 svæði. Daniel stelur boltanum og skorar leiðuppið ofan í. Dómararnir þarf að þurrka gólfið. Daniel gerði vel. Setti höndina þarna inn í sendingarlínuna og náði að stela þessum bolta. Komið 14 stig. Hann komið helming stiga KR-inga. Eiga hérna flottan leik. 4 á stólna, 14 stig. 4 fráköst. 5 stiga munur. Haukarnir leiða 33-28. Haukarnir halda áfram í hefðbundnu þrýning. Frábær sending. Valdimar með aðra aukasendingu. Sigurjón tekur sóknarfrákastið. Gefur hann út á Hilmar. Hann klikkar. Alex duglegur nær frákastinu hana. Veigar í sókn. KR gefur hann yfir Alex. Alex sækir á Valdimar. Ari ekki tilbúinn hana. Það far hann. Robert brýtur á honum. KR-ingar í innkast. Daniel Veigar. Hann sækir körni. Flott hreyfing. Það ekki, kláraði ekki. Nær sóknarfrákastinu sjálfur. Erfitt færi. Alex nær öðru sóknarfrákasti. Missir boltan. Gefur hann á Valdimar. Sækir Hilmar Smári. Hilmar Pétursson missir boltan. KR-ingar fara í hraðblöð. Daniel klikka á þessu. Daniel hefði að gera betur hérna. Haukarnir náðu frákastinu. Veigar Áki braut af sér. Daniel gerði þetta glæsilega. Bara opið með leiðuppið. Vann fyrir þessari fínu stuðu. Haukarnir í sókn. 5 stiga munur. 5,5 mínútur eftir. Haukarnir halda áfram með þríðninginn. Kemur pikkið og slóra manninum. Hilmar finnur Sigurjón. Vel gert. Valdimar eitthvað mitt sig. Haltar hérna upp völlinn. Veigar í sókninni. KR-inga gefur hann yfir Alex. Daniel hefur allan kampinn. Alfons klikkar. Alex duglegur hann í sóknarfrákastunum. Hilmar nær honum. Fær hann síðan aftur. Og Daniel brýtur á honum. Haukarnir í innkast. Daniel braut þarna á sér. Sigurjón fær hann. Smá vandræði með leikinn. Haukarnir akkurat í þessu augnablikinu. Edvinas missir boltan út af. Það er 35-28 fyrir Hauka. Veigar kemur með boltan upp. Alex þar hann. Brjóta strax á honum. Hilmar Smári brýtur á honum. Hilmar Smári að fá sína fyrstu villu. Daniel með þrist. Airball. Einhverjum vandræði með skólugana.
Sjáum að Veigar komið með 4 villur fyrir Káringa. Veigar með 4 villur. Hilmar Pétursson sækir, Hilmar Smári fær hann frá honum. Gerir þetta vel, góð karfa, Hilmar Smári skorar. Hilmar Smári komin í 11 stig. Daniel, einhver misskilningur á milli manna, Alex rétt nær að bjarga þessu. Alex sækir hérna Hilmar. Já, góð hreyfing. Hilmar Pétursson skorar sjálfskorfu. Alltaf að taka frákastið en hann missir hann ofan í sína eigin korfu. 28-37. Hilmar Pétursson með frábæra sendingu. Sigurjón gerir þetta vel. Góð karfa. Glæsileg sending á Hilmari. Sigurjón sækir, kemur inn í miðuna og sækir á körfunni. 37-30 fyrir Haukana. Ari yfir á Veigar. Edvina stelur boltanum. Fyrirgefið, það var misskilningur með stigina. 39-30 fyrir Hauka. Haukarnir sækja. Hilmar. Boltinn gengur vel í Haukunum núna. Sigurjón. Út á Róbert. Tekur þrist. Ég held að það var að fara að hoppa eftir þessum en þetta var vísna fjarri. Káringarnir eiga boltan. Óðinn kemur inn á fyrir Ara. Í Káringar. Rétt undir 3 mínútur eftir á þriðja leikluta. Haukarnir leiða með 9 stigum. Óðinn gerir þetta glæsilega. Framhjá Róberti sem brýtur á honum. Róbert brýtur á honum, fær körfu góða og fær vítaauki. Það minnka munn niður í 7 stig. Káringarnir Haukarnir náðu alltaf að halda þeim bara í seilingafélagið. Óðinn fær 1 víti, 32-39. Káringarnir ætla að setja upp í pressu. Óðinn klikkar á vítinu, Veigar tekur sóknarfrákastið og frábær hreyfing og skorar. 34-39. Káringar setja 2-2-1 pressu. Hilmar Pétursson sendur á Valdimar. Hilmar Pétursson, opinn þrist. Og steinleikur. Takkaði niður í Káringunum í bili. Káringar sækja. Alfons kemur í gegnum 2 skrín. Það senda hann yfir á Veigar sem að fara opið. Hann tekur það ekki. Það verður að fara að gera eitthvað. Það verður 5 sekúndur eftir í skólingunni. Veigar sendur út 3 sekundur. Alfons, hann klikkar. Valdimannar frákastinu. Hann missir boltan. Káringar dulir. 8 stefnunur. Káringar berjast í þessu leik. Leggja sem ekki fram. Káringarnir sækja. Veigar senda hann inn á Alex. Þeir brjóta á sér. Þetta var leikmann með 5 í Haukunum. Hilmar Smári að fá svona aðra villu. Káringar í innkast á endalínu. Óðinn fær hann, sækjar á Hermann og skorar. Sækjar á Hermann og skorar. Minkar munn í 6 stig. 36-42. Hilmar Pétursson fær hann. Það var 10 sekundur eftir. Haukarnir láta bolta ganga vel og brjóta af á Hilmari Henningssyni. Full ákafir þarna. Full ákafir. Stífið þarna inn í sendinguna. 60 minútur. Hilmar Smári með boltan og brotið á honum og hann skorar. Glæsilega gert hjá Hilmari. Hann sótti þessa villu.
fara vítaauki. Setti þetta onni, fara vítaauki. Hilmar kominn í 13 stig. Getur bætt í 14. veg hérna. Skorar á vítinu. Nær að auka munir aftur upp í 9 stig. Veigar með boltan. 36-45 fyrir Haukana. Og leiða henni að leika þá. Það var gert að segja hann í fyrsta leiknum. Daniel, uppi með skoti. Hilmar Smári inn á frákastinu. Haukarnir komið upp. Hilmar Smári með þrist. Hann klikkar. Hilmar Pétursson af frákastinu. Frábær hreyfing. Klikkar á leiðuppinu. Og Hermann brýtur á honum. Það eru 2 víti. Þeir eru konir í bónus. Haukarnir að vinna KR-ingana 26-17 í frákastum. En KR-ingar eru með 2 sóknarfrákast fleiri heldur en Haukarnir, 9-7 þar. Veigar klikkar á fyrra vítinu, en er að nýta vítið sín. Hann setur seinna vítið honni. Það er skipting. Skipting. Veigar kemur út af. Gabriel kemur inn á. 8 stiga munur. 37-45. Haukarnir að vinna þennan leikluta með 2 stigum. 12-10 eins og staðan núna. Það eru 50 sekúndur eftir. Hilmar Smári endur fótboltann. Edvinas með þrist. Steinleikur hérna í horninu. Hilmar Smári með stóðsettingu. Steinleikur í horninu. 48-37. 11 stömmunur. Daniel fer og sækir þessa villu beint. Hermann brýtur á honum. Hálf mínútu eftir. Edvinas setti þarna. Flottan þrist í horninu. Fyrsta karvan hans í leiknum. 3 stig. Daniel víti, setur fyrir víti honni. Hann í 15 stig. Og 16 stig. Minkamunn undir 10 stig, hálf mínútu eftir. Hilmar Smári, Haukarnir komið í sókn. Halda áfram í þriðningnum. Hilmar Smári með þrist. Hann klikkar. Gabriel með Óðinn með frákastið. Óðinn af frákastinu og þeir brjóta á honum strax. Leikurinn fer fram á vítalínunni þessa stundina. Bæði lið að skjóta mikið að vítum. KR-ingar konur í 11 og Haukarnir í 14. Skorar fyrra. Þeir kom inn í 8 stig. Og seinna vítið fer sömu leið. 41-48. Og Haukarnir halda í sína síðustu sókn. Endalega í þessum leikluta. 10 sekúndur eftir. KR-ingar ennþá í 30 svæði. Hann spila 30 svæði allar leikinn. Hilmar með frábæra hreyfingu. Sendur út á Mána. Nú hann skorar. Læsilega gert hjá Máni. Það var flotta sendingu frá Hilmari eftir að hafa sprengt vörnina. Það var opið skotinn í horninu og Svin hittur honum. KR-ingar eitthvað ósátti við þessa kurvu. En karvan glæsileg. Máni opið skot í horninu. Það er 41-50 fyrir Hauka. Stigastu menn í leiknum. Daniel með 16 fyrir KR. Hilmar Smári og Hilmar Pétursson með 14 stig hvor fyrir Haukana. Aðrir með minna. Áhugaverður leikluti. KR-ingarnir hanga ennþá í þeim. Þeir eru alltaf í svona seilingafjarlægð. Haukarnir vinna hennar leikluta með 2 stigum, 15-17. Þannig að það verður
gaman að sjá hvernig fjórði leikluti þróast. Haukarnir alveg að ganga frá KR-ingunum í framkvæmstunum 28-19. Við erum með 12 stóðsendingar á móti 6 stóðsendingum hjá KR. Haukarnir eru að tapa fleiri boltum, eru með 15 tapaða á móti 10 töpuðum bolti hjá KR-ingum. Og aðeins hefur lagast þriggjastaðnýtingin hjá Haukunum. Þeir eru 4 af 16. Meðan KR-ingar eru 1 af 12 fyrir utan þriggjastaðlínuna. Vítanýtingin er báðum liðum góð, bæði lið búin að klikka á Haukarnir eru búin að klikka á 2 vítum, eru 12 ofan af 14 og KR-ingar eru 10 af 13. Algjörðu fyrirmyndar. Nú sjáum við hvernig þetta þróast. Fjórði leiklutin hefst. Haukarnir byrja með boltan. Og þá er þetta að fara að stað. 8 mínútur. Úrslitaleikur karla. 10. flokki karla. Haukar KR. 2016 Hilmar Pétursson. Hann sendur yfir og Hilmar Hennings. Hann klikkar, nær ekki skotinu. Veigar nær frákastinu. Veigar er komin aftur inn á. Hann þarf að passa því. Hann er samt komið með fjórar villur. Sámi. Alfons kemur upp. Hann sækir á Mána. Erfitt skot. KR-ingarna sóknarflokkstöru. Daniel með hann. Hann klikkar. Hilmar Hennings nær frákastinu. Og Alfons brýtur á honum. Máni með þrist. Hann klikkar. KR-ingar ná frákastinu. Það er að tæknilegum möguleikar, má hérna batterís-vesinn hérna á tölvunni. Útsetningarstjórinn segir okkur endilega hérna, og ég bið þá sem eru að horfa endilega kommentera í kerfinu. Hvað finnst ykkur í leikinn? Hvernig finnst ykkur þetta þróast? Eiga KR ykkur séns á því að vinna Haukana. Þeir eru ekki unnið ennþá í vetur. Alex nær að stela boltanum. Geysist upp völlinn. Það verður áhugavert að sjá. 9 stömmunur. Ef að KR-ingarnir ná aðeins að koma sér aðeins nær þeim, þá kannski sjáum við ykkur óvænta hluti gerast. KR-ingar ekki að vinna Haukana í vetur. Nú eru þeir að fara að skjóta, 5 sekúndur eftir. Daniel með þrist. Airból. Þeir eru ennþá. Þeir eru 1 af 13 í þriggjastiga. Neyðarskot. Máni meðan Edvinas farin hérna á kantinum. Hilmar Smári sækir á Daniel. Frábærlega gert hjá honum. Og uppi með layupið. Daniel nær frákastinu. Sækir á Hilmar Péturs. Hann klikkar. Róbert nær varnarfrákasti. Aðeins farin að færa smá hitt í þetta. 6 mínútur eftir. Máni meðan. Róbert kemur að setja hindrun fyrir Hilmar. Kemur hreyfing. Hilmar Pétursson sækir á körfunni. Og uppi með skotið. Sigurjón. Það er næstu í frákastinu. KR-ingar ná honum. Veigar sækir. Og góð hreyfing. Góð hreyfing. Hilmar Smári sló í höndin á honum. Það fá bara innkast. Þeir fá innkastið. Þeir fá innkast. Daniel með boltan. Veigar fær hann. 15 sekúndur eftir í skóklingunni. Og góð sending. Og uppinn. Hilmar Smári. Mögulega hægt að dæma villu hérna. Dómararnir telja svo ekki vera. Hann brýtur af sér.
Jæja, sjáum við Daniel með boltan. Veigar staðan ennþá 41-50. Óðinn með þrist. Hann bara í spjaldið. Káringarnir eru nær spjaldinu heldur en hringnum þegar þeir eru að skjóta þríkastarskotin. 1-14. Veigar góð vörn þannig að Veigari. Róbert missir boltan. Óðinn. Daniel fær hann. Hann sækir á körni. Já, og uppi með skotið. Gengur ekki. Haukarnir í innkastið. Kemur Valdimar inn á fyrir Mána. Það eru 4:40 eftir að leiknum. Haukarnir leiða ennþá með 9 stigum. Liðum hefur ekki tekist að skora. Sigurjón. Já, þeir missa boltan. Róbert. En stelur hann aftur hann Róbert. Hörku barátta í honum. Vel gert hjá Róberti. Valdimar fær hann. Sækir á körni. Flott hreyfing. Flott hreyfing hjá Valdimari. 52-41 fyrir Haukam. Þá er Veigar með boltan. Alex, Óðinn fær hann á kantinum. Sækir villu. Haukarnir taka leikli. Óðinn sótti þessa villu. Innkast sem að kára á undir körunni. 4 mínútur eftir af 4. leikluta. Fyrsta karvan hérna hjá Valdimari í leiklutanum. Kom hérna, þeir eru réttur að 4 mínútur búnar á honum. Aðri leiklutar hafa farið fjörlega af stað, bæði liðin hafa verið að skora vel, en aðeins rólegri yfir 4 leiklutanum núna. Sjáum hvað Káringar gera. Þeir þurfa að fara að komast aðeins nær þeim. Ætliði sér að eiga séns að vinna leikinn. Þriggjastaðnýtingin er ekki góð, 1-14. Tveggjastaðnýtingin er betri, sem er 14 af 34. Samanskapið fyrir Haukarna, þeir eru búin að setja 4 þrista af 17. Og 14 ofan í á 24 skotum, tveggjastaða. Sjá við. Káringarnir í innkast. Undir körfu Haukarna. Alex fær hann. Sigurjón spila góða vörn á Daniel. Alex fær hann aftur, þeir eru að fara að gera eitthvað. 6 sekúndur eftir á skólgunni. Daniel sækir hérna. Sækir vel að körfunni. Þannig að brotið á honum. Sigurjón brýtur á honum. Káringar í innkast. Sigurjón komið með 3 villur. Káringar eiga sett hann ekki. Haukarnir eru sókn. Geta að spila þetta bara rólega. Valdimar sækir á körfunni. Klikkar á skotinu. Alex náði ekki frákastuna, misti boltan út af. Nú er að fá kústinn. Edvinas kemur að skipta við Sigurjón. Haukarnir geta bara að spila rólega og nota klukkuna það sem eftir er leiksins. Meðan á að halda sér í þægilegu forskoti. Endar að þið verða Íslandsmeistarar. Valdimar með innkastið.
Sjáum. Edvinas nær boltanum. Kemur að Hilmar Pétursson sækir út á galopinn Edvinas og hann skorar þriggjastiga. Flott karfa. Haukarnir 5-0 í fjóra leikluta. 55-41. Gabriel fær boltan. Hann sækir og flott hreyfing. Hilmar Smárinn að frákastinu. Leikur á Hilmar Pétursson, fær þrist. Hann klikkar. Hilmar Smárinn að frákastinu hana. Góð barátta. Káringar ná honum á honum. Veigar sækir, hann skorar. 43-55, 12 stefnunur. 2,5 mínútur eftir að leiknum, rétt rúm. Edvinas Valdimar meðan fær hann á kantinn. Hilmar Smári, hann sækir á Alfonso. Og frábær sending á Róbert klikkar. Daniel sækir, beint á hann. Hilmar Smári brýtur á honum í skotinu. Daniel, hann fær víti, setur fyrir víti honni. Hún er 17 stig. Minkar inn í 11 stig. 44-55. Setna víti, hann fyrir sömu leið. 10 stefnunur, 2:20 eftir. Valdimar sendir hann á Hilmar Smári fær hann. Valdimar fær hann aftur hérna. Hann sækir á Alex. Edvinas aftur, 2 stiga. Valdimar nær sóknarfrákastinu. Erfitt sko, Róbert nær öðru sóknarfrákasti. Það er glæsilegt. Haukarnir búin að taka 2 sóknarfrákasti í þessu leikluta. Þessari sókn. 5 sekúndur eftir. Þeir þurfa að fara í neðarskot. Frábær hreyfing. Hilmar Pétursson, glæsilegur snúningur. Við erum aftur 12 stigum yfir. Veigar. Boltan á Alex, senda niður á Gabriel. Löng sending sem að Hilmar er næstum búinn að stela. Alfonso. Daniel með hann, 5 sekúndur eftir þessu gólgunni. Káringar þurfa að fara í erfitt skot. Alex setur hann. Glæsileg karfa, flottur snúningur. 10 stefnunur, 1:20 eftir. Edvinas í sókn. Erfitt skot. Veigar kemur í sókn. Það opnast fyrir hann og hann fer beint í leigubíð. Eitthvað er að gerast. 8 stefnunur, 1 mínúta eftir. Það verður hringt. Flautan gellur hérna á Riddarborðinu. 49-57, 1 mínúta eftir. Haukarnir í sókn. Hilmar Pétursson með hann. Daniel brýtur á honum. Haukarnir eru 1 mínútu frá Íslandsmeistaratitli. Alfonso brýtur á Hilmari Smára. Klukkan gekk aðeins. Dómararnir þurfa aðeins að gekk 5 sekúndur klukkan. Dómararnir enda því. Ísak fínir dómararleiksins, þeir laga þetta. Smá mistök á Riddarborðinu. Haukarnir eiga innkast. Bæði Haukarnir taka leikli. Pétur ætlar að teikna upp. Bæði lið vantilega að fara að vera góðin í bónus. Sýnist samkvæmt tölfræðinni eru Káringar komnir með 4 liðsvillur.
Haukarnir með 5. Þannig að Hilmar Pétursson, hann er komið með 16 stig, 8 stóðsendingar og 5 fráköst. Hilmar Henning sem er 14 stig, 10 fráköst, 2 stóðsendingar. Þetta eru svona helstu stigaskori hjá Haukunum. Hjá KR með Daniel með 18 stig, 5 fráköst. Og Veigar Atli á G með 13 stig og 7 fráköst, 4 stóðsendingar. 4 stólnir. Búin að eiga flotta leik. Við sjáum 1 mínúta eftir, 51,1 sekúnda af leiknum og Haukarnir eiga innkast. Við sjáum að nú þurfa KR-ingar að verða að ná að stoppa og sækja strax á körunni. Þeir eru komin í bónus, þannig að Haukarnir geta ekki brotið á þeim. Ekki nema vilja senda á beint á línuna. Við sjáum við. Staðan er 57-49 fyrir Hauka. Valdimar tekur boltann inn fyrir Haukana. Rittar bara tilbúið að setja upp bónuskeiluna. Næsta villa fyrir KR-inga. Setur Haukana á línuna. Hilmar Pétursson fær hann. Þeir halda boltanum. Alex brýtur strax á Hilmari. Hilmar fyrir á línuna. 4 sekúndur fór á klukkunni hana. Hilmar Péturs. Það er 2 víti. Getur hérna byrð gulltryggð sigurinn fyrir Haukana. Fyrra vítið. Það er með 7 og 9 og 7 í vítum. Hún skorar fyrra. Einhverjum inn í 9 stig. Klikkar á setna, Róbertnar flottur sóknarfrákasti. Nú þurfa KR-ingar að brjóta aftur. Nei, Veigar er komið 4 villur, hann vill ekki brjóta. Hilmar Smári með hann. Hendur honum frá sér. Alex nær að stela honum. En Alex missir hann síðan jafnharðan. Edvinas. Óðinn. Brýtur á Edvinas. Flott vörn hjá Haukunum samt. Það náði að stela boltanum. Haukarnir 32 sekúndum frá því að vera Íslandsmeistarar í 10. flokki. Nú sjáum við Gabriel og Óðinn skipta við Alfonso og Snorra. Edvinas fyrir að vítalínuna. Setur fyrra vítið honni. Eigum munn í 10 stig. Haukarnir, ég held að sé nú ótt að slá því föstu. Haukarnir verða Íslandsmeistarar í þessum flokki. Fara taplausir í gegnum tímabilið. Vinna alla leikina sem þeir taka þátt í 10. flokki í vetur. Setur bæði vítin í. Koma 11 stöðmunur. Snorri tekur þrist. Hann klikkar. Hilmar Pétursson með frákastinu. Hilmar, KR-ingarnir eru hættir. Það þarf ekki að brjóta á hann strax allavega. 13 sekúndur eftir. Haukar er Íslandsmeistarar. 11 stigum yfir. Sigurður með boltan. Valdimar fær hann inn á kantinum. Það er skiptingu í lokin. Hilmar Smári kemur inn á fyrir Valdimar, nei fyrir Edvinas. 3 sekúndur eftir. Haukarnir Íslandsmeistarar. 10. flokki kalla árið 2016. Fyrir að sigurverða á KR 60-49. Þetta var skemmtilegur leikur. Haukar vinna 4 leikluta með 2 stigum, 10-8. Haukarnir verðskuldaðir Íslandsmeistarar í 10. flokki. Verðskuldaðir Íslandsmeistarar í 10. flokki. Við förum kannski yfir. Þeir unnu alla leikina sína. Það var minnsti munurinn sem að KR tapaði fyrir þeim í vetur. KR-ingar áttu fína leik. Hefðu verið með betri nýtingu fyrir utan þryggjastælina og hefur kannski getað sett þetta í leik. Þeir voru 1-16 þar. Við förum aðeins yfir stigaðustu menn. Það var Hilmar Pétursson með 17 stig fyrir Haukana. Með 8 stóðsendingar, 6 fráköst.
Hilmar Smári Henningsson með 14 stig, 10 fráköst, 4 stóðsendingar. Næstur í liði Haukana voru Sigurjón og Valdimar. Þeir voru með, Sigurjón og Edvinas, þeir voru með 8 stig hvor. Og Róbert Ingi með 4, Valdimar með 5, Máni og Hermann með sitt 2 stigin. Þetta voru þessi skoruði fyrir Haukana. Fyrir KR-inga var Daniel með 18 stig og 5 fráköst. Alfonso var með 3 stig. Alex var með 6 stig, 9 fráköst, 3 stólna. Veigar Áki með 13 stig, 7 fráköst, 4 stólnir og 4 stóðsendingar. Ari með 2 stig, 1 stólinn. Og af bekknum skoraði Óðinn 7 stig. Það var eini KR-ingurinn af bekknum sem skoraði stig. Bekkurinn fór 12-7. Bekkurinn á móti bekknum hjá KR. Sjá. Erlingur Hannesson, stjórnarmaður í KKÍ. Hann er kominn til þess að veita verðlaun. KR-ingar, það er hlutskipti þeirra að fá silfrið í ár. Þeir geta vel við unna, þeir spiluðu ágætisleik, eins og segi, með betri nýtingu kannski fyrir utan línuna, þá þeir geta komið sér í smá betri sens. En Haukarnir engu að síður flottir Íslandsmeistarar. Þegar maður fer í gegnum tímabilið taplaust, þá hlýtur maður að vera með besta liðið. Sjáum. Því miður get ekki græðið við unnið, þannig að það komið í hlut KR-inga að fá silfurverðlaun. Gefum þeim nokkra battum. Hengir Elli silfurpenninginn hálsinn á súrum KR-ingum. Það sem að geta næsti leikur dagsins er úrslit í 10. flokki kvenna. Síðan kemur úlingaflokkur kvenna og svo kemur úlingaflokkur kalla. Leikir 12-2 og kortir yfir 4. Og Helena Sverrisdóttir, landsliðsþjálfari U16 kvenna, hún ætlar að lýsa næsta leik með Finn. En það er leikur KR og Keflavíkur. Síðan klukkan 2 hann fáum við úrslitaleik úlingaflokki kvenna Keflavík Haukar. Og að lokum fáum við síðan úrslitaleik úlingaflokki kalla. Síðasti leikur Íslandsmótsins í ár. Það er Grindavík FSU. Það var maður leiksins í þessu leik. Hilmar Pétursson, maður leiksins, verðskuldaður maður leiksins. Hann spilaði hennar leik vel. Hann með flottar tölur, hjálpaði liðinu sínu að vera meistari. Óskum honum innilega til hamingju. Það er bara næst á dagskrá að veita gullpeninga. Hengja það hálsinn á Íslandsmeistarunum.
ekkert eftir annað en að þetta er búið að afhenda Íslandsmeistarunum bikarinn sinn. Þegar Elli hefur lokið sér af, veitu öllum velun. Vantarlega Pétur Ingvars eða Kári Jóns sem eru þar aftast síðastir í röðinni. Það verður forvitnilegt að sjá hvernig aðrir leikir dagsins fara. KR Keflavík í 10. flokki stúlkna. Úrslitaleikur síðan í úlingaflokki Keflavík Haukar. Það verður ekki síður áhugaverðir leikir. Allt frábært úrslitaleikir. Ganga fyrirliðarnir Hilmar og Hilmar. Ganga upp að Ella og fá taka bikarnum og bikarinn fer á loft. Haukar Íslandsmeistarar í 10. flokki karla árið 2016. Við óskum þeim bara innilega til hamingju og KR-ingu fyrir flottan leik. Og ég þakka bara kærlega fyrir mig. Helena og Finnur Jóns, ekki Finnur Jóns. Finnur Magg ætlar að vera henni hals og tröss. Ég þakka bara kærlega fyrir mig og góða skemmtun. Takk fyrir. Jæja, Hilmar Pétursson til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn. Takk fyrir það. Herru, þetta var bara virkilega góð liðsframmistaða. Já, við erum búin að vera undirbúið okkur fyrir þennan leik í allan vetur. Við erum 22-0. Við erum bara búin að, síðan í ágúst erum við bara búin að vera undirbúið okkur fyrir þennan leik og okkur tókst að vinna hann. Íslands og bikarmeistar ekki satt? Jú, það er rétt. Þú lítur að ánægð með þinn leik í dag. Þetta bara gekk bara, hvað getur sagt mér, 30 hérna framlastig? Já, þetta snýst ekki bara með, þetta snýst liðið líka. Við gerum bara það sem við gerum oftast, bara vinnum leikið svona. Við bara, já, þetta voru bara við vinnum bara svona, vinnum leikið svona. Bara innilega til hamingju með þetta sigur og bara þennan vetur glæsileg frammistaða.
Pétur Ingvarsson, til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn. Já, þakka fyrir það. Bara stórglæsileg liðsframmistaða þessa 10. loks. Já, engin spurning og þetta náttúrulega, við erum með breiðan hóp og það náttúrulega hjálpar okkur í svona leikjum. Og og svo erum við náttúrulega með líka afburðamenn inn á milli, þannig að þetta er góð blanda hjá okkur. Þessi vetur er bara búinn að vera, hvað segir maður, bara fairy tale, ósigraðir vetur, ekki satt? Ósigraðir, við höfum ekki tapað leik, en við töpuðum svolítið á boltum, það var einu sem við töpuðum í vetur. Þetta er búið að vera svona kannski, þetta voru erfiðustu leikirnir núna, tveir þessir undanúrslitaleikir sko, annars er þetta búið að vera tiltölulega auðvelt í allan vetur sko. En menn eru miklu betur undirbúnir, hin liðin voru betur undirbúin í úrslitakeppninni, þannig að við vorum að svona, það var svolítið högt á þessu núna, en samt sigur sem að maður var að stefna á. Svona aðeins með framtíðina hjá þessu strákum, þetta liðið hérna í dag, þetta er blanda af 9. og 10. bekks strákum, eða ekki? Jú, það eru þarna svona þeir sem eru að spila, þarna eru tveir 9. strákar 2001 og svo er þetta nokkrir náttúrulega á bekknum, en svo er þetta 2000 strákar kjarni sko á þessu sem að hafa haldið hópinn lengi og það er bara vonandi að þeir taki næsta skref að þeir náttúrulega fara núna í drengjaflokk og þetta er síðast skipti sem eru saman þessi árgangur sem einn árgangur en þeir eru alveg framtíðina fyrir sér ef þeir eru duglegir að æfa og samviskusamir og heppnir með meiðslunum. Erum við að fara að sjá hérna einhver 1 til 2 til 3 nöfn úr þessu flokki að segja sér fyrstu skref á parkettinu með meistaraflokki næsta vetur? Næsta vetur. Ég finnst það nú, það er svolítið snemmt sko, en það er aldrei að vita, ég meina, menn þurfa náttúrulega, þeir þurfa að vera heppnir með meiðsl og þeir þurfa að vera heppnir með að vera á réttum tíma á réttum stað og svona, ég meina, en ég meina þetta eru öflugir strákar en allavega hjá okkar meistaraflokki þá eru líka öflugir strákar fyrir, þannig að þetta getur orðið erfitt fyrir það að fá meistaraflokksleiki en á næstu árum vonandi. Þeir eru náttúrulega nokkrir tveir í landsliðsverkefnum í 2000 og tveir í landsliðsverkefnum í 2001, þannig að það er næsta verkefni hjá þeim. Svo bara sjáum við hvernig þeir koma út á sumrin og ef þeir eru duglegir að æfa og heppnir með meiðsla, þá er aldrei að vita nema þeir fá allavega að æfa með meistaraflokki og þá hafa þeir tækifæri. Innilega til hamingju með daginn í dag, Pétur.
Nú verður spilað þjóðsöngur Íslands og biðjum við alla að rísa úr sæti.
40 sekundur í leik, þannig að vonandi þetta bara hefja sig fyrst. Það er búið að vera hörð barátta í vetur í 10. flokki og seinasta turnering fór þannig að Keflavík, KR og Grindavík voru öll jöfn að stigum og þurfti að fara í innbyrðis úrslit til þess að ranka liðin fyrir úrslitin, þannig að þetta verður vonandi bara hörkuleikur í dag. KR-ingarnir unnu Hauka í undanúrslitum með 20 stigum. Það er unnu nokkuð örugglega, en Haukarnir voru alltaf hálfsbreytt frá því að gera þetta leik, en þá klikkaði svona síðasta sóknin eða síðasta vörnin og KR-ingarnir refsuðu grimmt. Keflavík sigraði Grindavík í undanúrslitum, það var hörkuleikur en Keflavík náði samt að vinna með um 10 stigum. Þannig að þetta verður hörkuleikur í dag. Þá eru byrjunarliðin að koma inn á. Já, í byrjunarliði Keflavík er Kamila, Eva María, Elsa, Eydís og Birna. Hjá KR er það Ásta Júlía, Ástrós, Þóra, Margrét og Veronika. Það spila 4x8 í þessu flokki, hann er að spila ennþá í turneringu, þannig að það væri svolítið grótt að hafa kannski 4x10, en annars eru bara sömu reglunar. Keflavík nær uppkastinu, þannig að það hefði svo. KR-ingarnir verður þarna að skipta á flest öllum boltaspilum. Eva María tekur skot sem geigar en Kamila nær frákastinu. Keflavík er að spila svona þessa Princeton-sókn sem margir á Íslandi er að gera. Birna í erfitt skot, Ásta Júlía tekur frákastið. Keflavík ætla greinilega að spila mjög stífa pressuvörn á bakverði KR. Það er eins og Keflavík er þekkt fyrir, góð hreyfingu Ástu, er ekki að klára. Eva með frákastið. Þetta var vel gert hjá Ástu, hún er einmitt mjög dugleg að sækja í körfunni og klárar yfirleitt mjög vel. Mjög góðar hreyfingar hann á póstinu líka, þannig að mjög gaman að sjá hann að spila. Eydís sækir. Það er öllu á Ástrós, til að leggja báðar hendur á leikmannum sem hann dræðar. Keflavík fær innkastandi í körfunni. KR-ingarnir gleymdu sér aðeins og Keflvíkingarnir refsa strax. Elsa var hann að galopina þau. Gaman að sjá að þegar KR-ingarnir fyrir að brjóta pressu þá gefa það bara á senterinn sinn og hún driblar upp á boltann. En það er hún mjög örugg með boltann á Ásta. Við gaman að sjá. Pressuverðin skilaði til fyrir boltann á hana. Skotið hana. Mikil barátta boltann. Gjösli á Hóvillu. Það kemur Ástæður með boltann. Það verður hörku barátta milli Birnu og Ástu í dag. Það eru tveir svona sendirar í liðanum sem eru mjög mikið barátta alltaf á milli þeirra. Það var mjög góðar. Lítið eftir skotuðu. Já, vel gert. Og einn. Lánanast í gólunni þegar hún náði skotinu á og hann fór á nýr. Flottið á nýr. Ekki Þóri. Hún er ótrúlega dugleg að sækja körfuna líka, dræfa mjög sterkt alltaf. Víti klúðrast. Kamila kemur íti boltanum upp, finnur Eydísi. Vel gert. Mjög vel gert. Flott fjösti hjá Keflavík. Rosalega vel gert hjá Keflavík en að hins vegar var það ekki nógu góð vörn hjá KR-ingunum. Gefa galop í leiður. Keflvíkingarnir geta að spila mjög hratt og KR þarf að passa sig að reyna að stjórna þessu hraðanum, ekki hleypa þeim í hraðaflöpun. Gríðarleg pressa hérna hjá Keflavík á boltan alltaf. Það eru þetta fyrir. Já, Þóra gerir vel aftur, klárar þetta sterkt. Ef að KR-ingarnir ætla að séns í Keflavík þá verður það að vera sterkar með boltan. Það er skiljaði lykilatriði. Já, bara þrýstum. Aðeins á, svona rákast.
ná ekki að klára layupið. Káir stundir henni upp. Það stóð svo smá miskunningu milli Ástrós og Þóru. Smá klaufa. Stress eða ekki bara? Stemning í húsinu. Höfum í huga að þessi stelpur eru hvað 16 ára eða eitthvað, þannig að algjörlega skiljanlegt að gera mistök svona í stærsta leik tímabilsins. Fín vörn hjá KR, virkilega vel gert. Við erum ekki með henni. Aftur Lillisdóttir. Það er að passa boltan. Rosalega dýrkeypt út af Keflavík bara að fá layup á móti þeim. Eva María klárar þarna vel. Smá misskilningur hérna. Já, skil ekki alveg af hverju Káringarnir fá boltan samt. Ef hún fer ekki út fyrir þá finnst mér að Keflavík ætti bara að eiga hann. Ok. Það var kannski ofinn við það. Birna sækir að hún fær skrifa sig. Það skrifa sig, ok. Við erum alltaf meira sett í byrjun en dómarnir með það. Alltaf rétt fyrir sig. Það er gríðarleg pressa. Ásta verður að passa sig aðeins með það þegar hún dribblar hana. Birna er mjög góð í að reyna að stela boltanum. Flott hreyfing af Kamilu. Óbyrna kláringi, þetta er vel gert. Nota vinstri. Við sjáum að það er rosalega mikið baráttu að leiða ekki með skot. Það er allar tilbúnar að reyna að ná frákastinu. Þannig voru 8 sekúndunar. Hvort lið hefur bara 8 sekúndur til að koma boltan niður miðju, þannig að ef það mistakst þá fær andstæðingurinn boltan. Eydís sækir upp endalína. Ok, góð hugsun en sendingin rataði ekki rétta leið. Það var flott kött hjá Eydísi. Sjáum að KR er í vandræði með að koma boltanum upp og setja góða pressa á það. Ástrós sækir hana, nær ekki klára en tekur frákastið. Mikil barátta í Birnu, svo er hún óopinn. Hún hefði nú kannski getað náð honum en hún bara var að hún er þreytt eftir þessa pressu hana. Keflavík eru fyrst í skiptinguna. Leikmaður nr. 14, Lovísa kemur inn á. Já, Eva María sneri sig á ökla á laugardaginn en hún tókst að byrja í dag. Það held að hún náði ekkert að spila á laugardaginn. Misti sig bara í fyrsta leikluta. En það er gaman að hún gat verið með, er með núna. Þannig að þjálfarinn fyrir væntanlega svolítið sparlega með hana. Já, Lovísa stóð sér neitt vel á laugardaginn en hún skiljaði að fá svona smá séns núna. Ásta sækir það. Skotinu sækir það, það er ekki að klára eins og það. Og þau dæma villu á Ástrós. Það er Ástrós komið 2 villur eða 1. Hvað finnst þið þetta? Já, það er nokkuð auðvitað villa. Við sáum alveg Birna fara hann inn í að það voru 4 KR-ingar í kringum hana. Það er vita með 12 Veroníku. Það er vita að hún er mjög sterk hann inni þannig að það vil ekki gefa henni neitt. Birna setur fyrra vítið. Mjög flott í skotnaði líka. Bæði án í henni. Káringarnir gerir skiptingu. Þóra fer út af og Emilía kemur inn á. Ásta heldur áfram að koma með henni. Það er kannski besta lausnin hjá með hvernig allavega. Já, Keflavík setur svo mikla pressu á Margréti að þau að bregðast einhvern veginn við og Ásta er mjög
fórst Ásta væntanlega upp með svona skref en það er alltaf. Lovísa brýtur á neðan og Ásta fær 2 vítaskot. Mismund á fyrra skotið. Setur seinna. Tryggir sig að leikur, 8-5. Keflavík að setja upp kerfi. Leita inn á Birnu, glæsileg hreyfing og viðbúinn að klára ekki. Mikil baráttinn á vellinum. Erfið sending, gekk upp. Ásta fyrir upp í þrist. Svekkar, baráttu frákasti og Káringin enda einhvern veginn með boltan. Ásta skúra leiðinu. Og voru saman í sóknarfrákastinu en náðu ekki að tala saman og Keflavík var hingað. Það var rosalega mikið barátta, gaman að sjá. Virkilega gaman að sjá, góða baráttu í báðum liðum. Keflavík skiptingu. Já, Kamila kemur út af. Sigurbjörg. Sigurbjörg kemur inn á. Stúkan tekur við sér. Virkilega huggulega klára hjá. Já, Elsa dræfaði þetta sterkt inn og kláraði þetta mjög vel. Virkilega vel gert að ná að klára þetta líka. Emilia gefur Ástu. Ásta verður upp í stökkskot. Óöppina detting en góð baráttu Ástrós. Tekur þetta frákast. Ásta aftur. Ástrós dræfar og fær villu. Fyrir hrindingu. Eydís undan brotlega. Já. Margrét gefur boltan. Nota skrínið ekki frá Ástu. Svolítið mikið á sama kantinu, skotklukkan kemur í 4. Margrét tekur erfitt skot en glæsileg frákast hjá Veróniku, góð barátta og fær vítaskot að auki. Káringarnir eru svolítið erfiðleikum með vörðunni hjá þeim en það er einmitt að gera vel að sækja þessi frákast og reyna að fá auka skot þannig. Káringar gætu hreyft boltan aðeins meira, hann er svolítið mikið á sama kantinum allan tíman. Og hann fikkar vítinu, tekur bara sitt eigið frákast. Og skotklukkan fór upp í 24 en á auðvitað bara farið til 14. Fimmir mitt allt á hreinu, segðum að fara í 12 þar sem 2 sekundur liðið þegar tóku frákasti. Margrét fær skýring frá Ástu, Ásta rúllar en hann er sérstaklega Birna löng, það er erfitt að gefa yfir hann en Ásta tekur sitt eigið frákast. Gefur á Emilíu og Emilía setur huggulega stökkskot á leikinu. Þetta var flott séðan. Það er einmitt baráttan að halda hann alveg á lífi núna. Elsa finnur Birnu undir. Góð hreyfing, góð sendingar, flott sendingar á Keflavík. Birna liggur ennþá. Vonandi er þetta ekki alvarlegt. Virðist bara að fengja högg á magann. Alltaf gaman að heyra kommentin á stúkunni og við erum alltaf gáðuleg. Káringin ætla bara að leysa þetta svona, leyfa Ástu að koma með boltan. En hún er svolítið að tapa boltanum þess að Birna nær að teygja sig í boltan. Já, Elsa sækir sterkt og fær 2 vítaskot. Káringin er svolítið að rífast innan leysins en Elsa fekkar fyrir á vítinu.
betur seinna. Kynum sér 2 stig, 53 sekúndur eftir á fyrsta leikvita. Þannig já. Hann tekur Viðarnægur boltan upp snemma en gefur hann Ástu. Ásta fær hann aftur á póstunum. Og þarna er Birna bara stærri. Það er stela boltanum strax aftur. Magga í þrist. Búm! Beint á henni. Þarna. Kárinni þannig yfir í fyrsta skipti í leiknum en í nokkuð vissum. Keflavík má ekki gefa svona mikið að sóknarfrákastinn. Nei. Það er eina ástæðan á hverju Káir inn í leiknum er öll sóknarfrákastinn og Stúka tekur við sér. Sara Jenny í þryggjastega. Já, svara þessu. Það eru 10 sekúndur eftir. 10 sekúndur, nú þarf að drífa sig. Já, og Ásta í þrist. Og Geigar. Það er hörkuleikur í gangi hérna. 14-12 fyrir Keflavík. Það fyrir með stíginn, það er Þóra með 4 hjá KR. Veronika með 2. Ásta 1, Emilia 2. Og svo setti Margrét náttúrulega Og Margrét setti þristinn. Já, hann er kemur einn. Hjá Keflavík, Elsa með 5 stig. Eva María er með 2, Eydís og Birna með 2 líka. Og Sara Jenny setti náttúrulega þryggjastega skotin hún í restina. Káringarnir er konum með 12 fráköst, það eru 7 sóknarfráköst. Þannig ef Keflavík ætlar að vinna en leik þá þurfa að stoppa það meðan Keflavík er bara með hvað, 2 sóknarfráköst. 7 fráköst heildar, þannig 12-7 í sóknarfráköstunni, eða 12-8 fyrirgefðu. Káringarnir eru 5-16 í skotum meðan Keflavík er 5-12. Þeir fá hana 4 auka skot. Sjáum hérna, þetta er leikur 2 í dag. Þetta er seinasti dagurinn í körfuboltatímabilinu núna. Þannig að unglingaflokkur kvenna er kl. 2 og svo inn á unglingaflokkur karla klukkan korter yfir 4. Þannig að það er að gera að njóta þess að horfa á íslenska körfubolta núna því að það þurfum að bíða fram í september-oktober þannig að tækifæri til þess eftir. En þessi leikur er ótrúlega skemmtilega, mikið baráttu og svona eins og Keflavík spilar alltaf vilja pressa og vilja reyna að gera þetta erfitt fyrir hinna. Káringarnir er strax konum með 8 að tapa á bolta. Já. Sem er bókstaflega bara út af pressunni á Keflavík. Leið og Káringarnir taka upp boltan þá er Keflavík komið og pressar stíft á fyrstu sendingu frá manni þannig að það er gríðarlega erfitt ef þú tekur boltan upp leið og komið niður miðju og gríðarlega erfitt að stilla upp í sóknina þannig að Káringarnir þurfa að halda boltan aðeins meira lifandi og reyna að hreyfa hann á milli kanta. Var smá pirringur í þeim núna áðan af því að það eru að ströggla á móti þessari pressu þannig að þær þurfa bara aðeins að anda rólega og hérna bara brjóta þessa pressu saman. Já. Þær eru að láta Ástu koma upp með boltan því að pressa það mikið á Margréti en Ásta er komið með 5 tapa á bolta þannig að ef Káringarnir alltaf verið áfram í þessum leik og þurfa að stoppa þess að töfla bolta. Káringarnir eiga boltan þar sem Keflavík á uppkastinu. Það halda áfram að pressa boltan. Miklu meiri hreyfing á boltan núna á Káringunum, greinilega búið að tala um það. Já. Svarar þetta ótrúlega vel. Það er vel gert þegar hann náði að klára með huggulu skoti á spjaldinu. Káringarnir að skipta hann á skínum. Káringarnir ætla greinilega að skipta öllu skínum nema hjá Birnu. Þeir ætla að reyna að halda einnig stórri á Birnu allan tíman. Og þetta var vel gert hjá KR. Glæsileg sending hjá Margréti. Leið og Keflavík sett ekki pressuna og nýtti KR sig það. Káringarnir komið 2 stigum niður.
Kamila sækir. Eydís fer í annan frist. Það gengur ekki. Ásta sem frákastið. Sækir hér upp kantinn. Margrét á Ástu, Ásta á Emilíu. Gott skrín. Og enn eitt sóknarfrákast hjá KR. Ásta fær galop í skot og tveikar og fyrir sitt eigið sóknarfrákast. Og dregur villu. Það er eiginlega ótrúlegt að sjá hvað Keflavík er að gefa mikið af sóknarfrákastum. Og ég get að lofa því að nú kemur leiklið hjá Keflavík og það verður farið yfir þetta. Já, Jón var ekki ánægður með að baða leiklið. Hann væntanlega að tala það í hálfleika eftir fyrsta leiklut að stoppa sóknarfrákastinn og það er þá 3 skot í þessari sókn. Já. 7 sóknarfrákast á 9 mínútum. Það er bara ótrúlega gott hjá KR. Það eru liðin búin að fara yfir sinn leik aðeins. Ásta á 2 vítaskot. Fyrra skotið fyrir henni. Það eru svona 4 stöðum yfir. Keflvíkingar stilla betur upp. Birna er komið mismast á póstinu. Góð hreyfing. Glæsileg hreyfing hjá henni. Gabbaði Emilíu eins og var fyrir miðun á spinnaði beistan og notaði spjaldið. Glæsilegt. Og Elsa nálægt í að stela honum. Nálægt í en Margrét reddar þessu. Sjáum að Keflavík komið í 2-3 svæðisvörn. Þá er eitthvað ræðið að taka skoti, lítið eftir að skotfluttu. Keflavík tekur frá þessu en þá er að stela boltanum, vel gert hjá þeim. Voru með opið layup en náðu ekki að nýta. Já, Birna náðu að tripla þarna að vera um eitthvað. Það er auðvitað skjóti í honum, gríðarlega hávaxinn um Birna. Gaman að koma boltan. Svona aftur Birna inni. Glæsileg vörn hjá Ástrós, las þessa sendingu. Þarna á líka Birna að halda manninu betur fyrir aftan sig. Ásta færin á toppnum. Finna Margrét í miðunni nú, það voru konar 3 í kringum hana, hún er einhvern veginn að gefa hann út. Ásta keyrir á körfunni og nær að klára. Stór hreyfing hjá henni. Já, það var vel gert. Keflavík stillir upp. Sigurbjörg sækir. Ásta með gott blokk. Það er gert hjá henni. Hefði alveg mátt leiða putanum hennar, minna á sig. Vantar allt svona í yngri flokkana í kvennakörfunni. Eva María kemur eftir hennar. Sigurbjörg 6. bekkin. Eydís er galopin í hotninu. Galopin, það er eitthvað að gleyma sér. Káringarnir er eitthvað að gleyma sér stundum í. Það er skipta í svæðisvörn og það er ekki alveg sömflasir. Þó í sig í svæði þá verður nú samt að vera með mann. Þegar maðurinn er galopin getur ekki skilja hann eftir. Og hún fær galopin þrist. Þetta er kannski ástæðan fyrir hún til galopin.
Ef að maður náði frákastinu en náði ekki að klára klára. lítið eftir að klukkuna þessi boltinn fór ekki í hringinn. Mikil pressa á Margréti alltaf. Góð boltarhring hjá KR. Sækir vill á Birnu. Káringarnir að hreyfa boltana aðeins betur, milli kanta, láta Keflavík hreyfa sig í vörninni. Ásta farin á kantinu, lítið eftir að klukkunni. Ásta verður að skjóta þrist. Það geigar. Eitthvað seinast stökka þessari blessuðu hljóðinu í klukkunni. Ásta er núna 0-3 í þristum, en held að allir hafi komið þegar skotklukkan er að klárast. Nú er einhverja rökræður. Já, Jón Guðmundsson alltaf dómari líka, þannig að... Þjálfari Keflavíkur. Já. Það þarf að ræða þetta við Simma. Átaka áhorfandi Keflavíkur við sér. Drævar kikkar út á Eydísi. Þrist sem klikkar og barða frákast. Ásta nær að rífa það niður. Já, Eydísi er ekki alveg að ganga hjá henni. En hún er alveg að fá opinn skot og þorir að taka þau. Veronika finnur Ástrós sem kemur boltanum engunni inn á Margréti. En hún skrefar. Hún engur sláttur hana en þeir dæmdu skref. Birna er að biðja hana. Birna vill halda það fram úr sér með mismans á póstunum. Það var Ástrós komið 3 ár. Ástrós komið 3 ár villur. Þetta er áhyggjefni fyrir KR. Ástrós búinn að standa sig gríðarlega vel í frákvöstunum. Það komið 5 frákvöst. Og núna komið 3 ár villur. Það var veistanlega að fara að setjast á hann. Birna með drive og stöðskot og klikkar til þessi degi frákast. Núna þorir ekki að skjóta, búinn að klikka nokkur þristum og þá er það að hætta við. Og enn og aftur galopinn. Og það er annar loftbolti. Já, Eydís varð að skjóta þessu, en hún er ekki alveg búin að finna tryggjastæðskoti. Nei, hann er 0-6 með þristum. Veronika skiptir þeirra á bekkinn og Þóra kemur aftur inn á. Hann ætlar að halda Ástrós inn á þá hún sem er 3 ár. Já, það er bara varlega. Keflavík er svæði núna í öðru leikluta. Hann ætlaði að Þóra að dræfa en Birna var klók og steig tilbaka og Þóra bjóst myndi fá kontakt og Datti. Finna Birnu inni. Birnu er að drifla frábær barátta hjá Ástrós. virkilega flott barátta. Boltinn fór út af og Keflavík fær hann. Það er flott vörn hjá KR hana þegar Birna byrjar að drifla og þá, vá, hann er enn og aftur galopinn hana. Þryggjastæðskoti snert ekki neitt en Kamila var á réttum stað og hún náði frákastinu og það er brotið á hana og hún fær 2 skot. Það er erfitt að taka varnarfrákast en það boltinn verið ekkert í hringinn. Og misnota fyrra víti. Og nummer 2 skrúfast upp úr. Flatt og gott, ekki nógu gott. Ástrós með boltann,
Mikil pressa á Keflavík, Margrét á kantinum og Emilía fyrir þrist. Geigar Ásmundsson frákastið og enn eitt svona frákastið. Góð hreyfing og Emilía gleymdi að dribla, þess að þetta stef. Já, Keflavík var í vandræðum með að stíga út í maður og mann, svo er það farið í svæðið, það er það oft ennþá erfiðara. Já. KR er að nota sér það. KR-ingarnir gerðu skiptingu á hann, eftir leiklið. Ásmunds var út og Veróník kom inn á. Jón Guðmunds vildi fá leiklið. Tvær mínútur eftir að öðru leikluta, staðan er 20-16 fyrir KR. KR-ingarnir spila flott nema þeir eru með aðeins og marga tapa á bolta. Þeir eru með 11 tapa á bolta en aftur á móti eru með 11 sóknarfrákast, þannig að það er það sem er að halda þeim inn í þessu leik. Algjörlega. Keflavík er 1 af 10 í þryggjastega, þannig að þar að vera Eydís 0 af 6. Þannig ef hún væri að setja eitthvað að þessu skoti, ég gef mér að hún getur skotið, fyrst hún er að taka svona mörg. Allar sett þryggjastega en hérna þar er ekki sett ennþá allavega. Þannig ef þær fara að setja þryggjastega skotið sín núni þá verður þetta erfitt fyrir KR-ingana. Ja, leiklið er búið. Það er á 20 eftir af fyrri hálfleik í úrslitaleiknum Íslandsmeistaratitilinn. 10. flokk stúlkna. Keflavík á innkasti eftir að dæma skref á Emilíu. Þóra að setja pressu núna á Keflavíkurbakverðina. Ná klauðarskapurinn á Birnu og Emilíu er boltanum. Ásta María komin einn fram. Það er ekki klára leiðafli en Yngvi er ekki ánægður með þetta. Vill meina að það er slegið í hann og ég er nokkuð vissan á eitthvað til síns máls en við erum ekki dómarar, þannig að Simmi og Arna og Simmi sá þetta var ekki, þannig að við treystum bara á Simma. Keflavík stillir upp. Vel gert hjá Elsu. Birna var að koma að setja skrín á hana en hún feikaði inn í skríni og keyrði baseline þar sem hjálpavörðin var komin og hún fekk vita á hana. Virkilega vel gert. Fyrir honi. Misnótt að setna, mikil barð, Já, Veróník er sárþjáð. Eydís lenti ofan á fætinum. Þetta virðist vera hér. Það leit ekki vel út. Það var bara barðum frákast því að hún lenti á fætinum á henni og þetta leit ekki vel út allavega. Hún öskraði sárþjáð, þannig að við vonum að þetta hafi bara verið vont fyrst, eins og maður segir. Þetta lítur ekki vel út, hún liggur og grípur hné á þessu og er alveg miklu sásöka. Leiðilegt fyrir KR sem búið að missa einn leikmann í svipum meiðsli. Já, Marín. Hún var í byrjunarliðinu KR allan vetur og meiddi sig. Það sem hnéskilin fór úr lið í leik. Hún getur því ekki verið með, hún kom inn á í
stuttar 9 sekúndur í undanúrslitaleiknum og Já, Káringarnir gaman að fögnuðu fá gríðarlega koma þegar hún kom inn á. En hún er ekki tilbúin til að spila alveg leik, þannig að hún verður væntanlega ekkert með í þessu leik þó hún sé á skýrslu. Björg Hafsteins sjúkraþjálfari kom inn og kíkja aðeins á hana. Ég get alveg ekki, þetta leit ekki vel út upp á hné á henni. Það snerist svolítið upp á Snerist fótinn upp á- þegar Eydís lenti svo ofan á henni. Algjörlega óvilja verk, en það voru Keflvíkingarnir allir að hlúa að henni og hún baðst afsökunar auðvitað. Já, sjálfsögðu. Það vill náttúrulega enginn með henni einn og vonum bara að þetta sé ekki alvarlegt, en hún er allavega ekki að gráta, þannig að það er og er að reyna að hreyfa hnéðana og hnéskilina, þannig Hann að er að tjekka svona grilla á henni. já, væntanlega að gera einhver próf upp á liðböndin og það. Svo er oft líka, þetta bara ótrúlega sárt og mann er bregður. Maður er Já. allir skítrættir alltaf hnén á sér, en við þetta vonum það besta Já, fyrir hennar hönd. og bara fyrir leikinn að hún er búin að standa sig gríðarlega vel. Það væri gaman að hafa hann inn á og svo þetta yrði alveg leikur. Já, verðist nú geta hreyft nýja á sér almennilega, og er ekkert að kvenka sér of mikið, en það er náttúrulega engin þungi á því, þannig að hún stendur upp. Áhorfendur beggja liða fagna mikið og hún lappar alveg burtu, þannig að þetta lítur út fyrir að vera allt í lagi svo sem, en við erum náttúrulega ekki búin að setja neitt þungi á og Eydís kemur og gefur henni smá knús. já, vel gert. Já, Káur Núna tekur sér tekur Káur leikið sko, þannig að smá pása á leiknum hérna. já, ná aðeins að pústa stelpunar. Marga búin að spila mikið. Já, við sáum að Káur er bara búin að spila 6 leikmennum. Já, Þannig að ef það er missa einu úr því rotation, hann alltaf hefur áhrif. gríðarlega mikil áhrif. Ef við rennum yfir stigaskor leikmanna þá er Þóra og Káur með 4 stig, Ástrós með 2 stig og 7 fráköst, 3 stolna. Margrét er með 3 stig og 3 fráköst, Verónika 2 stig, Ásta er komið með 7 stig og 7 fráköst en 5 tapað bolta. Og samkvæmt statinu er Ástrós komið 4 villur. Hjá Keflavík er Elsa kom með 6 stig, Eva 2, Eydís 2, Birna 4 og Sara er komin með 3 stig. Já, þannig hefst leikurinn aftur. Eydís er opinn í horninu, vill ekki skjóta. Það er að leita Birnu þarna inni. Já, Eygló er komin inn á. Eygló er komin, flott vörn hjá Eygló en Lítið eftir að Keflavík á skóla boltanum. Lítið eftir, Eydís fyrir þrist, já. Þarna datt Nú hann. setur hún hann. Það hlaut að koma að því. Hlaut að koma 1-7. Og jafnar leikinn þegar 1,5 er eftir. Gaman að sjá spennjuleiknum. Mikil boltapressa hjá Keflavík. Á þegar Margrét kemur upp með boltan. Ásta kemur að hjálpa henni. Spila saman að virkilega flott spil hjá Káringunum. Lítið eftir skókringu, það er að Lítið fara að eftir. skjóta. Og skotklukkan rennur út. Hún náði ekki að skjóta hana. Flott vörn með Keflavík, mikil pressa á þeim. Eygló er í 9. flokki, sem á reyndar Ásta Júlið líka. Já. Hún er ekki spreytt sér Gríðarlega- mikið í 10. flokki, en það er gaman að sjá hana. Virkilega gaman, virkilega hávaxin og flott stelpa. Ég er aðeins eftir að bæta styrk við sig en það er gaman að sjá hann spila. Flott vörn hjá Káringunum, flott hjálpvörn á hans að brjóta en já, ok, hann skrefaði Kamila áður en
áður en fekk villuna, þannig að dæmdur skref og Káringan taka annan leikhlé þegar 42 sekúndur eftir. Það er búið að ganga svolítið styrkt hjá KR núna í sókninni á móti Sauðárkróki, en Yngvi ætlar eitthvað aðeins að teikna upp fyrir þær. Það voru lítið skor núna í öðru hluta. Staðan er 8-6 í öðru leikluta fyrir KR. Fyrstu endaði 14-12. Þannig að það er búið að hægast á stigaskorinu. Svo Keflavík eru mættar í pressuna. Auðvitað. Það eru 2-2-1 pressu núna sem þetta svo aftur í Sauðárkrókina. Mikil stemning á föllunum, gaman að sjá þegar áhorfendur taka við sér. KR komið með boltann, Margrét er með hann. Þar hann á hann aðeins of aggressív hún Kamilla og fær dæmda vill á sig. Það 35 sekúndur eftir. KR hafa nú 2 sekúndur til að koma boltann með í miðju. Nei, Það fikk, já, náttúrulega Villa fikk Villa áfengaði nýja klukku náttúrulega, þannig að það lagast. Sjáum hvað Elsa er dugleg með hendurnar hann, það er ótrúlega aggressív. Gríðarlega mikil barátta hana og dæmdur uppkast sem Keflvíkingar eiga, þannig að þetta er bara virkilega flott vörn hjá hann og ná núna að halda út í síðustu stónu ef það er spilda rétt. Næst rúmlega 24 sekúndur eftir. Láta boltan ganga vel á milli sín. Flott vörn í Ástin að slá í boltan og þá er dæmt uppkast og leiknum og núna á KR þá boltan. Skiptum alltaf á þegar dæmt uppkast. Það er 11 sekúndur til þess að reyna að koma sér yfir og skora. Og Keflavík stillir auðvitað upp í pressuna, þannig að það fyrir að vera ákveðna núna. Komum við miðju og ná góðu skoti. Emilía fær boltan. Magga fyrir upp og það er byggt á henni. 3 stig. Magga setur hann sinn annan þrist í leiknum. Og KR-ingar leiða með 3 í hálfleik. Það fængi boltan inn í og kikka honum aftur út og Margrét fekk opið skot. Þannig að staðan er 23-20 í hálfleik fyrir KR. Við ætlum að taka einhver smá pásu.
Keep
Já, verið velkomin aftur. Það var hálfleikurinn búinn og liðin að gera sér tilbúin að hefja seinni hálfleik. Það verður hörku spenna ef þetta heldur svona áfram. Það er bara þrjú stig sem að skilja milli liðanna. Við sögum á að Káringarnir er búin að spila á meira og minna 6 leikmönnum. Eygló kom hana inn á aðeins undir lokin. Á meðan Keflavík er að rúlla á 8. En hjá KR eru 2 sem er búin að spila allan leikinn. Ásta og Margrét eru búin að spila allan leikinn og báða búin að spila virkilega vel. Og Birna svo eina í Keflavík sem búin að spila allan leikinn, alltaf 16 mínútur. Þannig að vonandi verða stelpurnar ekki þreyttar undir lokin en eins og Helena sá hann, það er þetta síðasti leikurinn hjá hann á árinu og gera kýlsi bara í sumar. Akkurat. Hér er Keflavík á innkastið. Og þær hefja svo. Mikil stemming í stúkunni þegar seinni hálfleikurinn er að byrja. Gaman að kemur um boltan. Birna fer upp í stökkskot í horninu. Það klikkar og Þóra tekur frákastið. Káringarnir nýta sér það að Keflavík er ekki að pressa mikið á þær. Eygló byrjarinn á eftir að vera hún eitthvað meiddi sig á hann. Fín vörn hjá Keflavík hann á Ástu. Mikil barátta og dæmdur uppkast. Káringarnir er þau innkastið þar sem Keflavík byrjaði með boltan. Það eru 8 sekúndur eftir á spökklukkunni þannig að KR hefur ekki drossalega mikinn tíma. Finnur Eygló inni. Eygló inni, gríðarlega hávaxinn, 1.91 á hæð. Lítið eftir á klukkunni. Það þarf að fara að skjóta. Þannig að hún hendur upp í þrist og setur hann. En ekki hvað. Ótrúlegt. Eins og Yngvi teiknaði þetta upp. Væntanlega. Alltaf gaman að þegar stóra fólki getur tekið þrista. Það er bara þannig. Flott sókn hjá Keflavík. Keflavík svarar hann Og snöggt. Eva skorar með huggulegu skoti í spjaldóni. Það minni pressa núna á Keflavík, kannski er hún orðin streyttari. En Keflavík er komið aftur í maður og mannvörðinu sína. Eygló farin á póstunum út í Birnu. Birnan er að blokka hana en samtidig dæmdi Keflavík boltinn. Veit ekki alveg með það, en... Nei, Þóra náttúrulega slæri hann í hann. Já, Þóra Ég held reyndi að að ef bjarga Þóra honum. hefði látið hann bara fara þá var þetta þeirra innkast. Já, ok. Hún hefur sett eitthvað öðru sig. Smá misskilningur, en það verður að hafa það. Fjærasta munu, KR í vil. 26-22 þegar Keflavík kemur upp með boltan. Hátt skín. Kamila sækir hann bara beint inn í tegin. Þarna hefði Káringarnir bara átt að standa með hendur og hún var aldrei að fara að gera eitt með þetta sýnist mér. Hún búin að missa stjórn á sig en náði villu. Birna fer upp í þrist, klikkar, Eydís með flott sóknarfrákast. Góð baráttu í Þóru, næstum búin að stela boltanum. Elsa dræfar og minnst á skoti og Eygló með flott frákast. Núna er náttúrulega minni stelp á Ástu, þannig að Ásta ætti að geta nýtt sér það. Reiknum við með. En Elsa spila samt mjög góða vörn á hana. Já, Elsa er mjög sterk líkamlega líka, þannig að hún getur Hún maksað með kannski það. ýtin aðeins í burtu. Það gefa á Eygló á póstinu flott sending á Emilíu sem er ekki að klára. Og Keflavík tekur frákastu. Ásta stelur þarna sendingu frá Vel Eydísi. lesi Ástu hana. Ásta reyna að keyra en Keflavík er að slæða hún út af og stoppar hraðaflöpið. Núna er Ásta og Yngvi einhverju rökræðum eitthvað körbóltatengt vandalega en vonandi erum við að leysa það vandamál. Ásta opna sig. Elsa er að spila mjög fast á. Ásta Eygló gerir þetta ótrúlega vel. Eygló er bara að spila henni hörku vel. Lappar inn og fær vill á auki. Komst kannski upp með smá skrefana en
Já, hann gerir vel, ég meina Birna er alveg í henni þarna og slær hana en hún klárar samt skotið. Bara virkilega vel gert hjá henni og hún kom með 5 snögg stig hérna í 3. leikluta. Og Káringar kom 6 stigum yfir. Misnotar vítaskotið, góð barði á KR en ná ekki að berga boltanum. Káringar eru í svæðisvörn, síns með 3-2. Þetta treystu að Keflavík geti ekki hitt Tryggestadskoti. Elsa var nálægt í þarna. Elsa var nálægt í en geigar. Svolítið hefur hingað til verið hættulegu leikur í Keflavík að spila svæðisvörn á móti. En Þóra dræfar en nær ekki að klára. Baráttum frákasti á milli Kamil og Margrétar og Káringar fá boltann. Ásta fær boltann en missir hann, Klaufi og Keflvíkingar ná honum. Sjáum að Anna nr. 6 hjá Keflavík komin inn og hún er líka 1 ára yngri, hún er í 9. flokki. Stóð sér mjög vel á laugardaginn. Elsa fyrir stökkskotið geigar og Ásta mennir frákast og Birna bara aggressív og tekur boltann af henni og nær uppkasti. Keflvíkingar innkast og enn og aftur að fá galopið Tryggestadskot í horninu út af þessum innkostu. Já, Ég skil ekki alveg hvernig þeir eru að setja þetta upp. Káringarnir. Þetta er svolítið klaufalegt, þetta er búið að vera allan leikinn annars. Alltaf er innkast, það er bara fullt af leikmenn í galopnum. Það er hættulegu leikur í Keflavík. Já, Anna er einmitt, hún getur sett Tryggestadskotin og hún gerði það þarna. Setti það hana og kemur sér niður 3 stig. Keflavík voru brotlegar, þannig að KR fær innkast. Margrét með hættulega sendingu en Káringar ná honum. Ásta gefur á Emilíu sem fyrir 3 stiga klikkar. Góð baráttu á Þóru. Já. Fer hann inn og nær frákasti og nær að sækja villu á Kamilu Sindismjörn fyrir bakgrindingu. Kamil eða Anna, ég var ekki alveg. Já, ég sá ekki alveg. Eygló fær hann. Erfið sending, þetta er alltaf erfið sending á Káringunum og Keflavík kemur upp boltann. Anna gefur á Kamilu. Það er að hreyfa boltann mjög vel hann á milli. Eydís í galopnu skoti. Geigar og KR fær innkast. Hættuleg sending en Þóra nær hann samt. Gefur á Eygló aftur á Þóru. Þarna vil ég bara sjá Eygló fara upp og taka það. Hún er búin að setja 2 skot onni. Ekkert að hrætt við þetta, þó hann sé 1 ára yngri. Ásta fær boltann, gefur á Emilíu. Emilía sækir sterkt á körinu og fær villu. Vill á Önnu sýndist mér. Emilía fær víti, setur fyrra onni. Það eru helstu villuvandræðin eru Kamila með 3 villur. Misnótt að sinna viti og Birna tekur frákasti. Eydís og Birna eru með 2 og Lovísa 2. Þetta er að Keflavík á þetta. Eydís með flotta sendingu á Önnu. Anna og Kamilu sækir inn. Birna sækir á körfunni. Og þetta endur villa á gólfinu. Villa á nr. 5 Þóru. Ástrós með 4 villur í KR, Margrét með 2. Emilía 2. Já, þetta verður þeirra... Þóra bara að fá sína fyrstu villu. Já. Fjórum mínútur eftir af þriðja Maður sér leiknum. á bekknum á KR að Veronika er byrjað að hreyfa sig eitthvað hana. Þannig að kannski getur hún komið aftur inn eftir að hún meiddi sig hana í öðru leikluta. Einhver misskilningur á Keflavík. Birna hélt að hún væri að fara að kötta á körfuna. En Veronika kemur inn á. Veronika kemur inn á. Gaman að sjá, þannig að þetta hefur ekki verið kannski alvarlegt. Gaman að sjá hann aftur inn á.
Það er ekkert sem teip getur ekki lagað, þannig að það er komið á. Og vonandi getur hún beitt sér á fullu. Hörku pressaði Keflavík, Kári í vandræðum að koma honum inn. Keflvíkingar alveg brjálaður á bekknum, vilja halda fram að Kári hafi slegið hennan bolt út af, en Keflavík stúlkuna kortuð ekki, en við gefum þetta við réttu dómarinum. Glæsileg vörn í önnu, kom aftan að Veroníku á stálboltanum. Og Ásta með enn eitt blokkið og enda sé ég ekki puttan koma á loft, ég skil þetta ekki ennþá. Hann átti að láta vita að hafi blokkað hana. Gott boltarhing á Keflavík. Eitísson toppnum. Elsa fær hann, gefur háasending á Birnu en Ásta las þetta og náði tippunum í burtu og Margrét tók boltan. Káring að keyra hratt. Já. Kamila fær sér 4 villu. Þetta er ekki gáli villa hjá Kamilu. Það er svolítið klaufalegt hjá henni. Hún hleypur bara beint inn í Veroníku. Já. Tvö skot komið inn. Káringar komið í bónus. Veroníka setur skotið honni, glæsilegt. Kemur sér 5 stiga mun. Seinna skotið honni líka. 6 stiga munur. Núna er Birna að byrja að kvarta í dómarunum og hundi að leikmenn getur bara einbeitt sér á leiknum. Nóg eftir hans leik. Birna fann á toppnum. Sækir. Var blokkuð en Simmi segir Ásta hafi slegið hendina á hann síðan boltan. Já, Ásta er alltaf ekki að kvarta mikið. Nei, það er mjög líklegt að það hafi verið svoleiðis. Þó að áhorfendurnir í stúku vilja meina að þetta hafi bara verið boltið. Gef mér að Simmi sé betur stuð að sjá þetta. Já, þetta er hörkuleikur og allir að lifa sig mjög mikið inn í þetta. Það er bara mjög gaman. Birna á vítalínni. Huggulega skot og setur auðvitað honni. Kemur sér niður 5 stig. Ekkert nema net. Komið niður í 4 stig. Káringarnir skipta, Þóra kemur inn á fyrir Emilíu. Ástrós situr ennþá á bekknum með 4 villur. Góð pressa á Keflavík, Káringarnir koma boltanum inn með naumindum. Flott hreyfing á Margréti. Finnur Eygló í stutt skot, ekkert nema net. Það er frábært og gaman að sjá Eygló koma inn og vera að skora í sókninu og hjálpa þeim. 7 stig í þriðja leiknum og er bara að spila virkilega vel. Keflvíkingar þurfa eitthvað að fara að aðlaga sig að henni. Já. Þetta er Eva María 3 stiga. Eva María beint í þrist. Svolítið svona Keflavíkulegt þessi sókn. Drive og kick og beint inn í þrist. Mingar þetta í 3 stig. Mingar 3 stig, hörkuleikur. Káringarnir með boltan. Ásta reynir að sækja en flott vörn í Elsu. Eygló. Fín hreyfing, náði ekki að klára svo. Koma og myndi geiga skoti. Það er fín vörn á Birnu í staðan fyrir að reyna að blokka, að standa bara og láta treystir að Eygló getur ekki að klára. Og gerði nervist fyrir og Eygló klikkaði. Fín boltarheng, erfitt skot hjá Birnu, sóknarfrákast hjá Keflavík. Eydís upp í þrist og geigar og Eygló tók frákastlegin og slegið boltan út af hjá Keflavík og Káringarnir fengast þig. Löng sending á Margréti á Veroníku. Já, mikil baráttan á boltan. Já, mikil barátta. Ásta gerði, já. Og slæm sending á Elsu og Þóra stálboltanum. Káringarnir vilja stilla upp, vel gert, stjórnins aðeins. Ásta fær hann á kantinum. Reynir að sækja körfun en Elsa var með hörku vörn á hana. Erfið sendingin á Eygló.
Finnst Káringarnir ekki alveg vera að spila þetta rétt. Þau eru að hátt skot. Snerti ekki hringinn. Já, það er svona mikið hraði í svona, þetta er mikið að mistökum og svoleiðis. Finnst eins og Káringarnir eigi að nota Eygló meiri að fá stutturskotin heldur en að henda honum inn á póstinn þegar hann með Birnu á sér. Góð hreyfing á Ástu, nær ekki að klára. Vel gert í Ástu. Þetta er frábær bara. Keflvíkingar tók ekki varnarfrávíksti og Ásta var bara aggressív í boltann og náði bjargunum að henda honum að Keflvíkingar út og þær fá hann aðra sók. Það var flott barátta í Ástu. Henda honum inn á Eygló sem nær honum. Finnur Þóru. Þóru, erfitt skot við Þóru, nær ekki að klára. Fín vörn til Keflavík. Og Eygló keyrir upp völlinn, glæsilega að spila það. Virkilega vel gert og Eva skorar. Keflavíkar er mjög sterkar í þessum þegar völlurinn opnast svona og hlaupa á þær. Keflavíkur stúkan tekur vel við sig og Káringarnir reyna svar í stúkunni. Veit ekki alveg hver rökræðan er núna. Jón Guðmunds þjálfari að segja að leyfa að fá boltann en pressa svo. Þurfi ekki yfirdekka. Nú er komið mismatch á Ástu. Eva dekkana og hún sækir við tvö. Og er þetta karfað ekki? Dómarinn er ekki alveg viss með það. Er ekki alveg vissir. Má sjá hvað er dæma. Nei, villan undan sem ég tel vera rétt. Hann var rosalega snöggur að dæma, hann var einmitt búinn að flauta eitthvað. Hann var búinn að flauta áður og fór upp í skotreynina. Það var náttúrulega mikil snerting þarna allt í kringum hana. Já, en Ásta fær 2 víti. Getur komist aftur upp í 3 stig. Óöfinn með fyrra skoti. Og klúður að setna líka. Þetta getur verið dýrt, maður verður að setja víti sín. Gríðarlega dýrt. Keflavík stillir upp, Eygló boltann. Eva. Elsa tekur erfitt skot en Eva María náði frákastinu. Og Ásta sækir svo frákastið. Og Káringar ætti að fá síðasta skoti í 3. leikluta. Einu stíð yfir. Það eru 12 sekúndur eftir. Geta komist upp í 3 eða 4 stig. 10 sekúndur eftir á klukkunni. Setja skrín. Það er flott vörn að Keflavík. Já. Og Káringar er boltan. Flott vörn til Keflavík núna. Þannig að þær munu þá byrja með boltan í 4. Og Káringarnir hafa núna 3 sekúndur til þess að ná góðu skoti. Finna Ástu. Á póstinu. Og fín vörn á Birnu. Stendur og bara á næra blokkana. Hörkuleikur. Já, þetta er ótrúlega spennandi. Það er 1 stig sem að skilja liðina núna og það er mikil barátta og mikil hiti í þessu. Eins og þetta á að vera. Hjá KR er Margrét ennþá með 6 stig, þess að 2 þristar sem við sett í fyrri hálfleik. Ásta er ennþá með 7 stig en 11 fráköst. Virkilega flott hjá henni. En Eygló, 7 stig, spilaði frábærlega, spilaði allan 3. leikluta. Já, virkilega vel gert hjá henni. Mjög flott innkomi hjá henni. En hjá Keflavík er Eva María með 9 stig og Elsa og Birna með 6 og Eydís með 5 en Eydís er hins vegar 1 af 9 í 3 stiga og Keflavík sem lið er 4 af 19 í 3 stigum og meðan KR er 3 af 8. KR Ástrós satt náttúrulega bekkinn í öllum 3. leikluta þannig að það eiga hann náttúrulega inni núna og var með 4 villur en hann vildi náttúrulega ekki taka neina sénsa. Þannig að hún kemur væntanlega inn á núna í 4. Já, mikil barátta í henni og hún var að taka mikið af frákastum. Þannig að jafnvel þótt að hún fái síðan 50 villunum þá getur Eygló greinilega að spila. Algjörlega. Og er bara búin að spila virkilega vel. Þannig að vonandi
að hún fari að fá fleiri tækifæri í framtíðinni. Keflavík hafa unnið Íslandsmeistaratitilinn í þessum árgangi og oft Grindavík stalið sig af þeim í fyrra í fyrsta skipti en hérna KR gæti unnið þetta í dag og það var náttúrulega ótrúlega gaman fyrir þær en það er 8 mínútur eftir og allt getur gerst. Bæði liðin að spila gríðarlega vel og Ástrós er komin aftur inn á, þannig að bæði lið að spila á sínu besta liði, sýnist mér. Það reyndar Kamil ennþá á bekknum hjá Keflavík, en Anna nr. 6 sem hún spila virkilega vel, þó hún sé eina á ringri eins og nokkra sem er hann inn á. Ok, ég hélt að hann væri að breyta 50 villin á Ástrós. Ástrós var smá stressuð þannig, en það var bara skókvika fór ekki í gang. Ástrós setur hann á fótinn fyrir, þannig að Keflavík var annað innkast. Keflavík boltann. Flott kerfi á Keflavík, galopið skot en... Já, ef maður reyna ekki að klára að leiða upp, en þetta var vel hlaupið hjá þeim. Káur með langa sendingu. Glæsileg sending á Veroníku. Emilía opinn. Sauði hana, þetta klára þetta. Já. Sendingin var aðeins og laus, þannig að Emilía þurfti að bíða eftir boltanum og þá kom pressan úr Keflavík í baki á henni. Glæsileg vörn í Ástrós, stelur boltanum og fær vill á Birnu. Já, Birna fer aðeins utan í hana með líkamann og það er nóg til þess að sé villa. Passaði sig að slá ekki en þannig fór hún í líkamannum og... Hún er að fá sína 3. villu. Ásta fyrir línuna. Nýbúin að klikka á 2 vítum, þannig að sjáum til hvað gerist núna. Hún er 3 af 6 í vítum fyrir þetta. Birna er að spjalla við Simma að fá útskýringar á þessu. Já. Það hefur spurningar og styrmaður. Á meðan maður er ekki dónarlegur, þá má maður stala við dómarina. Algjörlega. Ásta setur bæði vítum og mikilvægt. Kemur svo aftur upp í 3 stig. KR er að spila flotta vörn núna. Flotta vörn. Og Birna fer bara upp í þrist. Geigar, mikil barðum frákasti og Ásta nær að sækja. Vel gert. En núna eru þær tæpar að koma á. Margrét tók eftir þessu. Yngvi nátt að kalla hana. Ásta með flotta sendingu Ástrósu og Birna brýtur aftur. Það er 4 villur. 4. villan hennar núna. Káringarnir spila virkilega vel, bæði í vörn og sól. Ástrós setur víti, komin 4 stig. Ástrós öryggi uppmála á línunni. 5 stiga munur, 6, tæpar 7 mínútur eftir að leiknum. Leita Birnu, glæsilega gert, en Birna nær ekki að grípa hann almennilega og Káringar stela boltanum. Birna var ekki ánægð með sjálfa sig. Mikil pressa núna. Mikil pressa á Margréti sem nær að koma á Veroníku. Veroníku finnur Ástu sem reyna að keyra á Birnu. Reyna að fá þess að 50 vill á hana en flott vörn á Birnu. Já. Og Elsa tekur frákastið. Elsa byrjum pick. Ganga ekki. Birna vill á boltan undir körunni, færa hann. Fín vörn í Ástu en bara virkilega vel klárað. Birna kláraði þetta bara mjög vel. Virkilega vel klárað. Þetta var bara flott vörn í Káringunum. Kemur sér 3 stig.
Mikil pressa hjá Keflavík. Margrét upp í skotið og setur það. Margrét setur þriðja þristin sinn. Hún er ekkert að skjóta mikið en það er frábært að hafa point guard sem þessi getur sett skotin, opnið skotin frá hana. Komið 9 stig í leiknum og öll í þriggjastaskotum. Aftur er Eva María opin undir en náður ekki að klára skotið. Heyrðu, Ástrós er að fá 50. Nei, við erum... Nei, dæmir á Veroniku, segir að hún hefur slegið. Kamila og Sigurbjörg kom inn á fyrir Evu og Önnu. Það fengur alltaf ekki Galó með þrist út af þessu ingangskerfi, þannig að Káringarna eitthvað byrja að aðlaga sig. Og þarna er 5. villan. Og Ástrós 5. villan. Hún var aðeins og sein að lága bakinn á henni þegar Eydís fekk boltann. Tvöfalegt. Já, hún er mjög mikilvæg fyrir þær en svona er þetta bara. Þóra kemur inn á fyrir hana. Þannig að Káringarna með aðeins smávaxnara lið inn á núna. Það er að leita Birnu. Mikið að leita Birnu. Flott vörn í Ástu. Enn eitt blokkið. Þannig að las hún bara hvert að Birna var að fara og beigði eftir að blokka hana. Birna fær boltan fyrir utan þriggja. Það er að hlaupa þetta mikið að þetta kerfi. Flex screeni hana og er að fá mikið út úr því en Káringar lásið hana á stálunum. Færi mót einni. Færi á eina. Þóran er ekki að klára. Elsa fer alveg á flegi ferð. Og sækir villu. Og Margréti, 2 skot. Káringarnir í stúkunni skilja ekkert í þessu. Ekki fyrsta skipti í leiknum. Væntanlega ekki að seinasta heldur. Nei, það er alltaf. Elsa setur fyrra víti ofan í, kemur sér 5 stig. Það er 5 mínútur eftir að leiknum. Misnotar víti en glæsileg barátta hjá Keflavík. Margrét kemur upp með boltan, Kamila á henni. Kamila þorir ekki alveg að pressa mikið núna, þau eru með 4 villur. Já. Fín skrín, já. Eydís hélt hann í hana, þannig að dæmt brotleg. 3. villan hennar. Ok, þetta gekk upp. Eydís náðast blaka boltanum en Margrét náðum aftur. Elsa náði til að stela boltanum. Skotklukkan komin í 10. Við erum ekki að færa hann á póstinum. Náði skotinu en erfitt var það og Elsa tekur frákastið. Elsa fær hindrun frá Birnu sem rúlar á körfuna og sækir villu. Virkilega vel gert að Keflavík. Það er að leita mikið að Birnu núna, hún er sterkan inni, það er vita það. Þarna hjálpaðurinn Emilí aðeins og sein, en hún væri komin eða staðið og hann væntanlega fengið ruðningu á Birnu. Og það verður 5. villan. En í staðinn fyrir Birnu á línuna. Það er 4:25 eftir. Birna setur fyrra víti ofan í, komin í 4 stig. Bæði vítin, örugg á línunni, komin yfir í 3 stig, hörkuleikur. Og Yngvi tekur leiklið. Já. Kári búið að vera smá vandilega núna með að skora, þannig að þær þurfa að reyna að finna ykkur leiðir. Já, það eru búin að vera að sækja svolítið á körfinu og búin að fá villur, þannig að það þurfa að halda því áfram og freistast til að fá villur á annarkvæm Birnu eða Kamilu, þannig að ef önnur þeirra fyrir út af þá verður þetta erfitt fyrir Keflavík. Já, það er mikið, svolítið villuvandræði í gangi í báðum liðum.
Margrét er með 3, hún er búin að missa Ástrúsu með 5. Já. Og hjá Keflavík er Kamila og Birna báðar með 4 og Eydís er með 3. Já, það eru hörku lokamínútur í vændum hérna. Þjálfarnir reyna að peppa leikmennina sína áfram. Alltaf gaman að Káringarnir kom inn á og Eygló komin aftur inn á. Keflavík setur auðvitað upp í pressinu sína. Ásta er hann á móti Elsu. Sem er að Þetta er slá í erfitt boltann. fyrir Ástu held ég að koma upp um boltan á móti Elsu. Já, Elsa er minni og getur stólið þessa bolta. mjög snögg og sterkur varnir þar. Virkilega flott barátta hjá Keflavík. Káringarnir er bara erfitt með að koma boltanum inn. Já. Koma honum innlóksins. Já, Ásta finnur hann á kantinum. Er í erfiðu stöðu samt. Lítið pláss hann að hefða. Lítið pláss. Og mikið segja þær og Elsa var villu. Elsa bara að fá sína fyrstu villu. Hún er oft mikil villudrottning en hún er búin að passa sig vel í dag. Fær bara fyrstu villuna sína. Þau hefur sett mikið líkam á Margréti þegar hún var að draga boltanum. Mikil pressa, Keflavík. Eygló fær hann fyrir utan, finnur Ástu. Ásta á póstunum. Góð hreyfing. Virkilega fallega gert í Ástu. Tók sér tíma með minni mann og nýtti sér það til fulls. Komið 9 stig og 12 frákast hjá Ástu, flottur leikur. Glæsilegt spil. Kamila var hann að galopin og Elsa fann hana. Gleymdu Káringarnir sér. Margrét kemur boltan, nei, tapar honum. Birna er með hann gefur langa sendingu, léleg sending. Já, þetta var ekki alveg nóg gott hjá henni. Þetta er ekki nógu vel hugsað hjá henni. Því miður. En það er ennþá nægur tím eftir, þannig að... Já. Ásta setur hindrun fyrir Margréti. Vel gert hjá Margréti, glæsileg hreyfing. Já, komst þarna alveg einn í gegn og nær að klára layupið. Þetta var vel gert hjá henni. Birna fer upp í skotið. Geigar og mikil barátta. Það voru þarna. Það er Það voru 2 Keflvíkingar að rífast um hann en Káur á innkastið. Káur á innkastið. Já. Þóra kemur. Leikli á Keflavík. Sýnist Þóra verið að koma inn á, ég sá bara ekki fyrir hverja. Nei. Rúmlega 3 mínútur vel í leiknum, það er að spila mjög vel. Meira og minna. Er að höndla þessa Margréti. Það er kannilega komið 4 villur, þannig að ef að Káringarnir kom boltanum aftur á Margréti þá getur hún bara komið upp um boltan sem er... Já, hún er mjög örugg með boltanum mitt. Já.
Sem er eitthvað eftir að taka. Simmi veit að annar leikurinn eftir við þurfum að Já. halda þessar veislu gangandi, þannig að við höfum ekki tíma fyrir eitthvað auka spjall í leikliðum. Fólki í stúkunni duglega að hvetja liðin sín áfram. Virkilega gaman að sjá. Við sögum það að Þóra komin inn á. Veronika með boltan. Hún er í vandræðum þarna, en þetta reddast. Redda þessu. Og sterk með boltan. Margrét kemur. Núna er Ásta komið með Kamil á sig og þá ættu auðvitað að reyna að finna hann á póstinu. Já, Eygló Eygló dræfa, sækir hana. finnur Ástu loksins. Virkilega vel gert í Ástu. Hélt hún myndi fá villu en það fékk ekki og Keflavík á engasti. Tvær og hálf mínúta eftir og 5 stig. Keflavík með boltan. Getur komið sér niður í 3 stig. Eða 2 með þrist. Góð hreyfing hjá Birnu en hann vantar vinstri hendina. Já, Eygló er náttúrulega með ótrúlega langar hendur og er hávaxin, þannig að það er erfitt að skjóta yfir hana. Finnur Eygló hikar ekki, skýtur en klikkar. Gott skot, samt galoppi, verður að taka það. Birna dræfar á Eygló og fær villu. Birna fær 2 skot og getur minnkað þetta í 3 stig. Gríðarlega örugg á línunni, kom 7-7 í leiknum. Það er að senda víti. Jájá, ekkert nema net. 3 stig, 2 mínútur eftir. Keflavík reynir að pressa en Það er einhver að gleyma Ástu. einhver að gleyma Ástu af öllum bara mannskapnum æðir sem alla ætlar að leið í gleyma, gegn. mátti ekki gleyma Ástu. Elsa vissi ekki hverju hún átti að dekka. Það var einhver misskilning milli Elsu og Birnu. Já. Birna átti að dekka Eygló að hennar sögn greinilega. Og einhver Elsa gleymdi fekk Ástu. villuna, Birna var náttúrulega líka þarna, þannig að það var svona, Gott fyrir Keflavík já. að Elsa viðurkenndi villuna. Ára Ásta á línni. Þeirra á henni. Kemur sér í 4 stig. Bæður Og honum. þeim, vel gert í Ástu. Mjög mikilvægt. Gaman að sjá sendarinn í báða liðum að klára vítið sín. Anna feikar Eygló upp. Nær ekki að klára og Ásta með frákastið. Pressa hjá Keflavík. Veronika fær hann á Eygló og Eygló aðeins og stutt. Ó, Veronika sækir hann. Veronika tekur boltann bara. Mikil barátta. Mikil barátta. Og Eygló fær hann. Beint upp. Klikkar. Gengur ekki, það Og liggja Anna tvær svona þarna hjá frákast. Keflavík. Ásta með frákastið. Dómarinn hafa ekki tekið eftir því að klukkan fór ekki rétt upp. Ok, þau tók eftir því. Anna fór klukkan upp í 24 í staðinn fyrir 14. Það er 1,5 eftir. Þá er yfir með 5. Ef að klára þessa sókn með körfu þá eru langt komin með Já, leikinn. langt komnar. Mikil barátta Já. að koma boltanum inn. Gaman að sjá þetta. Lítið eftir að klukku, 5 sekúndur. Það er verið að fara að Það er eins skjóta. að viti ekki alveg, Veronika, nei, áttu þessu ekki á því. Það glemdi sig hana. Það er 1 mínúta og 70 sekundur. 5 stiga munur en þá. Keflvíkingar verða að skora í þessu svona. Það ætla ég að segja, ef það ná ekki að skora þá ætla ég að segja hvað er unni. Anna fær nú Anna er kantinu. galopin. Gaman að sjá, Eygló er að dekka önnu og Anna ræðir ekki við það. Þetta gekk ekki Hún alveg mist ó. þetta neini og Kamila stelur boltanum og fær villu á Þóru. Já, Nú er að koma sýnist 2 bæði víti. liðin sig í skotrétti, þannig að það eru 2 víti. Það eru 2 víti. Svolítið klaufulegt að Kári að koma með sóknarfrákast og kasta boltanum frá sig. Já, Sérstaklega svona lítið eftir.
Kamil fyrir á línuna. Jæja, gríðarlega mikilvæg víti. Setur fyrra. Setur fyrir honni, kemur sér niður 4. Bæði honni, 3 stig, 1 mínútu eftir. Anna nálægt í að stela honum. Virkilega nálægt í hann að stela boltanum að Þóru Anna. Margrét kemur með hann upp. Margrét kemur með hann. Var pikk frá Ástu. Það er skipt á öllu. Veronika fær hann. Nær ekki að klára. Ásta með virkilega stórt sóknarfrákast. Og Eygló setur hann. Eygló setur skotið honni. Kemur sér 5 stig. Eygló er bókstaflega búinn að spila gríðarlega vel og Anna kastar hendur honum út af. 5 stig og bolti hjá KR. Og Jón Guðmunds tekur leiklega. KR-ingar með þetta í höndunum. Eða spila rétt úr þessu, þá ætti það að klára þetta. Það verður að passa bolta núna og reyna að taka svolítið af klukkunni. Verður sterkar með boltan. Ekki vera hrættar við að þó Keflavík sé að reyna að pressa. Þetta Keflavík mun pressa. Það er alveg 150%. Það er 37 sekundur, KR á innkastið á hliðarlínunni. Þjálfarateymið á Keflavík að segja að þetta sé ekki búið. Já, reyna að telja að trúum þetta sé ennþá hægt. Já. Það getur náttúrulega allt gerst. Það eru með sterka pressuvörn og það er stela hérna 1-2 bolti. Þá geta það alveg minkað þetta strax niður. Margrét tekur hann inn hjá KR. Elsa slær hann. Elsa nær að slá hann, en bolti fyrir út af hann að KR aftur innkastið. Hún er að reyna að finna Eygló Gaman að þarna, Simmi segir alltaf að Elsa að fara lengri í burtu, en hún færis alltaf næð þegar Simmi er farinn. Skemmtilegt trikk á henni. En nú er Margrét komin með meira pláss, þannig að hún ætti nú að koma boltanum inn. Aftur nær Elsa slá í þriðja skipti. Það er stela boltanum, en Veronika nær Veronika honum. stelur boltanum. Klaufi. Klúra leifinu, en Keflavík að hann. Það er klára þetta, leikurinn er búinn en hún vil spennu. Það er gaman á þessu. Keflavík þurfa að snögga körfu, Elsa keyrir eins og Eydís fyrir þristinn. Hann er stuttur á Ásta nær frákastinu. Ásta tekur frákastið, Eygló með boltan. Þóra var hérna alveg galopin frammi, en Keflavík náði að brjóta á Eygló áður hún senda hann. Fólki í stúku segir þetta sé ekki búið, en í öðru máli, persónulega séð. 80 sekúndur. Já, maður sér smá vonsvikinn andlit í Keflavík, en það er mig ekki hætta. Þetta er náttúrulega 80 sekúndur. Skrýtnar hlutir hafa gerst. Eygló klúðar á fyrra. Seinna er hann. Virkilega fallega gert. Eygló komið 10 stig í þessum leik. Já, hún spila virkilega vel. Það er alveg hægt að rökra ef að KR vinna að hún væri besti leikmaður leiksins. Mikilvægast leikmaður alltaf. Birna klúðrar og Ásta með enn eitt svona vaksti að varnarflokksins segi og Keflvíkingar brjóta. Er þetta komið? Þetta er komið.
7 sekúndur eftir. Ása setur fyrra. Bæði áni. 8 stig, 7 sekúndur eftir, þetta er komið. Hún ákveður að taka þrist frá miðju þegar nægur tími er eftir, þannig að það geigar. Og KR-ingar eru Íslandsmeistarar. Fagna vel. Verðskulda. Já, þetta var bara, þær spiluðu ótrúlega vel í dag og hérna, ótrúlega öruggar þó að Keflavík var stundum miklu pressaðum og þetta er bara virkilega gaman að sjá það. Skemmtileg barátta líka í þeim í allan leikinn. Þannig að KR eru Íslandsmeistarar í 10. flokki kvenna. Til lukku KR-ingar. Við þakkum fyrir okkur og við myndirnar halda þetta áfram og sína fögnin hjá leikmönnunum. Takk fyrir okkur.
leiksins. Hún með 15 stig, 17 frálaust, 4 stafsetningar, 4 skot, 3 skotið bolta, númer 15 í KR, Ásta Grímsdóttir.
Til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn. Já, takk fyrir. Og til hamingju með stórgóðan leik. Já, takk. Þetta búið að vera nokkur ára að vinna fyrir þessu titli. Jú, við erum bara búin að stafna upp allan tíman, sko. Heldur sem bara búin að fullt að framförum og öll liðin góðina, en við erum bara allan upp. Og nú hafðist þetta, þetta fyrsti Íslandsmeistaratitilinn vantarlega ekki rétt? Hæ? Þetta fyrsti Íslandsmeistaratitilinn? Jú, þetta fyrsti. Og við fórum með í úrslitin líka í bikarnum, en töpum þar á móti Grindavík. Og aldrei þetta fyrsti titillinn bara. Þannig að spennu falliði mikið vantarlega? Já, við veist samt komum allan tíman ákveðnir í leikinu og ætluðum allan tíman bara að vinna hann. Já. Þessi leikur var ótrúlega barátta bara allstaðar á vellinu. Ég held að það hafi verið sett Íslandsmet í uppköstum hérna þið voru skutlandi ykkur eftir boltum út alla völl og þetta hafðist bara á baráttunni. Já, ég segi það. Þessi lið eru bæði jafn góð og það er bara, við lögum bara meira í það held ég, bara meiri barátta, já. Til hamingju innilega með Íslandsmeistaratitilinn. Takk fyrir. Til hamingju Yngvi. Já, takk hérlega. Þetta fyrsti Íslandsmeistaratitil KR í þessu flokki? Já, fyrsti Íslandsmeistaratitil KR í yngri flokki fyrir neðan sem sagt úlingaflokk síðan 1998. Þannig að biðin búin að vera löng. Við byrja á því að þakka Keflvíkingum fyrir leikinn. Þær eiga mikinn þátt í því að liðið, KR-liðið á þeim stað sem í dag, út af þær eru búnar að nota þær sem innblástu til að ná þeim. Og þetta er í fyrsta skipti sem við vinnaðum og við gátum ekki valið betri tíma og ég vil þakka Jóni og stelpunum hans kærlega fyrir samkeppnina. Þetta var ótrúlegur leikur, það var barátta, það var eins og ég sagði við Ástu Júlíu að þetta var væntanlega sett Íslandsmet í uppköstum þær voru í gólfinu hendandi sér eftir hverjum einasta bolta. Veist að bæði liðin eru töffarar og þetta er bara íslensku körfubolti í dag að þetta eru bara alveg íþróttamenn og viljinn er mikill og viljinn var hjá okkur svo sannarlega til staðar og við erum búin að vera okkur er búin að dreyma þetta. Við fórum í bikarúrslit í vetur og töpum með 4 og við vildum ekki upplifa þá tilfinningu aftur en við notum þá reynslu til þess að sækja þennan heim og fyrir mig persónlega þá er ég að yfirgefa KR núna og er að flytja út á land og ég hefði ekki getað beðið betri endi á mínu ferli fyrri ferli hjá KR heldur en þessi Íslandsmeistaratitil. Þannig að ég vil þakka KR og fyrir sjálfum mig bara þakka kærlega fyrir mig fyrir KR. Frábært Yngvi, takk kærlega fyrir þetta. Takk kærlega.
Já, komið sæl. Við erum komin hérna í TM-höllina. Það hefjast úrslitaleikur í unglingaflokki kvenna. Sem að Keflavík og Haukar eru að mætast. Hvað segir Halldór, hver er þinn tilfinning fyrir þessu leik? Ég held að það verði bara hörku spennandi leikur og mikið barátta og harka í þessu. Við munum sjá, ég er ekki gamla góða grísi en ég held að bara sá sem sýnir meiri hörku í sín leik og samkvæmur sjálfum sér í sín leik muni skila það titlinum. Ég held að það sé ekki hægt að segja það að einhverju vilji langi meira í dag, það langar öllum að hampa þessum titli. Já, sjálfsög. Ég held að þetta sé bara að hvernig plan er hjá hvoru liði og hvort að leikmenn séu samkvæmur sjálfum sér eða fara eftir plani þjálfarana. Nákvæmlega. Já, það styttist í þetta. Þetta eru 2 efstu liðin úr deildinni í vetur. Haukar fóru taplaust í gegnum tímabilið. Keflavík unnu alla leiki nema þessar 2 á móti Haukunum. En það voru þó hörkuleikir, þannig að gefur góð fyrirheit fyrir... Við höfum von á góðu. Við höfum von á góðu. Við hverju býstu taktíslega séð að liðin gerir? Eru það að pressa mikið í þessum leikjum sem það hafa spilað? Þú séð allavega annan leikinn þeirra? Jú, Keflavík náttúrulega vill sækja framalega og þreyta og taka tíma á klukkunni. Það byrja vörnina mjög framalega. En Haukar með á móti mjög flinka bakverði eins og Þóru. Afskaplega flink með boltan. Já, hún er ekki mikið að stressa sig upp þegar hún fær pressun á sig, það er eitt sem styrir. Dómarinn er að reyna að velja besta boltan fyrir leikinn. Þetta er vandasamt verk. Nú er gleðin að fara að byrja. Sjáum að það byrja hérna hjá Keflavík. Guðlaug, Sandra, Emilía, Írina og Bríett. Og Írina verður sennilega sett Þóru til höfuðs og látið djöflast í henni allan völlinn. Allan völlinn, já. Hinum megin erum við með Sólrún og Silvía og Þóra. Hanna og Dýrfinna. Nei, þetta er hún Rósa. Dýrfinna fara að byrja á bekknum. Spurning hvernig það er matcha upp á móti Söndru. Skaplega sterkur leikmaður og Sandra. Hvernig Haukarnir er alltaf að stilla upp, það syns mér þær alltaf líka að sækja þetta framalega völlin. Jú. Þetta var nú ekki alveg beinast á uppkast sem ég séð. Annar Hvítasunnu. Annar Hvítasunnu. Svona. Betra. Silvía með boltan. Bara beint inn í þrýtningin. Stutt skot. Keflavík sækir á rólatempóinu völlinn. Svaka vörn með Silvíu. Frábært. Nett spil. Flott flétta. Þetta þarf ekki að vera flókið til þess að það sé fallegt. Það þarf ekki að vera flókið til þess að sé fallegt, það er mikið rétt. Galopið skot. Fór ekki alveg þá leið sem hann átti að fara. Enga síður opið skot og þú verður að taka þetta sem hitta því það er eitt sem ykkur. Sækir að körfunni og Sólrún með skotið. Við séum það strax inn í byrjun, það verður frekar fysikal leikur. Já. Það verður vandasamt verk fyrir dómarana að dæma þannig að lína sé góð og að sé ekki, menn sé ekki að fara út af hérna ótímabært. Við viljum ekki eyðileggja skemmtunargildi á þessum leik. Gott skot, kemur. Hanna með frákastið, Þóra tekur hann upp. Allt og mikið pláss. Hún er ekki feimur að skjóta, það er ekki nema rétt að koma við miðju, þá er hún komin í færi. Þóra heldur boltanum. Stutt, það eru 4 sekúndur eftir skotklukku. Ok. Og laumar hún. Ok.
Já, þetta má líka. Þetta er í lagi. Sama Haukarnir eins og þú segir, mæta snemma. Krókur á móti Bragði. Það er hinn verið að víst í alveg þreyttir að það sé verið að pressa á. Jú. Glæsileg sending. Og fallegt kött hjá Emilíu. Glæsileg. Frábær vörn og látum sjá. Það er eitthvað í sambandi við klukkuna, en já, höldum áfram. Það var þáttið svona pöntu villa, Þóra var búin að væla yfir aðeins hérna. Það er gott og gilt. En ekki vona á að Írina bakki samt mikið frá henni. Nei. Og sáu tvöfaldaskynni veikumegin. Erfitt skot. Svolítið óþólum þarna. Guðlaug sækir, frábær sending. Írina skorar. Sjá hún er mætt. Fylgirinn eins og skuggi. Glæsileg vörn. Virkilega flott boltapressa hérna. Virkilega, og lokaði alveg á góðum tíma. Fór í hana. Þetta er klók villa hérna hjá Þóru að stöða hraðaflöfu strax í fæðingu. Já. En Haukarnir meina samt illa við því að hún fá margar villur á sig í leiknum. Nei, vissulega. Og þetta held ég hún sé með þá körfuboltagreindir sem vita hvenar og hvar á að brjóta. Þú er mikið rétt. Það var nú komin ágætis stemning í. Ég hefði giskað að skrifa þarna. Já, þetta var svona. En dómarinn vissir sinni sök. Það tók handboltafílingur á þessu. Einn á söndru, þetta er ekki flókið. Þetta hefur hún gert áður. Virkilega gaman að sjá stóran leikmann geta nýtt skrokkið svona vel. Það er tókið sjálfséð hérna í körfunni hérna heima. Það er það. Bæði kalla og kvenna. Hún hefur töluverða þyngdar og styrtar. Þyngdun og styrtan yfir hann hönnu í teikni. Já, bara virkilega flotta fótaði hún. Mjög snögg að fagna. Frekar svona tilvöfnarkennt sóknin eða svona frekar þvingun, finnst mér Haukamegin. Já, það verðist ekki verið að komast inn í alveg inn í sín leik. Inn í sín setleik. Það er undir stólnum hérna. Boltinn að týnast hérna hjá okkur. Fyrsta skiptingin. Rósa út af, og nú kemur Bílsona. Og Bríett. Já. Tíu fjögur fyrir Keflavík. Það virðast vera bara öruggar í sínum aðgerðum. Vörn og sókn. Sjá hérna. Kemur til ristur. Næ. Haukar eiga þennan. Það vantar ekki mikið upp á. Vantar kannski aðeins að vera lítið meiri trú á skotið sitt. Já, Fylgjaði betur í gegn. En enga síður komið 2 góð skotir á þarna hjá þeim. Sjá þessa. Þetta var virkilega nett. Það var ekki niðnaður í þessu. Nei, þetta er fótavinnan sem við stóðum að tala um. Hún skilaði sér þarna. Óbúslega fallegt að sjá hann að dansa þarna í teiknum. Sjáðu hvað er grimma. Það er alltaf komin ein úr hólunni til þess að mæta henni og gera sendingarlínuna mjög erfiða. Þessi rúni. Eða ekki. En enga síður, þetta var örugglega ekki skotið sem var teiknað upp. Þetta hafi verið galopið. Það áttu nú bara að fara alla leið sjálf. Skynsum. Sjá þetta. Virkilega skemmtileg boltarhreyfing hérna í hraðaflöfunni hjá Keflavík. Keflavík að spila á sínu tempói þarna, þetta kunna þeir. Silja með boltan. Inn á dýrfunnu. Ekkert í gangi. Bakkaleg frá hann, þú verður að vita hvað karvan er. Þarna. Fyrstur hún í. Hún er stíð á línuna. Vel útfært en ekki á ný.
Tveggjamanna leikur hjá Söndru og Guðlaugu er búinn að vera afskaplega flottur. Það er vitalið upp að hálfgarðið við staðsettaröðinu, það er eitt síðusteg. Sjá þetta. Villa á Bríet. Keflingar byrja að skipta inn á. Það er leiklega Haukar. Það er 12-4. Já, ekki vera 12-6, sett ekki Þóra þetta. Jó. Það var rétt, hún er komið öll stig Hauka. Öll stig Hauka. Það sem ég kannski teki eftir hérna er að þetta Keflingarnar mjög grimmir í sinni vörn allan völlin og líka þegar á halvum velli þá er það eins og ég sagði að það er alltaf einhver tilbúin að koma og trufla Þóru þegar hún er í sínum aðgerðum. Og það sem kannski munur á þessari vörn sem Haukarnir eru að spila er að mér finnst það að vera aðeins og passívar í sinni pressu. Það er ekki alveg grimmar í að trufla Keflingarnar og koma upp bolta. Sem skýrir sig kannski því að Keflavík strax komin sinn leik, frekar hraður leikur, senda boltan vel á milli á þess að rekja niður þegar það eru komnar að þryggjastælinni og nær körfunni sem er að skila það síðan í auðvöldum körfum. Og ef að Haukarnir ætla að koma sér alveg inn í leikinn og komast yfir þá þurfa þeir að stíga næsta skrif og vera harðari af sér í vörninni. Það er verið að fórna einni villu bara til að gera smá statement í þessu. Já, laugrétt. Keflavík virðist vera að stýra þessu á báðum megin á vellinum. Það er að fá að gera nokkurn veginn þessu erfiðli. Algjörlega. Nei, þá er nú okkur sérfræðingunni eins og hver eru þær sem eru komnar inn? Er þetta ekki Elva? Það er Elva Falls komin inn á og Telma Dís Ágústsdóttir sem var valinn bestu ungi leikmaður komin stundarnar veitur. Það er ekki annarlegt. Það er svo leikmann á bekknum. Nei. Það er mikil breytt. Mikil breytt í Keflavík. Og hjá Haukunum líka, það eru með góða leikmann á bekknum. Haukarnir verða líka að vera aðeins skynsamir og leita nær körfunni. Það eru búin að vera að treysta aðeins svo mikið á skotinu utan að velli, hvort sem eru þriggjastegar skotið eða langir tvistar. Það er kannski ekki alveg ekki þeirra mataruppskrift að árangri. Nei. Við sjáum hérna Keflavík bara verið skotklukkan. Jú, þetta var rétt, hann fór ekkert í hring. Fór hann í hringinn? Hvað er það? 8 sekúndur skotklukkur sem spyr. Jón Guðmunds ekki alveg að kaupa þetta. Og niðurstaðan er það við sjá. Jú, við ræðum þetta bara aðeins. 3 sekúndur á klukku, boltinn virðist að fara í hringinn. Svo hérna UCLA pick. Nei, Sandar bara poppa beint út. Jæja. Þetta er það sem Haukarnir þurfa að gera. Já, þarna gerðum vel, fór alla leið. Það var nokkuð snótið svo. Ekki Villa Nóni. Aftur. Ég veit ekki hverjum Haukarnir þurfa að borga til að fá eina körfu þeim. Og stutt sókn. Snöggt 2 stig viðbót staðan 14-6 fyrir Keflavík. Silvi alla leið. Gerir þetta vel en það er ekki að klára. Það er eitthvað í hringnum. Byrjun áreileikar í gangi.
Sandra hérna á blokkinni. Falleg sending. Örlítið erfitt horn. Enginn friður. Keflavík alltaf í andlitin á manninu. Nú séum við Þórir reyna að fá smá róa næði í hérna sókn. Nei, glæsileg vörn. Þær eru bara ekki ná að komast inn í nokkuð skapaðan hlut. Elva verið stegið smá andra með að halda Þórir fyrir fram á sig. Kristina með boltan, gefur í hendurnar á Bríett. Selma tekur hann. Sjáum það gera strax um það. Sjáum hvað Haukarnir eru hægir aftur. Já, þær virðast ekki vera eitthvað smá óþægindi í loftinu hjá þeim. Inn á Söndru. Og Hanna gerði vel þarna. Einungis 18% skotnýtingi á Haukum þar sem af er leiklutanum. Glæsileg hrein. Það átti að fara alltaf leiðstelpa. Það átti bara að klára sjálf. Hún gjörsamlega að skilja þessum eftir í ríkinu. Þóra. Hún þarf bara að vera dálítið gráðu og hérna stýra liðinu by example eins og við sleppum mennskunni. Kemur Þóran inn á Keflavík. Bríett var pásu. Dýrfinna að pressa á Telmu, tefur hana, það tók sinn tíma og Villa Hanna fær þess á sig. Hanna fyrsta Villa eftir. Það er engins önnur Villan á Haukan allar leikurinn. Var ekki bara eina Keflavík? Þannig að þrjára Keflavík. Sandra stertu. Ekki Villa niður. Þórdísi. Silvía kvartar, sá hún ekki. Þóra sækir hérna, hjálpinn sein. Það er svolítið klóskur nálægt körfunni, en ég hef full að trúa að það er komið sterkar inn. Já. Þetta var bara spurning um að fá sóknarvilla hérna á Söndru, eða ekki? Söndru, jú. En þetta var bara spurning um ef að Haukar ná einni körfu að brjóta ísinn og þá fer þetta að byrja að rúlla. Jón Guðmunds og Marín vilja meina að það hefði verið haldið utan á Söndru og það hefði bara verið að losa sig að 3-4 Haukum. Það er stundum erfitt að vera stærri og sterkari. Leysti gildurna vel, opið skot. Skjöld vann í Þórana með frákastið, sækir hérna upp. Vandarlegangur. Elvar Óvar. Beint í handoff. Flott vörn hjá Þóru. Virkilega. 7 sekundur að stoppa. Þetta er það sem Haukarnir þurfa að gera. Haukarnir þurfa að fá grindina upp, vera meira áræðinar í sínum aðgerðum varnarlega. Sandra fær hérna smá kvíld. Og þristur. Virkilega nett skot, virkilega. Haukar halda upp í lokasókn. Slúta leiklutanum núna. Þóra tekur hann upp á vondum stað. Þetta er bara erfitt. Virkilega flott vörn hjá Elvu. Hún er ekkert að gefa sér. Hún er bara beint í andlitið á hann. Þóra verður að halda boltanum lifandi að taka hann upp á betri stöðum með þetta. Það eru bara að kasta boltan og hægri vinstri út á þetta. 8,4 eftir. Önnur villan á Þóru.
4 sekúndur eftir. Telma upp í skotið. Nei, það var ekki. Jæja, staðan 19-6 eftir fyrsta leikluta. Virkilega flott vörn Keflavíkur að skila en þessari fórustu. Það eru bara ákveðnar í öllu sem það gera. Það verðast að vera mjög vel undirbúnar og vita alveg upp á hár hvar það eiga að vera í vörninni. Það eru að tvíta eitthvað án þess að skilja neina augljósa sendingu eftir, þannig að bara mjög vel útvært hjá hann. Og það er bara að saga þessa leikluta, er bara vörnin hjá Keflavík. 1, 2 og 3. 1, 2 og 3. Og grimmdin ákveðin sem það er taka úr vörninni með sér yfir í sóknina. Þetta er stuttar en ákveðna sóknina. Það er bara nákvæmlega þannig. Hvað var það aftur? Já, flott. Þessi útsending er í boði Icelandair, Dominos og DHL. Verði ykkur á góðu. En aftur að leiknum að vissulega hefur vörnin hjá Keflavík verið að skila þessu, en alltaf þegar þær sjá að þeir eru að ná boltanum, þá eru þær komnar með 2, hlaupandi kantana, þannig að þær eru að fá auðvelt skot í hvert einasta skipti. Já. Þær eru að ná að spila sinn leik og þann leik sem þær þekkja best. Svona vilja þær spila og þær gera þetta mjög vel. Alveg klárt mál. Við erum með hérna Katla, Sandra, Guðlaug, Telma og Þórana hefja annan leikluta fyrir Keflavík. Ragnheiður, Þórdís, Stílfinna, Þóra og Silvía fyrir Hauka. Guðlaug kemur boltan upp á Katlu sem horfir inn. Glæsilegt, einfalt cross-screen, einföld flétta, svínvirkar. Það er að taka boltan aftur utalega upp. Já, á bara vondum stöðum. Æjæj. Það var eitthvað ekki alveg sátt að vera. Vá. Þessi er Maturoni. Þá hefur við komið með bara highlight. Sjá þetta. Óhefnið þetta. Þetta verður störa svolítið allt svona einhvern veginn hjá þeim. Vantar alltaf aðeins smá. Flott hjálpaður þarna. Sandra Glókarna. Sótti þetta. Sótti þetta algjörlega. Sá hún var að flapsa með hendurna fram og tilbaka. Og fer í snertinguna. Hvernig hún leiði hún skýtur. Þetta skot var ekki vænlegt til árangurs, en það var ekki tilgangurinn. Fyrir Ronny. Guðlaugurinn. Sjáum að Keflvíkarnir eru bara allstaðar. Heldur betur. Vandræðagangur á borðinu. Skóklukkan fór ekki af stað. Haukarnir þurfa að brjóta þetta tempo. Þeir þurfa að ná yfirvegum sóknum og sækja eitthvað styrkleika þar. Eins og þetta er núna, þá er þetta bara það er að bregðast við vörninni hjá Keflavík. Það er bara að gera akkurat allt sem að Keflavík geta að gera. Akkurat. Þetta er vel svo. Vel gert. Afskaplega lunginn leikmaður um Guðlaug. Skipting hjá Haukum, Silvía kemur út af og Stólfur inn á. Sjáum það að Haukarnir eru konum 11 og tapa á boltanum þegar. Það er um það bil 1 mínútu. Það er ekki líklegt til þess að hjálpa þeim. Á móti 5 hjá Keflavík. Bæði onni. Þetta telur allt svona. Þetta chippar í sjálfstraustið hjá leikmönnum.
Algjörlega. Þótt að Haukarnir haldi boltanum og þá verður þetta alltaf aðeins erfiðara næst. Sjá þessa vörn. Jæja, nú er boltinn kominn og hvað? Inn á póstinn, þetta líst Inn á póstinn, já, nú voru þeirra, Nú byrjast eitthvað að gerast, nú kemur hreyfingin Koma sem þeir eru kröftinn á vanir. hreyfingarnar. Þarna kom góð sókn hjá Haukum. Ekki onni, en góð sókn enga síður. En það er alltaf hægar aftur, sjáðu, það er konar 3 ára Já. Keira. Vel gert, flott vörn. Já. Það kom góð sókn, góð vörn. Sjá hvað er komið núna. Þannig að byggja hans upp sjálfstöðstu eftir. Það kemur Þóra á ferðinni. Sakta bara Keira á leið. þetta. Það er bara En enga síður, þetta var líka góð sókn. Einfalt. Fljót sókn. Haukarnir svona aðeins að róast. Þetta er skot. Hún verður að halda áfram að skjóta. Já, það gerist ekkert um að skjóta. Hjálpina. Sáðu sendinguna þarna. Virkilega nett. Þetta er ekki að færi allra að gera framkvæmlega þetta. Ó nei. Boltinn yfir handoff á kantinum. Þóra sækir þetta niður. Vel gert hjá Söndru. 5, 4. Ný skotklokka segir hann. Ekki allir í húsum samfélag þessu. Nei. En hann við prófið ekki ég. Kemur Þóra sækir að körfunni, sendingin í hornið. Flott spila, þetta er flott spila. Þarna kemur það. Nei, ekki vill hann niður. En mér finnst það að vera meira sjálfstöld í sókninni hjá þeim. Þær eru svona yfirvegari. Það er oft þannig að þú ert komin vörnin góð. Svona miklu mun undir að það fer allt stress að þér. En það verður eins og að fara að skora. Leikhlé, Haukar. Við sjáum 13% skotnýting hjá Haukunum og 11 tapaða bolta. Það er ekki... Meðan erum við að horfa á 47% skotnýtingu. Og 7 tapaða bolta. En það er með 9 stólna hins vegar og ég er nokkuð viss um að þær hafa fengið 16 stig allavega út úr þessum stólnaboltum hins vegar. Já. Við förum hérna að segja þetta Emilía með 6 stig, Sandrun kom með 5, Telma Dísa með 4 og Guðlaug með 4. Katla og Elva með Sigvald Tristinn. Bríett og Írena með 2 stig. Þetta dreifist mjög vel hjá Keflavík. Það er 8 leikmenn sem er að skila stigunum í Keflavík og meðan það er bara 1 leikmann sem er skorað í Haukunum, Bensinkum með þér. En ég er alveg sammála sem þú segir að það er komið meiri ró í leik Haukana og það er að byggjast upp smá sjálfstraust og þær eru byrjaðar að keyra meira inn miðjuna og skapa usla þannig. Þær eru að komast trekk í trekk, Þóra og Silvía eru að komast inn miðjuna. Nú þurfa bara að vera dálítið harðar af sér og klára þetta sjálfa, 1-2 skipti til þess að fá vörnina til þess að reaktera á móti sér, þannig getið opnað fyrir hína. En þá þurfa hína líka að vera dálítið grimmar að sækja að körfunni þegar það er fá þurrum. Ekki bara standa út í horninu og sætta sig við miðlungsgóðan tvist eða lélegan þrist í horninu. Já, nákvæmlega. Við sjáum líka vörnina aðeins búin að pikka upp hjá Haukunum í leiðinni. Alveg á sama tíma. Það eru aðeins farnar að stíga fyrir og loka og trufla þær. Ja, Þóra með boltan. Katla sett henni til höfuðs. Nei, hún tekur bara boltan á henni. Þórana fyrir upp. Villa. Skott á leiðinni. Hakkaði hendurnar á henni hana. Þetta var ekki það sem hann var teiknað upp í leiknum. Það verður að stíga vel út núna ef hún hittir ekki. Sandra sterk hérna, en Silvía tekur hann. Nú þurfum við að keyra þetta þar.
Það voru ansi langt síðan að Haukar skoruðu síðast. Þarna kemur það, tveggja manna hliðin. Glæsileg hrein. Þarna kom það. Það fyrir að nýta vikulhliðina aðeins betur í þrývitningum. Já. Það getur verið óttaleg gullnáma ef það er hérna... Gekk vel þarna. Framkvæmt rétt. Sjá Haukar. Það reyði. Skolum okkur dæmi. Haukarnir grimmir. Þannig kemur það. Nú þurfum við að keyra. Já. Rósa kemur upp völlinn. Og Guðlaug brýtur. Það verðist vera aðeins að ganga betur með Haukunum núna. Þótt þessi voru 21 stig. Samt ekki óyfirstíganlegur Hjalli. Alls ekki. Síðan meðan skerast. Saðan í Euroleague. Já. 20 stundir, endar í framleggingu. Svakalegu leikur í gerð það. Þannig, það er snýsa. Glæsilegt, þannig kemur það. Hver í skotinu? 4-0 run. Það styttist í að fara onni eða öfugt. Já. Og Haukarnir pressa, Sandra kemur bara boltanum upp. Þetta lítur mér betur út. Já. Við vorum að sjá hvað Keflavík gerir. Þetta er rétt. Svæðið hérna hjá Haukunum. Haukar eiga þennan. Gasper er að rúlla með þeim núna. Silvía farið við málinn. Sækir hennar hvernig Þórunna á móti henni. Góð vörn, sjá þessa vörn hjá... Óheftur þarna. En flott vörn að Keflavík engur síður. Það voru 7 sekundir farnar og boltinn var... ekki leiðinni beint yfir miðuna. Þetta var önnu villina og var ekki dæmt á Guðlaugu. Nei, Emilíu. Nei, síðan Þórunna. Önnu villina á Emilíu. Hún er komið 2. Þóra... Nei, já. Þóra með 2 innum. Sjáum hvað þetta. Bolti gengur yfir, Silvía sækir. Allt annað að sjá Haukarna núna. Falleg hreyfing og flottari vörn bara. Sjáðu hvað það gerist, það er bara að sækja nær körfunni, það er konum með sjálfstraust, þetta er allt annað að sjá til þeirra. Nú langar bara að sjá Keflavík fara að herða aftur hérna og fá þetta flotta boltaflæði í gang. Sérðu þetta? Þetta er gullfallegt. Þetta er gullfallegt. Afsakið í blóti. Og Emilía klárar með körfu, stoppa þetta rönn hérna hjá þeim. Sjá hvert hann á að fylgja þessi hann eftir. Opið skot. Það var ekki flókið, bara þetta í frákvæmstum, það er með það. Þessi er djúpur. Þessi er djúpur. Vill á Keflavík. 4 Íranu. (31-12). Körfubolti leikur sveifla upp og niður. Nú er bara spurning hvaða lið nær að halda sér svona nokkurn veginn miðjunni og reynir að færa meðalgildi sitt aðeins ofar en það. Akkurat. Nú er Keflavík búið, ég ætla ekki að segja það séu á niðursveiflu, það er bara að Haukarnir eru búin að bæta þess í og eru byrjað að setja það skotið sín. Þannig að... Gott leikli hérna með hjá Keflavík núna, fara hans yfir þetta og róa þetta niður. Stoppa hann að Keflavík það. Og þess ber að geta að þessi útsetning er í boði Icelandair, Dominos og DHL. Líka að segja að mér finnst dómararnir vera með nokkuð fína línu í þessum leik. Það er svona skemmtileg harka út af velli. En það er jafn báðum finnst mér. Já, fylgja þetta sem er línu. Það er mikilvægt í þessu. Við sjáum það líka á þessum kafla núna.
Haukarnir er einnig að tapa 2 boltum í þessu leiknum. Við erum búin að finna svona aðeins leiðin í gegnum Keflavíkurvörnina. Mér finnst Keflavík líka verið búið að bakka aðeins. Það er ekki alveg sama grimmdin í vörninu var. Sama ákveðnin. Já. Þetta var ekki flókið. Viktor Silju. Hárrétt. Önnur villan á hana. En samt fínt, þetta sýnir grimmdina í þeim. Katla kemur upp kantinu móti Þóru. Söndru sem sækir bara á körfunni. Silja vel skotið. Mögnu vörðana hjá þeim. Já, hann er farið í Söndru síðan, já. Haukar hjá boltan. Þóra kemur hérna með hann. Press á henni, Sandra mætir. Sniðutjöf. Stór skemmtileg vörn í Keflavík. Svo leikum við hérna. Þóra laumar hún á ný. Það var vel útvært, flott beislanga hjá henni. Telma hérna út á Keflavík þarf að hætta þessu dribbli og fá meira boltaflæði sem var að skila þessar körfur hérna í fyrsta leikist og langt fram af öðrum. Virkilega flott. Virkilega flott, þetta er sem við erum að tala um. Þeir eru með virkilega háa sendingagetu, þetta Keflavíkurlið. Þeir eru með það. Guðlaug kemur inn fyrir Kötlu. Sandra á línni, 2 skot. Þetta var komið niður í 15 stig. Vikar á setna. Og aftur sóknarfrákast eftir víti, þetta má það ekki. Vel. Flott spil, flott hvernig Sandra rúlar hérna á hægpóstunum niður. Keflavík á þennan. Við sjáum að það er alltaf orðið tölvöld erfiðara fyrir Keflavík. Haukarnir eru byrjað að lesa þessa línu. Þær eru samt sér vestar í þeim áleifnum því þeir eru að stinga boltanum of mikið niður, finnst mér. Sérstaklega á móti svæðinu. Já. Það er þessi vörn sem að Haukarnir er að spila núna, er að loka miðun alveg. Loka mjög vel, Silvía er bara hérna í miðunni. (32-16), 2:42 eftir. Þóra kemur boltanum upp kantinn á móti Írinu. Það er hérna hindrun, fellur við. Áfram gap. Emilja brýtur á Silvíu. Mikilvægt líka fyrir Keflavík að halda þessu núna þegar það verið að dæmis að villur á þær hérna. Halda sínu leika áfram, ekki bara breyta honum eitthvað á óþarfa. Rósa sækir þarna Sandra með framkvæmsti. Við sjáum að hversu snöggur er það við vörnin. Þetta er bara alla leið. Emilja stóð út að þau slá í bolta. Það er að fara yfir línunar. Ég skil svo sem Jón alveg með þennan dóm, en ég hefði nú alveg viljað sjá líka bara að dæmda villu þarna á Keflavík. Jú, það hefði alveg mátt gera það líka. Þetta var svona ákveðin málum minnum bara. Silvíu opinn. Nei. Telma rífur frákastið niður. Það koma þær á ferðinni. Vel lesið. Vel lesið.
rólegur yfir það. Hvað sending? Já, vel spilað. Frábær sending. Virkilega vel gert. Já, og hann að rúlla hérna rétt inn í tegin og var bara galopið. Ekki eitt fyrra niður. Það er líka fjóri vel mættir hérna á hann leik. Já. Tölvöld af einmitt. Stuðningsmönnum beggja liða. Já. Erfið sending fram, Rósar með boltan. Og hvað? Það vill að bónus, 2 skot. Bríet kom inn á og Sveinn Ella dreifur 2 í sig og hvað? Skóklökan fór ekki af stað. Svekkjandi fyrir Haukana, voru konur í kjörstöðu þarna í vörninni. Það er smá pikkul sérna á rítraborðinu. Já. En þetta kemur að það er spenna þar eins og fyrr. Jú. Það er að missa sig þarna. Já, Bríet tekur boltann inn fyrir Keflavík. Og Elfu sem að sækir. Sandra, það gegar. Dóra sækir frá þetta löng sending. Aðeins og há. Það er 1 sekúnd eftir. Þetta er vist 1 mínúta. Ég þarf að læra. Wow. Haukarnir eru að gera þetta vel. Þetta er bara 1 karf í einu, 1 stig í einu. Vörnin er að halda vel hjá þeim. Þetta er orðið svona stál í stál hérna hjá báðum liðum. Haukarnir sækja fullinn. Haukarnir voru með skiptingu, Dýrfinn að koma inn á fyrir hennar Þóru. Ég held þessi náttúrulega sniðu skiptingu að gefa Þóru hérna. Þóra með 2 villur, kannski að nær passa hann fá ekki þriðju. Elvi langaði þarna. Hennar langaði. En skynsemin náði yfirhöndinni. Bara léleg sending. Haukarnir ætla að halda. Tíu sem við eftir. Byrjar að sækja koruna. 4, 3. Nú er 1 sekúnda. 1.64, það er út fyrir nákvæmur. Ég finn það ekki. Nei. Það eru 2 skot. Setur bæði, þá ertu komin niður í 14 stig. Það verðist ekki hægt að vera. Setna niður. Hún var eitthvað feiminn. Það er komin hálfleikur, staðan 33-18 fyrir Keflavík. Gegn Haukum. Gegn Haukum.
fara yfir helstu. Já, Emilía Óskar stigahæst í Keflavík með 8 stig og 5 fráköst. Sandra Linda með 7 stig og 7 fráköst. Svo þetta dreifist vel síðan hérna. Guðlaug með 4 og Telma með 4. Það eru 8 leikmenn búin að skora. Hinum einu er Þóra með 8 stig og 8 tapa á boltanum. Þetta verður dálítið erfitt verkefni sem við haft hérna fram með leik. Það hefur ekki fengið mikla aðstoð. Sólrún og Silvía með sín 4 stig. En já, boltapressan og vörnin hjá Keflavík framanna var alveg klárlega að gera þetta fyrir. Var að stýra leiknum. En Haukarnir er búin að finna lausn. Að því verðist á því, þetta verðist ekki að hafa eins mikil áhrif á þér. Við ætlum að taka okkur smá pásu, fá okkur kaffi, komum svo aftur hérna eftir í seinni hálfleikinn. Bye bye.
Velkomin aftur. Það eru 2 mínútur í að við hefum leik hérna á ný. Hvað segir Halldór? Þetta snerist þarna áðan? Já, sko, ég held að svona mín tilfinningur hvernig þetta snerist var að þær voru fyrir eitthvað tannlausar í þessari maðra mannpressinu Haukarnir og fannst þær vera svona oft dálítið á hælunum bara í maðra mann á hálfum velli sem skipta þær yfir í 2-1-2 svæði sem þær eru að breyta frá 2-1-2 upp í 3-2 svæði, svona aðeins að ringla í rýminu með okkar boltinn í staðsettu. En þær fóru líka í 1-2 svæðis pressu og með því að hafa gert það var náða að hægja á þeim vegna þess að þær eru með Silvíu þarna sem löng með rosalega langan faðm og hreyfanleg. Þannig að hún var dálítið að taka svona sjónarhótt sendingamannina í hraðaflöpunum með því að hægja þeim. Þetta var nú ekki beint rosalega aggressív vörn hjá þeim en með þessu hafa þær náð að koma sér nær því að koma sér inn í leikinn. Þær eru ennþá 15 stigum frá því. Nú verður þetta bara dálítið spennandi að sjá núna. Eru Keflvíkingar með svör fyrir þessu? Já, það er stóra spurningin sem við fáum svör við núna eftir. Það er rosalega mikilvægt fyrir Haukana að ná að halda Keflavík áfram að ströggla með að skora svona fyrstu 4-5 mínútur ná að sjálfsögðu tilbaka einhverju hverjum að það og þær þyrftu helst að ná þessum mun niður í svona 8-6 stig áður en fjöruleikingu byrja þannig að við séum alveg leikina. Alveg sammála. En það er einmitt bara mikilvægast fyrir þær að ná að halda áfram. Keflavík kemur vantilega með eitthvað svar núna. Við sjá hversu gott það er og hvort það dugi. Ef ekki, þá sé ég, eins og þú segir, Haukana bara halda áfram að kroppa þetta niður og gera þetta leik. Það er bara hárrétt hér Árni. Þetta á ég til. Þetta veist. Jæja. Á rúlu var svo stað. Haukarnir byrja, Þóra kemur hérna upp og setur. Var hátt skrín frá Rósu. Sækir inn í teginn. Allt lokað. Það er áhugaverð tilvíð. Já, og alls ekki fjarri lagi. En kemur Keflavík löng sending fram frá hvað sending á Guðlaugu. Þá byrja þetta að klára. Það er haldið áfram. Bríett opinn í horninu, þetta er allt. Nei, það er ekki honum. Nú þurfa Haukarnir að stíga þetta ná tuðrunni. Já. Keflavík var að skjóta nógu oft og heldur hittum á endanum. Þetta er það sem Haukarnir eru, þær eru að bjóða Keflavík að koma inn í þín og þá eru þær með 2-3 sem til þess að stöðva þessar sendingar. Já. Silvía, þristur. Þetta er Roni. Sem að stilla upp í þessa 33-21. Þetta var 12 stiga leikur. Já, það var samt vel gert þarna. Góð tilraun. Sjáum hvað Silvía fer rosalega neðarlega í þessari sæðisvöld. Já, kemur hann. Nú er á Rósu. Út á Þóru. Sækir hérna inn í miðuna. Hanna hreyfir sig vel þarna á boltans. Silvía með sóknar frá fyrst að skora. Hún er komið með 5 stig hérna strax í byrjun. Svo hann er í 10 stig. Keflavík virkar svolítið ráðlausar. Óheppinn þarna. Óheppinn þarna en Keflavík tekur leiklega strax. Gott leiklega. Stoppa þetta strax. Ekki missa þetta meira niður. Haukarnir beittir hérna strax í byrjun. Koma vel einbeittir inn. Vörnin er klárlega að trufla Keflavík. Silvía kom með 5 stig strax bara hérna byrjun á þessu leikluta. Hún er að stela boltum og mjög hreyfanleg, hún er mjög hreyfanleg upp og niður í miðjunni á sæðisvörðinni og er að gera þetta dálítið erfitt fyrir þær. Svæðin sem að Keflavík var að fá hérna í upphafinn leiks er bara ekki svona horfinn núna. Það voru allt í komnar í þann pakka. Það eru byrjað að treysta aðeins svo mikið af skot utan að velli í staðan fyrir að vera að keyra á körfuna bæði í hraðaflöpum og eins og boltarhengin þeirra var dásamleg í fyrsta
og myndi ég segja svona fyrstu 5 í öðru leikluta. Já. Þá hefur það gjörsamlega horfið í það. Það var þarna þegar að voru rúmlega 5 mínútur eftir og Haukar tóku leiki. Eftir það hefur bara eiginlega ekkert gengið hjá Keflavík. Ekki raskat eins og sagt á góðri íslensku, en þetta er Keflavík, við skulum átta okkur á því. Þetta eru hörku leikmenn hérna og það er eiginlega kunna ekkert annað heldur en að sigra. Það er finna lausna þessu, ég trúi ekki öðru. Strax koma 5-4. Spurningin er, þegar að finna lausnina, hver staðan verður og hvað svo... Ég fann að halda að sé bara þessi karfa sem er leiðileg. Já, það virðist vera. Þá er bara spurning að halda. Keflavík hérna, sterk vörn. Út á hönnu, Sólrún 3, 2, 1, of seint. Þetta er bara of seint. Silvía hefði þurft að henda hann upp þarna. Og við sjáum, þessi litlu hlutirnir eins og þetta, tefja sendinguna inn. Þetta gefur alltaf aðeins auki sjálfstraust. Haukarnir komið hérna fyrir maðurinn á. Nei, eru þetta ekki svona match-up í það? Jú, Silvía virðist samt alltaf vera þarna við miðjuna. Já. Þetta er það sem Keflavík þarf að gera. Keflavík þarf að keyra á körfuna. Rósa með snúning í teiknum, nær sóknarfrákastinu. Sólrún, nei, mér skilur ekki. Þóra með gott frákast. Eftir með skynsam. Það er fátt skynsamara heldur en góður. Þetta var dýrari típan. Langt úti, ekkert nema net. Dribblar henni í gildruna, góð sending út, Bríett upp í Kristinn. Það sem Keflavík kannski að passa sig, það er ekki að fara einhverja skotkeppni. Það er að halda sig við sitt plan sem það voru með, að keyra á. Það eru ótrúlega góðar fyrir að fá þetta boltaflæði og þegar þeir eru að keyra á körfuna. Fristur. Silvía með annan frist. Þetta er komin niður í 4 stig. Keflavík hefur ekki skorað í leiklutanum. Það eru 3,5 mínútur liðin. Það er vandræðagangur. 8 sekúndur eftir. Boltinn hangir alltaf mikið öðrum megin á vellum. Það þurfa að svinga honum yfir á veikurhliðina og hreyfa vörnina betur. Það virðist verið að gefa vel núna. Það eru komnar yfir maður mannvörn. Silvía er að dekka Söndru. Sex sekúndur eftir. Virkilega vel gert og guðlegu. Þetta kann hún. Já, Haukarnir kom í sók. Hún er ekki svo snegsta en hún kemst á leiðarenda. Það er eitt sem við stöðum. Já, það er það sem telur. Það er ekki alltaf hvernig. Flott vörn. Þarna kemur þetta. En, þó Keflavík hafa ekki skorað, þá er þetta samt aðeins byrja að rúlla með þeim aftur núna. Já, Haukarnir taka innkast. Þóra kemur hérna upp á móti. Ekkert að flýta sig, þetta er vel Emilíu. Sólrún með boltan, svinga hann hátt yfir á Þóru. Silvíu, 5 sekundur. Já, hún sækir þessa. Það kom líka aðeins meira í kringin eftir að hún Þóra kom inn hérna. Já, það er mikill kraftur í þessari stelpu. Já, bara mjög aktív og flott inn í vörnina. Já. Það er oft út með svona leikmann, þá getur hann smitað út í aðra. Kveikt í þeim. Keyrið aðeins áfram. Inn á hönnu. Falleg hreyfing. Guðlaug Róar.
Sandra. Sjá vörnina þarna. Falleg hreyfing. Upp á sí. Það var ekki falleg. Nei. Það er safe. Það er mikill að slá þessu út af laginu. Emilía fær 2 skot. Hún er nagli. Hún er það. Svona Írena og Guðlaugur báður komið 3 villur hjá Keflavík. Engin teljandi vandræði hinum með þess að. Ronny. Þannig að þetta aftur til 7. Örugulínni. Virkilega flottur skórstíl. Vel framkvæmt. 37-29. 4:49 eftir hér fyrir Elektrika. Dýrfinna tekur boltan inn fyrir Hauka. Þórat kemur með hann upp. Elva alveg límd á hana. Flott vörn Keflavík að skipta þær. Boltin komin yfir. Sylvía sækir inn í miðuna. Það var Fylgir sjálf að segja þarna. Óbúðslega ákveðin stelpa. Og bakdórinn. Vörnin. Ekki í þessu húsi þetta. Ekki í þessu húsi. Gamla segir hún. Áfær Sólrún hérna skrín á baseline og kemur yfir. Það er fyrir Söndru að skipta þessu skríni. Nei. Enn og nýfa Sólrún. Galoppi skot á baseline. Þetta er bara treff þetta. Skóla bóta mig. Það þarf ekki að vera flókið. Haukarnir vita þetta. Söndru er ekkert að fara að skipta á þessu. Það var fyrir til annars konar vandræði. Flott vörn, en virkilega vel gert þarna að drefið hjá henni. 7, 6 og 11 upp. Þetta var ekki alveg hugmynd. Sylvía nær framkvæmstunni. Haukarnir koma hérna, bara rólegir upp. Skref. Þú dró pívotinn. Vesen. Þú voru Keflavík að halda áfram sínum leik. Það er verða, eins og við erum að segja hérna, eða ég allavega ítrekkað, verða að keyra á körfuna. Og það er komið smá blóð á tennurnar að þær. Þær eru orðnar aktívar í vörninni, þær eru byrjað aðeins að slá og láta þess vita af sér. Og þar alveg er búið að færast líka aðeins út í sóknarleikin. Þær eru byrjaðar að keyra meira körfuna. Það komar aftur í svæðið. Vill á Sylvíu. Þriðja vill á hana. Sylvía kom með 12 stig, 9 frákast og 5 stóln á bolta. Það er svona búin að vera þeirra X-faktor núna í... Já, algjörlega. Og eins líka bara í vörninni. Hvernig hún... Nei. Keflavík er bara... Það er búið að slára á laginu. Dýrfinna, Sólrún. Yfir á Hönnu. Handbóð hérna á Þóru sem sækir á Söndru. Nú draga hann þarna aftur en Sandra tekur frákastið. Þetta er maður að gera ekki aðeins heyra það. Já. Það er maður að gefa sér smá tími í það inn á milli. Og Elva með galopum þrist. Hún er góð skotmaður. Já, hún er góð skotmaður. Nei. Vill á Hönnu og Haukunum. Hann er búinn að spila vel, búinn að bæta sig alveg svakalega mikið núna í vetur. Og nýta sín tæki fyrir ábúrslega vel í öllum flokkum hans múnum að spila. Sjá. Sylvía er eitthvað blóðguð hérna á kinninni. Já. Það er að skipta henni út af. Það verður stóru puttarmá, hún er eitthvað verið að klappa sér á kinnina og dreift í þangað. Það var búið að loka því. Smá augskuggi.
Boltinn niður og Silvía dettur þá niður og kemur aftur upp þarna. Bara skjóta þessu. Vel gert. Vel. Við að gera nota spjaldið á og til. Já. Við þekkjum snillingar sem kunna nota það. Heldur betur. Það er að færast smá hít í leikinn hérna. Svona stemning í húsið. Dýrfinn með skoti yfir Söndru. Emilía sækir frákastið að Herfylgi. Við sjáum Haukarnir eru grimmir. Þær eru grimmari aðeins í nefnumfylginu. Þannig komið í hóluna, þannig kemur það. Vel leist. Æj. Það þarf ekki að segja Silvíu tvisa þegar þú gefur boltan á hana. Nei, hún veit alveg hver boltin á að vera. Já. Elvum boltan gefur yfir í Telmu, Hotni á Þórunni. Sjá hvernig Silvíu að gera, hún er bara fronta Söndru. Allt annað að sjá þetta núna, boltarhefingin er mun betri. Erfitt, það er alltaf 23 komnar í boltan. Það er eins og þú segir, það er að bjóða upp á miðuna og þar koma bara og lokað inni. Vill á Elvu frá boltanum. Þetta hefta för Þóru. Hún brennur villan á hana. Hún er búin að gera vel hérna í að angra Þóru. Sölvun út af Rósaðinn á. Þóra fara hérna í hóttunum. Sækir inn í miðuna. Galopið skot fyrir Dýrfinn. Dýrfinn er ekki búin að skora ennþá, ekki búin að setja mikið mark á leikinn. Tveir, einn. Hanna með skot, Silvía með sókna frákast. Silvía aftur, hún er dugleg í þessum köttum þarna. Það virðist að fengja á sig högg. Það fengið þarna högg eitthvað á kassan. Hún hristir þetta af sér. Það er ekki skot, hún er ekki komið með boltan í skotreifingu. Harður leikur. Gamla og Dýrfinn að fara þá skoti í horninu. Nú skiptir Keflavík. Eitt gas og Keflavík á hana. Þetta verið að athuga með tíman. Staðan 40-33 fyrir Keflavík, 1:47 eftir í þriðja leikluta. Er þetta ekki örugglega 1 mínúta og 47 eða? Jú, mér sýnist það öllu. Já. Ég treysti ekki sjálfur mig lengur í þessum mann. Nei, það er málið. Það var ekki 1 mínúta 47, þetta er innan við mínútur sem er eftir. Þú farið hérna sekundur núna. Tókum hérna aðeins og meðan að vera að laga þetta. Þessu var bjarga á stúkunni. 54 sekundar eftir. Elva kemur boltan með völlinn. Dýrfinn á móti henni. Sandra heldur að ganga yfir og Emilía með galopið skot. Það vel útvært hjá Keflavík. Það var bara einfalt og sniðugt. Telma opinn í horninu. Keflavík er bara ekki að hitta. Það er að fá betri skot núna en það hafa verið að fá, en Óni veit hann ekki.
líka byrja að láta boltan fljóta aðeins meira heldur en það voru að gera. Það er hérna... Þú kallaðir eftir þessu og þær hafa svarað. Heldur betur. Takk. Elva tekur hann. Keflavík hleypur bara saman baseline-skrínið og Haukarnir búin að taka. Skrifa Þórunni. Það. En enga síður, þetta var falleg sókn og mjög svona líklega til árangurs. Mér fannst þetta ekki verið að skrifa með margt sem látið viðgangast inn í leiknum. Elva með stífa vörn hérna á Þóru. Þóra, það er með að sjá völlin, hún er alltaf að hugsa Elvu. Og Rósa skorar. Þetta var vel spilað. 6 sekundur eftir. Nei, Þórunna nær honum, farið bara alla leið. Og Emilía, og það rann reiklutin út. 40-35. Það er niður fyrir 60. Þetta verður hörku fjórðuleikningu sem er bara að gerjast hérna. Haukarnir unnu þennan leiknunda. 15-7. Við vantar hérna 2 stig inn í upplýsingarna sem við erum með. 17-7. Þessi útsending, hún er styrt af Icelandair, Dominus og THL. Það hefur ekki breyst frá síðast? Nei, það er alveg klart mál. Þökkum við kærlega fyrir þetta framtækjur að styrkja okkur í þessu. Hérna er háklassa körfubolti að fara fram. Það er búið að fara fram hérna alla helginni. Heldur betur búið að vera gaman að vera hérna. Tveir virkilega spennandi leikir hérna í morgun. Þar sem að Haukar unnu annars vegar KR í 10. flokki karla og KR-ingar unnu Keflavík hérna í 10. flokki kvenna í alveg þrælmögnuðu leik. Já, mjög skemmtilega leikur á að horfa. Það var bæði lið að gera mjög fallega hluti þar. Skemmtilegi leikmenn. Og spurningi hvað koma liðinu inn í þessu? Ég reikna fastlega með að Haukarnir haldi sínu plani að þær verði í þessari svæðisvörn og svona af og til þær eru búin að stilla sér þannig upp að þær eru samt ekki í svæðisvörninu inn á milli, heldur í maður mann. Já, og það hefur aðeins verið að rugla í Keflavík. Já. En þetta eru 5 stig og þau eru ansi drjúg að vera með þá fórustu hérna. Það tekur mikla orku eins og Haukarnir hafa lent í, hvað þeir voru 29-6 undir hérna á tímabili í leiknum. Jú. Það þarf... Það er spurning hvort þær hafi tankinn í það að klára þetta, að klára leikinn. Já, það þurfa að byrja aftur. Mér finnst nefnilega að vera konum blóð á tenninu og Keflavík aftur og mér finnst þær að vera að fá sitt spil eins og þær voru hérna í upphafi leiks. Spennunúturinn verður að losna aftur og við fáum það bara vantilega alveg 4. leikluta sem bæði lið verða á fullu tempói. Já, klart. Hanna með boltan hérna, kvötti úr horninu, Dillina kemur yfir. Viðs fjarri. Hún er ekki búin að vera í sínum vanalega gír. Katla stillir upp, út bara frá horn. Það var ekkert að flækja hlutuna. Og yfir, sjá Þórunn í horninu. Inn á... Græns mikið drif. Stuttur. Haukarnir eiga þenni. Þarna hefði viljað sjá Þórunnu bara henda minn og söndur úr horninu. Já, sammála því. Það hefði komið viðbröð á vörninu hinum einn og Elfsson geta fengið sama skot en eftir skemmtilega spil. Þórunn alveg onni henni. Þetta orðið erfitt. Býr til þetta. Emilía duglega að lesa sendinguna. Sækir upp inn á Söndru. Þarna kom það. Frábær boltarhefing. Sjá þetta. Halda áfram, ekki stoppa boltan. Út úr Emilíu. Með skotsendingu á Telmudís. Mjög falleg bogadregin sendingarna hjá þeim. Öll vörnin horfði frá þeim sem átti að fá sendinguna. Þetta var skemmtilegt. Silvían með boltan hérna veikum meginn. Skrinni frá Rósu. Allt stopp. Dýrkana með Söndra á sér. Sandra verð þetta glæsilega. Íþar Mundsir skólsveikin er að renna út. Löng sending á Þórunnu yfir á Telmu.
Þarna er Keflavík að spila sinn bolta, hann er örbestar. Þannig að koma þetta hlaupa völlin. Já, nú Haukarnir verða núna að koma og róa þetta niður aftur, ná tökum á leiknum. Hanna fer út af, Sólrún kemur inn á. Það verður, sjáum hver Sandra dekkar það, hún tekur þá Dýrfinnu. Sniðugt hjá henni, Dýrfinna spilar þá. Lúrir hérna við teginn. Í staðan fyrir að draga Sandra bara út. Rósa sækir ekki dæmt og Emilía með hálfistíð. Stóra, nei, kemur Keflavíkur hæglist inn. Tíu sekundar á skóklukkunni, sem Þórana sækir. Erni sendir út. 7, 4, uppkast dæmt. Það er ekki 23 sekúndur. Nei, þetta var nær stremur. Sjá hvað dómarnir segja þessu. Það getur verið fljótt að breytast. Keflavík þarf ekki mikið tími til að skora mörg stig. Nei, það er ef það er að fá að hlaupa völlin eins og við erum að gera núna í síðustu 3 sóknum, þá verður þetta snöggt að breytast. Því þeir eru líka virkilega góðir að klára menn í kringu sig. Það eru það. Þeir eru að fara á hverjum. Þetta eru 5 leikmenn og mikið reynsla. En það var lent í öllum mögulegum aðstæðum. Dómararnir vilja meina að Haukarnir hafi verið komið á valdaboltann, þannig að þetta er ný skotluga. Já, Sandra kemur bara inn og ætlar að fá hann. Snöggt. Innkastinu hljópnótt inn í galopna Eiðu, en Katla hitt ekki. Já, Haukarnir fá boltan. Hann er Dýrfinna. Sandra sækir ekki svona langt út á völlinn á mótinni. Hún vera skotið, annett var skot hjá. Steig út af, eins og það. Haukarnir er búin að breyta hans í sókninni hjá sér, þannig að Dýrfinn er komin út. Dreifir þá söndur út teiknum. Jæja. Nú kemur rétta. Sólrún í hornið. Æjæjæj. Góð hugsun, las tvíteiknuna rétt en sendingin komst við rétta leið. Staðan 44-35, 7 mínútur eftir hér í 4. leiknum. Keflavík á innkastinu í miðju. Það er 9 stigum. Haukarnir ekki skorað ennþá í leiknum. Selma yfir í Þórunni. Smá vandragangur. Emilía sækir svakalega lipur. Hún klárar þetta bara sjálf. Nei, ekki utan á ný. Keflavík af þennan. 14 sekundar skóklukkunni. Emilía fær hindur frá Söndru, nær ekki nýta hana. Þóra neitaði bara út að skynna sig. Og Sandra neglir honum í það. Hún hafði eitthvað sögvætt við TM-skildið. Þær halda áfram að pressa á Þóru. Dregur af henni, það líður á. Það er alveg klart mál. Hún er ekki eins beitt og hún var í upphafi leiks. En hún stýrir hún samt leiknum út í Já, hún stýrir vel þá hún sé kannski ekki alveg að sækja eins og langgerði. Þá kemur hún og stingur honum í. Já. Hún er ekki sátt við þetta hjal hér. Nei. Það er huggulegur hreyfing. En er þetta ekki bara fyrstu stigin hennar síðan í fyrri hálfleik? Jú, hún var með 8 hérna í hálfleik og skoraði fyrstu 6 stig Haukana og 2 önnur þarna í öðrum leikluta. Ekki fór út í henni. Nei. Guðlaug kemur upp. Hann bara í horns.
Stíða hann yfir og hornið alltaf opið veikum meginn því að vörnin hreyfir sig þannig. Guðlega er opinn, 4, 3 skóklöku. Telma hendur hennum upp. Ekki var bænherri þarna en má sjá. 7 stiga munur, 5,5 mínútur eftir. Silvía með boltann. Þóra trippar hérna fyrir utan. Það er hindrun frá Silvíu. Fallegt kött hérna hjá Dýrfinni. Og Sólrún galopin. Hún þakkar fyrir sér bent. Hún er alveg til í þetta hlaðborð. Minnkar þetta niður í 4 stig. Mikilvægt fyrir Keflavík á körfu núna. Þetta er það að gera vel. Þetta er virkilega vel gert. Þarna sjá það akkurat fæslan hjá Söndru niður. Hún er mjög dugleg að hreyfa sig upp og niður. Það er ekki alveg nógu grimmar að líta til hennar. Þetta er akkurat þarna myndast eyða í vörninni. Silvía fylgir Söndru niður en Sandra bara nær sér í betri stöðu. Þóra með skoti yfir Emilíu, hann ekki fyrir hvert sem er að skjóta yfir hana. Guðlaug stillir aftur upp í róleitunum. Bara Horns. Þannig gerir Silvía vel, yfirdekkaði Söndru og Silvía stillir enn í einum boltann. Ætlaði að gefa Sólrúnu. Þórunna komst inn í en stóð út af. Það er 7. stolni bolti Silvíu í leiknum. 8. Það er rétt sér. Georgi og Keflavíkar áhorfendur eru hérna aðeins að kýtast. Líflega samræður. Sólrún opinn í horninu og Telma ver skotið. Guðlaug sækir yfir Emilíu sem fer upp í sniðskot. Það er varið, Keflavík vill fá eitthvað meira en þetta fyrir sinn snúð. Og Telma brýtur á Silvíu. Staðan 46-40 og rúmlega 4 mínútur eftir. Silvía fer á línuna. Reynir 2 víti. Það er alltaf ekki þjóðarsátt hérna síðustu 2 dóma. Þetta var ekkert gaman eins og það væri. Hárrétt. Fyrra skotið er af. Svo hvað gerist. Setnar af líka en Sólrún vill boltann bara einfallega. En svo vill hún ekki lengur og Telma tekur hann. Guðlaug stillir aftur upp í Horns. Og í hvort horni gefur hún núna þarna. Sandra rúlar, Silvía liggur vel á henni. Nei, þetta er bara ekki að svinga. 5, 4, skotklokkurnar renn út. Og Guðlaug tekur skot sem geigar. Boltinn í boði. Telma villan. Það er uppkast. Hver á það í þetta sinn? Ekki komið að Keflavík boltan. Átum sjá, hvað ætlaði þetta núna? Jújú, Keflavík á innkast. Það er ekkert flókið við það. Bolti kemur inn á Guðlaugu. Stillir aftur upp í Horns. Boltinn yfir Telmu, yfir Emilíu. Sandra náði sér í góðu stöðu niðri. Skoti geigar. Silvía með 15. frákvæmst sitt. Hún er búin að vera hengt og satt nögg við hérna í þessum leik. Hengt út það. Þóra, Sólrún. Hanna inn á Silvíu. Þóra með boltann inn teitnum. Sóknarvilla hárrétt og grækir varnarmanninn hérna. Þriðja villan á Þóru. Leiklið hjá Haukum. Ykkur taka leiklið. Það er 55 eftir, 60 ámennur. Allt í áttum hérna. En einhvern veginn hef ég svona tilvíðan að Keflavík aðeins með yfirhundin hérna. Mér finnst það að vera að byrja að stjórna tempónu betur.
byrjar að komast aðeins inn í sinn leik. Já. Við sjáum að það eru að hlaupa hérna ítrekka á móti þessu svæði. Það eru einfallega að setja upp einfalt horn. Fá bolta niður í horni, það sem er galopin sending og reyna að koma nú þaðan inn á Söndru. Það hefur gengið af og á svona. Mér finnst það ekki að vera alveg nógu klókari að sjá Söndru þarna, sérstaklega þegar það fá bolta niður í horni og skipa hann og síðan aftur með toppinn. Já, sjá hann að síla þegar að Silvía frontar hana, þegar svo sendingin er ekki opin. Það er ég alveg samanlega. En það eru samt að vera búin að finna eitthvað sem að Djöfull er gott að geta setið hérna og setja allt saman og vera alvitur. Já, ég hef aldrei haldið neina öðru fram en að þú sést alvitur. Alla vegana. Ég má ekki bara telja upp hverju er að styrkja þessa útsendingu. Jú. Það er aðstændið Dominos og GHL. Við þökkum við kærlega fyrir. Við vorum að sjá hvað kemur út úr þessu leiklegi hjá liðunum. Hvað rykta Haukarnir upp á núna? Það fer að líða til að þeir eru að vera dálítið grimmar og byrja að trappa þær aðeins hérna á vellinum. Ég finnst þær hafa aðeins mist tökinn á leiknum eftir að hættu að pressa þær hérna í 1-2 pressinu sinni. Það er mæta aðeins framann núna. Írena yfir á Guðlaugu, út í hornið Emilíu, horfir inn, sækir, þetta er vel gert. Írena með skot sem geigar en Sandra er bara svo sterk, það er svo erfitt að stíga hann út. Hún er gjörsamlega með yfir að stíga þarna. Algjörlega. Guðlaug finnur Emilíu í tegnum, Írena út og Thelmu í galopinskot. Hittir ekki. Þessi hefur verið rándýr, þessi hefði farið langt með hennar leik. Hann hefði gert það. Haukarnir kallaði upp í fyrst. Hvað fáum við þá? Þóra dribblar og Sólrún dribblar upp, yfir á Rósu, setur skrýn fyrir Silvíu. Allt lokað. Skóklögnin að renna út. Rósa hittir ekki, Silvíu og Sandra glíma. Áfram gakk. Ekki við sem að boltinn hafa farið í hringinu þarna, en dómarinn flautar ekki og heldur áfram að spila. Þarna boltinn yfir á Thelmu, aftur á Guðlaugu sem setur hindur. Það er Silvíu að loka. Æ, ég þarf að vera að sjá þetta. Hún setur hindurinn á miðjumanninu og ætlar að komast inn í miðjuna. Írena með skot. Hún vissi strax að þetta var af og farin á eftir boltanum af með skot. Haukarnir eiga boltann. 1:28 eftir, stand 46-40. Karfa núna væri afskaplega vel þeginn fyrir Haukana. Drukka sig í vandræði. Þóra först, Sólrún sækir og Thelma ver skotið. 11 sekúndur eftir á skotklukkunni. Vinsaleg tilmæli til aðstoðarþjálfara Keflavíkur að setjast. Sólrún tekur hann inn, Silvía fer sterkt upp. Hún nær í þetta, það er ekkert öðruvísi. Það er ekkert öðruvísi. Ein mínútu og 11 sekúndur eftir, Silvía á línunni. Setur þetta, búinn að klikka á hinum 2 mínútum sem hafa tekið í leiknum. Það sem er í 4 stig. Það er af, Thelma til með frákastið. Guðlaug, hún er skynsöm bara. Hún er á Söndru. Skóklukkan fór ekki af stað. Hún ætti að væntanlega fara niður í 19, þess að leiklukkan verið stað liðum 5 sekundur. Sjá. 46-41, 1 mínútu og 6 sekundur eftir. Karfa núna fer langt með hennar leik. Gerir það.
Ég reikna fast með að Keflavík tekur sér góðan tíma í þessu sókn. Það er ekkert óákvæmt núna. Það þurfa ekkert að stressa sig. Við verðum að heldur ekki vera of værukærar. Nei, þarna Guðlaug í horninu dribblar upp inn á Söndru með Silvíu á sér. Nú er bara að klára, hún snýr sér niður á baseline og fallegt húkskot onni. Það var aldrei. Þegar í krappan sækir þá ferðu bara í hendurnar á þínum reyndast á besta leikmanni. Þetta er ekki flóknar en það. Þóra sækir niður í hornið, Sandra allt lokað. Grimm vörnin núna hjá Keflavík, að finna lyktin af þessu. Erfitt skot hjá Silvíu. Geigar og leiða skóklokar rennir út. Leikhlé Haukar. 20 sekundur, rúmar eftir, 7 stiga munur. Það er eitthvað stórkostlegt að gerast. En ég reikna fast að með Haukum núna, bara í fullkort pressu. þar sem það reyna að trappa bara leið, koma boltanum strax úr höndum dripparans og ætla að reyna að pikka upp þá sendingu. Já. Ef það tekst ekki þá reyna að brjóta þeim strax þegar sendar á línuna. Algjörlega. Ekki mikið skorað þessum leikluta. 8-6 fyrir Keflavík. Varnirnar búin að vera sterkar og klókar. Það voru mikil unun að fá að fylgjast með þeim. Greinilega virkilega vel sett upp hjá þjálfurum beggja liða. Já, virkilega. Og gaman að sjá að þeir eru minnst búin að vera að analýsera leikina mjög vel hérna framan að leik. Já. Bæði lið eru alltaf með svör við það sem andstæðingurinn er að gera. Það sem er að hjálpa Keflavík er bara þessi brjálæðislega flotta byrjun í leiknum. Já. Guðlaug meðan Þóra brýtur strax. Fjórða villan á hana. Allir sig áleita að segja hvað mikið tíma eftir. Keflavík vill auðvitað hafa sem minnsta tíma, það er þeim í hag. Og Villás. Mjög skiptar skoðanir hérna á leiktímanum. Sem Haukarnir reyna að gera núna, þeir reyna að koma sér til bónus. Rósa brýtur aftur. Tvö skot. Þá er komið 2 skot. Telma Dís á línunni. Hún eiga mjög góðan leik hérna í dag. Mjög flottan alveg leikina. 9 stig núna, 11 fráköst. 5 varinn skot og 4 stólna. Þetta er sterkar tölur. Maður aftakar ekki svoleiðis. Nei. Komið 10 stig, munur komin upp í 9. Haukarnir er að reyna að koma honum inn. Hanna fær boltan. Silvi í horninu. Geigar á þrist. Hver með hann, Sandra endar með boltan í höndunum og það brotið strax á henni. Heldur á línuna. Það sé nokkuð átt að segja að þetta sem er bara komið. Keflavík er að verða Íslandsmeistari í unglingaflokki kvenna. Smá loka umræður hérna við ritaraborðið. Hringborðsumræða. Sandra tekur hér setna skotið sitt. Hún kom með 11 stig, 14 frákast. Geigar þarna, Hanna tekur frákastið. Keflavík slakar ekkert á. Nei.
Haukarnir henda honum út af og er þetta 1 mínúta eða 1 sekúnda? Þetta er 1 sekúnda? 1,5 sekúnda. Þú veist, þá veit ég ekkert um þetta. Það er þá klárt að Keflavík er Íslandsmeistari þetta árið. Í virkilega flottum leik. Já. Það voru mjög flottar hérna. Það eru lögðu nokkurn veginn grunninn að þessu sigri hérna í fyrri hálfleik. Það er kannski 29-6. Sko þeim bara kærlega til að mikið með það. Það var mjög vel verðskulda. Þá fer hérna fram verðlaunaafhending sem við fylgjumst grannt með og svo koma viðtöl eftir leikinn. Þannig að farið ekki langt. Góðir áhorfendur, þá er þessum úrslitaleik lokið í unglingaflokki kvenna 2016. Við skulum gefa stelpunum gott klapp fyrir frábæran leik. Því miður er það svo að það getur bara eitt sem þar með sigurhóli og það kemur hlut Haukana að fá aðeins sigurverðlaunina. Gefum þeim aftur gott klapp.
Það var það besta leikmaðurinn, hún var með 10 stig, 11 fráköst, 5 var í skot, 4 sólir boltar, leikmaður með 10 í Keflavíkur, Thelma Dís Magnúsdóttir.
Mari Rós, til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn. Takk fyrir. Þetta var hinn undarlegasti leikur. Þið gjörsamlega gróið þeirra kröf bara fyrir þær í fyrri hálfleik en svo koma þær sterkar tilbaka. Já, ég er sammála, þetta var skrítinn leikur en þær skiptu yfir í svæðisvörn og við vorum í erfiðleikum bara á móti, það verður bara að sést. Já, þetta típist Keflavík finnst mér að þið byrjið svo svakalega sterkt og það er erfitt að stöðva ykkur þegar þið náið svona fórustu. Já, vörnin var svo sem góð allan leikinn, það skorað 41 stig, það er náttúrulega bara frábær vörn sko. Og við byrjum sterkt, það var dálítið svona slap in the face eins og maður segir fyrir þær í uppæðu sko, en þær náttúrulega gerðu mjög vel og komið tilbaka. Já, en sóknarleikurinn var brjósóttur í seinni hálfleik. Hann var mjög brjósóttur sko, boltinn bara gekk ekki nógu vel og við vorum hann var ekki farið inn í á réttum tímapunkti og við vorum ekki að taka skotin sem voru frí og svona, en það hafðist. Þetta hafðist, til hamingju með þetta Marín. Jæja, satt hérna bara og horfði í vélina. Ja, Marín, nei, ég er ekki að Telma til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn. Takk fyrir það. Þetta, eins og ég var að segja, Marínu, dálítið skrítið leikur. Þið byrjið þetta svona ekta Keflavík og pressið og gerið allt vel og náið gríðarlega góðri fórustu en svo fer eitthvað að ganga aftur fótunum. Já, við spilum mjög góða vörn í fyrra hálfleik og svo datt aðeins niður í seinni hálfleik, gáðum alltaf mikið af sóknarfrákustum og virkaði ekkert í sókninni á okkur einhvern veginn en þetta kláraðist. Já, sóknin, eins og segir, kannski vörnin eins og segir allan tíma góð, hvað með sóknarleikin, hvað gerist þannig í seinni hálfleik? Þær breyttu vörn eitthvað, við vorum ekki alveg vissar hann í byrjun og ég veit ekki. Það var eitthvað mjög skrítið. En þetta hafðist allt og þið löndu Íslandsmeistaratitil og heimavelli, þið lítur ána með það og þinn leik hér í dag? Já, ég veit það. Ég fæ bara Popovic svör og já, þú skilaðir hvað, þú skilaðir 21 framlagsstig, flott venna. Já, takk fyrir það. Það er til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn. Takk fyrir það.
Kæra áhorfendur, verið velkomin í TM-höllina í Keflavík á úrslitaleik unglingaflokks karla í kvöld 2016. Þeir sem vilja kíkja á leikskrána bent á vef KKÍ. Einnig vilja bent á sokkusöluna á annarri hæð. Þar fæst kaffi og meðverði. Innan tíma hefst úrslitaleikurinn þar sem lið Grindavíkur og FSU spila fyrir úrslita. Og ætlum við að byrja að kynna lið FSU til leiks. Númer 4. Nú verður spilað þjóðsöngur Íslands og viljum við biðja alþjóðum rís úr sætum.
Dómarar leiksins eru Leifur Garðarsson og Guðlaugur Bríet. Velkomin í tíðanveldinu Keflavík. Fyrir að byrja hérna leikur Grindavíkur og FSU í Íslandsmótinu. Úrslitaleikurinn. Úrslitaleikur, úrslitaleikur karla. Þetta verður áhugavert að sjá. Frekar svona fljótlið. Grindvíkarnir með þrennu kongi, Jón Axel. Hinum meginn eru með Gunnar Inga Harðarsson. Fljótan, skemmtilegan bakur. Sem fór á kostum hérna í undanúrslitunum. 38 stig eða svo? Já, var eitthvað svona þannig kring. Ég hugsa að við megum búast við regni. Já, mikið á skotmönnum, báðum meginn. Og hérna... Þó svo að Selfyssingar hafi yfir að ráða nokkrum hávarsstrákum, það hafa ekki mikið verið að leita í þeirra. Nei, það er svona bara þeirra leikstíl og leikskipulag. Gengum meir út á bakverðina og spil fyrir utan. Grindvíkarnir byrja með Jón Axel, Kristoffer Brega, Magnús Má, Hinrik og Nökkva. Meðan Selfyssingarnir eru með Gunnar Inga, Geir Elías, Þórarinn, Matsik og Bjarnageir. Svo nokkuð nöfn annars sem spiluðu stórt hlutverk í meistaralokum beggja liða í vetur. Ég reikna svona fastlega með að Þórarinn verður settur til höfuðs Jón Axel í leiknum. Jú, svona duglegur djöflari, djöflast í mönnum og í góða varnafnu. En eins og ef að Selfyssingar ákveða leit inn í teginn þá er engin yfirbara hæð þarna hjá Grindavík. En duglegir strákar, enga síður. Skilur átt meiru. Nökkvi hefur verið að skila þetta sterkur hlutverki þar. Já, hann er drjúgur þar, hann kemur mörgum á óvart. Einföld flétta og 2 stig, 1 fyrir á bingo. Virkilega flott. 1 fyrir á bingo. Það vantaði algjörlega hjálp vörninni hjá Selfyssingum þarna. Já. Það leita strax inn. Já. Vel gert. Og Þórarinn skorar. Það er einnig leiðafinn hérna. 2 auðveldakörfur. Þetta virtist vera eitthvað sem að liðin voru bæði búin að ákveða að þetta verið fyrsta play. Og vel útfært. Þeir vita alveg upp á hár hvar hann... Alveg Magic, flott vörn. Þeir vita alveg upp á hár hvar Jón Axel er. Það er greinilega dagskipunum að hægja á honum. Og ekki að ósveikju. Þórarinn sækir Magic með langt skot. Og Jón Axel með ekki sitt síðasta frákast þessu leik.
Flott sending fram völlin. Og Magnús skorar. Það er ekki lengi að þessu. Mikill hraði, hátt tempó. Mörgum þykja þetta skemmtilega leikir þar sem boltinn stoppar stutt við í sóknu. Gunnar Ingi smellir í... Já, nær ekki að tengja þarna. Nei, Jón Axel sækir inn, mæta honum. Bjarni kemur frákastið. Gunnar sækir það fram. Bjarni Geir stillir sér upp. Smellir hún niður. Hafði ekki mikið fyrir þessu. Það er mikilvægt að allir leikmenn Selfoss hafi mikla trú á sínum skotum. Þetta á ekki að vera erfitt hérna í dag. Já. Og þá er það alveg að sama hjá Grindavík þeir með ekki treysta ofan Jón Axel. Þó hann sé vissulega mjög góður leikmaður. Jón Axel, það gerir hann vel. Gríðarlega fjölhæfur sóknarmaður. Hann getur skorað úr öllum stöðum á vellinum. Þetta er bara bysna óbyrskot. Ekki hrifinn af þessu, þessi stóri strákur á að fara á körfuna. Hann á ekki að sætta sig við þessi milli, því að það er það sem Grindavík vill láta hann skjóta þessi millifæri í allan dag. Hann getur vissulega sett þetta niður, en hans leikur er nálægt körfunni. Og hann á frekar að vera nálægt körfunni og brýta frekar upp á af og til skotið utan af velli. Þú þekkir hann töluvert kannilega. Þekkir til. Jú, einu sem þess að spila á mótunum. Ekki oftar en það. Jón Axel með hann í horninu, 10 sekúndar skólahlaupunni. Alveg í andlinn á honum. Hann er eins og moskítófluga með hundaheiði. Ekki illa þessi niður. Magic rífur þetta, rífur niður. Gunnar Ingi kemur upp. Setja þar upp. Það er beint í vagg og veldu. Þarna, fara nú, takt hann á. Heppinn að fá ekki skrifa sig þarna. Þórarinn sækir. Skotið Skotið varið en snerting. Eitthvað farið í netunar á honum. Hann hristi þetta á sér. 2 skot á leiðinni. Fyrra af. Getur jafnað hér. Gerir það. Jón Axel tekur boltan inn. Fyrir hafna lítið hjá þeim. Nökkur driftar þarna í hring. Á gólfinu segir Leifur. Að buffa manna þess að Magic. Þetta var samt ágætið stað sinni. Það þurft bara aðeins koma sér einu skrifi lengra. Ekki nota hendurnar. Rólegt yfirbragð yfir leikmönnum bækjulega. Já, ekki mikið læsingur í gangi að Nei. En Jón Axel reynir að þrýja sig. Þetta er skotið hans. Þetta er skotið hans. Jón Axel gerði vel, köttaði sterkt á körfinu og dró aðeins auka athygli sem opnaði fyrir þessa sendingu. Það þarf ekki eins og að vera með boltan til þessa. Flare screen, fara hann aftur og Bjarni gerir í horninu. Ákveður að fara nær. Þórarinn með frákastið. Þetta er það sem Þórarinn gerir. Hann er alveg óendanlega duglegur leikmaður. Hann er svo lítið Tasmaníu-djöfull. Rauðhærður í þokkabót. Það er nokkuð greinagóð lýsing á honum. Fólk má ekki halda því að lasta rauðhærður þar sem ég sjálfur rauðhærður. Mikil upphefð í þessum orðum. Þórarinn getur vissulega verið X-faktor í þessum leik ef hann nær að forða sér frá villumatri. Hann er svolítið gjarn á það. Talandi um það. Það var ekki alveg það sem hann þurfti. Þegar hann kom í tvær. Þetta var fyrsta villa á hann. Flýtur vel. Já, opna vellinu líka. Já. Hann sækir þetta með skemmtileg tilþrif. Já.
boltan. Magic ætlar að setja screen. Skilja hann eftir. Fín hreyfing. Fín hreyfing. En áttur, ég vil sjá hann fara sterkari Já. áttina að körfunni. Já, halló. Góðan dag. Verið velkomin á Jón Axel sýninguna. Þetta er og einn af dýrari gerðinni. Við höfum hæglega bara getað lagt hann þarna niður en ákvað að fara að gera þetta bara alvöru. Já, það er svoleiðis þegar þú fer í kökubóð, þá tekur ekki endilega bara pönnukökuna, þú fer beint í rjómatertuna. Það gerði hann. Settum vítið niður, staðan 11-8 fyrir Grindavík. Fer fjöllegast þessi leikur. Já. Skemmtilegt tilþrif. Jökull Gunnar. Sóknarleikurinn virðist vera töluvert sterkari en varnarleikurinn hjá báðum liðum á Jökulbygginu. Maciek Klimasevski, það er sína aðra viðfeldi. Hvort þetta ekki hérna inn í tölfræðina hjá okkur. Inn á kemur í hans stað Adam uppalinn í KR, skipti yfir í FSU fyrir 2 árum síðan. Tekið skemmtilegum framförum. Já, hann hefur verið svona hægt og bítandi með hverju árun að bæta sinnleik. Gaman að fylgjast með honum þróast. Þetta er svakaleg hreyfing. Snirtimenn á ferð. Það var ekkert afgangs þarna. Nei, fór bara beint á stóra mannin og skoraði á hann. Því er ekkert að sína sig á mótunum. Gunnar Ingi reynir þarna stjórntrú jumper. Jón Axel með enn eitt frákasti. Bolti gengur hratt á milli, opið skot. Þetta er það sem Grindvíkarnir þrífast á. Þeir þrífast á miklu boltaflæði. Þeir eru að fá skemmtilega mikið af galopnum skotum. Bjarni Geir sækir að körfunni. Erfitt skot, en mjög falleg hreyfing. Skemmtilegur tilþrif sem maður sjá hérna. 13-10. Skref. Já. Það var óhefni. Endilega kíkjum með endursýningu hérna á ruddalega tróðslunni hjá Jón Axeli. Sjáu þetta. Burt með þig. Uss. Það er ekki tiltökum mál. Ég man nú ekki eftir því að þú hafa gert þetta, Addi minn. Ég man það ekki heldur. Nei. Það munið ekki nokkuð með það. Allir það. Við sjáum að Þórarinn fór út af. Hann er komin aftur inn á. Birkir kom inn á og hann er settur til höfuðs Jón Axel. Fylgir hún bara eins og skuggi. Þeir mjög duglegir leikmenn. Boltatækni. Óbúslega falleg boltatækni hérna. Henrik Olini frestaði þess að ná í sín fyrstu stig í kvöld. Ég hafði kvöld einhvers þar. Hárrétt Árni, hárrétt. Skemmtilega áleiktunni að þér. Þetta get ég líka. Setna niður. Silki mjúkur á línunni. 15-10. Adam leitar og leitar. Bjarni upp. Hann er ekkert feimur að skjóta yfir fólk. Ég meina hann er með hátt og flott skot, mikill íþróttamaður. Hann verður aðeins að draga vagninn þegar Gunnar Ingi er út af. Mér finnst Selfyssingarnir vera dálítið staðir. Dálítið mikið að svona horfa bara á. Já. Það er ekki að dreifast mikið hjá þeim. Það er Þórarinn með 5 og Bjarni Geir með 5. Aðrir hafa ekki skorað ennþá.
Það eru 4 konur á blað hinum megin. Hilmir og Jón Axel, hann kemur skrínið og hann poppar. Sjá, og Nökkvi galopin í horninu. Það eru 3 skot. Klaufaleg villa hjá Geir. Já. Vörnin aðeins að ná að stoppa og hefta þetta flæði. Þannig að Grindavík að ná svona smá tökum á leiknum. Það er ekki mikið að stressa sig á þessu, öll óni. Já. Leikli í FSU. Þú þurfa menn eitthvað að fara að skoða mál. Þetta var í lagi maður, beint að bekknum ekkert nema net. Settum inn á. Það eru skýr skilaboð. Staðan 18-10 hérna verið Grindavík. Rúmlega 3 mínútur eftir. Enn sem komið þarna líta Grindvíkingar mun betur út. Já. Það er skemmtilegt boltaflæði hjá þeim. Þeir eru að finna opnamanninn. Og þeir eru bara að fá þessi góðu kött þegar dribblarinn er komin í þróttjáðin. Já. Þeir eru ná að spila sinn leik. Algjörlega. En eru að byrja að ýta FSU aðeins út úr sínu flæði. Hérna sjáum við aftur þegar Jón Axel kom upp. Þetta verður aldrei þreytt. Nei. Það er eitt sem ég styrir. Nei, þetta eru bara 2 alvöru liðir sem eru að spila. Þetta eru fullþroska kallmenn sem eru að spila þetta. Og gæðin eftir því. Algjörlega. Það verður áhugavert að sjá hvað Erik Olsson kemur með fyrir Selfyssinga núna. Hvað svar ætlar hann að reiða fram? Þeir þurfa að fá eitthvað aðeins meiri kraft í sóknina. Það er svolítið þurrt. Þeir eru alltaf átt að sjá því FSU menn að þeir eru komnið þetta langt. Þetta er annar ári rauðhjöðan sem eru komið svona langt. Þeir eru reynslunni ríkari og þeim langar í þetta. Þannig að nú er hægt að horfa á og byrja að framkvæma. Já. Við sjáum hérna áhrifin sem Jón Axel hefur á leikinn. Hann er með 7 stig, 4 frákast og 3 stóðsendingar. Hann er búinn að skora 7 stig og á stóðsendingar og allar hérna körfurnar utan af velli. Það er ekki nema þessi 2 stig af línunum sem Hindrik sett á hann. Já, vel gert. Þetta var vel gert. Vel teiknaðu, flott. Gott leikli. Adam duglur að þefa upp í frákasti og leggja það honni. Flott sókn hjá FSU. Klaufaskapur yfir henni. Já. Það kom bónus að því 2 skot. Yngvi Þór fær 2 hér. Fyrra af. Fullt mikil kurteisi. Yngvi góður skotmaður, hann leppir seinna honni. Það ætti nú að vera. Seinna af líka. Það er þetta Jinx að bestu gerði hjá mér. Já. Þú far köku frá Selfossi eftir leikinn. Ég er vonsvikinn ef svo verður ekki. Pull up í þrist. Nei. Ég vil fá að sjá aðeins meiri þólum á yfirvegun hjá Selfossingum í sóknum. Við láta boltan ganga eins og gerði hérna beint á leikliðinu og hann geta skapað góð færi. Þeir eru nefnilega mjög hættulegir, þeir eru mjög hreyfanlegir og snöggir á fótunum, þannig að sjá inni. Adam. Já. Þetta er sterkjöning, ánægð með þetta. Sterkur strákur. Staðan 18-12 hérna og rúmlega 2 mínútur eftir. Aðeins hægst á leiknum hérna síðustu mínútur. Fallegt skot, svo það fara hann ekki niður.
Sveinn af líka, það var ekki alveg beint á. Já, það er smá tölt í þetta. Sendingin. Litli bróðir þakka fyrir sig. Ekkert nett. Fjórða stóðsending Jón Axels. Boltinn yfir. Fylgir hindrun. Boltinn gengur vel en það er engin ógn. Þarna kemur erfitt, hann hefði bara að henda honum út á Þórðarinn. Já. Auðvitað sjáum við þetta náttúrulega miklu betur en allir aðrir. Það er kostur okkar. Þetta er bara hæfileikar sem að fá upp og yfir. Við vinnum við. En aftur, boltinn gengur vel fyrir utan en það er engin ógnun á körfuna fyrir núna. Þórðarinn boltan. 4 sekúndur skugglöku, 2, Adam stuttur og Grindvíkingar haldi sókn. Aðeins var fast. 23-12 fyrir Grindavík sem er svona hægt og bítandi að auka við forskotið. Við vonum að FSU fari nú að koma með smá sprett hérna. Gunnar Ingi ekki ennþá komin á blað. Einungis tekið 2 skot í leiknum. Gunnar Ingi með boltan. Sækir. Hann hlusta á þig. Já, hann hefði bara mátt taka betra skot. Það var mikil baráttu undir. Það er vel gert í Öruti. Hann er sterkustrákur Örfendur og fylgir sér þarna. Þetta er hans leikur að spila nálægt körfunni. Svissa þessu, leikandi. Láta næsta onni og Selfyssingar þurfa að stoppa hérna. Passa að fá ekki þetta körfa á sig. Hilmur með frákastið, Ingi tekur boltan upp. Það er býð eftir einu skoti hér í lokin. Hilmur kemur eftir að setja þessu hindrun. Ingi ákveður að nota hann ekki. Hans verður brotið á sér. Það er boltinn. Og skot frá miðju sem en ekki. Staðan hér þá eftir fyrsta leiklut er 23-13 fyrir Grindavík. Jón Axel er komið með 7 stig, 5 frákast og 5 stóðsendingar. Dreifist þetta vel hérna yfir. Yngvi Þór með 5 stig og Nökkvi með 5 stig á bekknum. Hinum megin er Þóran með 5, Bjarni Geir með 5. Adam með 2 og Jörundur með 1. Jörundur Snær með 1. Styrtar aðilar þessar útsendingar eru Icelandair, Dominos og DHL og færum þeim kærar þakkir fyrir. Já. En hvað finnst þér þurfa að gerast? Nú þarf FSU að fara að koma sér inn í leikinn aftur. Þeir hafa svolítið dott úr takt. Já, þeir eru bara alltaf mikið að gaufast með boltan fyrir utan. Ég meina það er handoff eftir handoff og síðan stoppaður og síðan handoff eftir handoff og 1 drævar. En allir standa fyrir utan. Það sem Grindvíkingar gera vel að þeir bíða bara eftir. Þeir eru að skipta á þessu og þeir eru að slæta með þeim allan völlin. Þannig að þetta er ekkert auðvelt sem þeir eru að fá Selfyssingarnir. Nei. Þannig að heila málið. Þeir eru ekki ná að ógna. Þeir eru bara hreinlega ekki að ógna körfunni oft á tíðum. Þetta lúkkar vel hérna, alveg klárt mál að hérna fólki gengur frá kanti yfir á kanti. Það er bara, Grindavíkir eru ekkert að spila neina maður á mannvöldum og þeir eru bara að dekka svæði. Þeir bara fylgja manninum 2-3 skrif og skipta.
og ég óska bara eftir því að Gunnar Ingi taki hans til sinna ráða hérna og ef að Matsík fær boltan þá drengur, kottu þið nær helvítis körfunni og og láttu að finna þess fyrir þér. Nákvæmlega. Annar leikluti hafinn, Gunnar með boltan. Matsík kemur upp og setur hindrun. Og gefa hann fyrr út í hornið. Það er hnoð. Það endar bara 1 veg. Þrátt fyrir allt þetta hár, þá fær hann samt á sig sóknir. Það er engin öfund í þessu orðun. Jón Axel kemur yfirvegaður upp með boltan. Það er hindrun og Hilmir poppar og opið skot í horninu. Þetta virkar allt svo einfalt til þeim. Smá hreyfing á vörnina og það hefur strax komið opið skot. Það leitaður inn, Magic með boltan eins og baðstöðum. Það reynir að skjóta yfir, það vantar kannski smá fótafimuna, það geta krakt yfir. Já, þetta þarf að finna staðan, heppinn að fá ekki bent á sig skrif í hvert einskipti hérna. Já. Leifur óskar eftir leikur sér stöðar. Birkir hefur eitthvað, hann glætti sig úr skónum hérna. Já. Þetta er nú alþekkt aðferð hérna í Júgóslavíu, þess að stöðva hraðarblöð, glæði sig úr skónum. Gefur sér góðan tíma. Tvöfaldur hnútur og þá eru við klárir. Ingi tekur hann inn, yfir á stóra bróður. Jón Axel skoðaði gólfið vel. Þetta er ekki flókið, þetta er ekki flókið. Nei, Magnús með góða körfu þarna. Sækir að körfunni. Fólki á húsinu verið störu búið að læra að selja upp í 3. Tóti. Boltinn í hornið, gengur út. Þeir eru ekki einu svona að reyna sko að setja höndu í sendingarlínu eða neitt. Það er... Nei, þetta er óbúinlega einfalt þetta. Já. Það vantar svona einhver ákveðin í vörnina. Það er smeri grætið. Jörgundur sækir út á Þórarinn. Stopp og hik. Þetta er það sama, þeir eru að sætta sig þessi skot af millifæri. Já, þeir eru að taka það sem vörnin vill er taki, í staðinn fyrir að taka það sem þeir eiga að taka. Ég ætla svo sem heldur ekkert að taka af Grindvíku, þeir eru að spila þetta mjög blokkvist með varnarlega. Já. Þeir eru að... Kar og góð. Þeir virðast hafa svo lítið fyrir þessu. Skipting. Geirúlfur og Bjarnikir kom inn á. Birkir og Jörgundur út á. Þá rétt ég að Bjarna, þeir þurfa að rífa sig í gangi, þetta á ekki að fara illa þetta. Það virkar bara allt eitthvað svo óbúslega auðvelt í Grindvíkingum. Já. Þeir eru alveg með tögla haldir á þessum leik, þeir stjórna tempóan algjörlega. Hlaupa þegar þeir vilja að hlaupa og þeir eru sem klókir í þrýrningnum hérna á hálfum velli. Sendi inn á póstinn og Bissum aftur út yfir á hinn kanti. Þannig þeir eru að fá þessi layup hægri vinstri. Opna gólfið líka vel með alltaf skotmenn hjá sér. En FSU þarf eitthvað að breyta leiknum því að ef þetta heldur áfram bara svona þá mun Grindavík bara halda áfram að segla yfir. Hann er í pressu. Smá líf. Sanna. Smá óðagott. Jón Axel róar það niður, skynsamur. Sækja þær inn, fá vörn að bregðast við. 4 sekundur á klukkunni. Það er líka... Með þessu áhverjum verður þetta ansið langur dagur fyrir Selfyssinga, en ég er svona smá hrifinn af þessu að þeir séu alltaf að reyna að brytta upp á pressunina til þess að aðeins að koma þeim úr takti. En ég
Það bara ómetanlegt fyrir Grindvíkinga að vera menn eins og bræðurnar, Ingva og Jón Axel sem að komið með boltana, þeir hræðast ekki neitt. Þeir eru búin að mæta þessu öllu, bæðið með yngri flokkarlandsliðum og með meistaraflokki síðustu ári. Jú. Hoknir reynslu. En við skulum bara sjá hvað gerist. Vörnin þó ekki alls slæm eins og hjá FSU. En sóknarleikurinn hefur ekki verið nógu beittur. Eftir rétt tæplega 3 mínútur í öðru leikluta hefur þeim ekki ennþá tekist að skora. Þetta kemur með kalda hannu. Ég ekki segja það. Ég skulle ekki vona það. Mér finnst þér samt vera líka orðnir aðeins áræðnar í sóknu. Þeir eru byrjar að sækja hans að. Já, þetta er komið aðeins meira í fjölbreytni í það sem er að gera. Þeir eru ekki alltaf að stilla upp í það sama. Þeir eru að halda þeim að svo tánu Grindvíkunum, eins og ég sagði á hann. Ég er hrifinn af þessu varnarleik sem þeir eru að gera. Þeir eru að pakka inn í teginn og þeir eru að mana, þeir eru svona að velja hverju mega skjóta. Já, þetta er bara mjög klókt hjá þeim. Þeir sem eru að skjóta hjá þeim, þeir eru bara ekki að treysta sér í þetta verkefni að skjóta þurrunni. Nei, það virðist vera mikið hik á mönnum þegar þeir fá bolta. Ég meina þeir Grindvíkingar vilja alls ekki að Geir Elías hitni því hann er alveg svínhitnastrákur og alveg sem Gunnar Inga. En aftur á móti það sem Gunnar Ingi gerir, það er erfitt. Hann er rosalega mikið að taka þetta upp að knattrækinu. Búinn að dribbla kannski 10 sekúndur á sókninni þegar hann púla upp í skot. Það þarf kannski að láta leiki koma aðeins meira til sín heldur en að vera endalaust að búa til fyrir sjálfan sig. Þessi tveir hafa nú enn sem komið ekki skorað. Gunnar Ingi búinn að taka 4 skot, ekkert onni og Geir Elías hefur ekki ennþá reynt skot á velli. Þetta var nú svona einhvern veginn af allan tíman. Já, ekki var það onni. Ekki. FSU sækir þá. Gunnar krossar, fallegt kött, sendingin í hornið. En ekki alveg nógu góð, Tóti þurfti að grípa með hnjánum. Aðeins. Skiptingi FSU. Birki kemur inn á fyrir Bjarna. Og tjastla aðeins upp á Birki hérna. Hreinsa hérna fyrir Magic og hann að fara og breyta sig. Þeir að sækja villuna, þetta er vel gert hjá hann. Þetta er það sem hann þarf að gera. Hann þarf að tjakka mennina sem er hann niður. Þó að hann ökkar sér duglegur og hraustur og þá var hann kannski ekki alveg með styrkin í það að vera með 2 metra strák. Já, rúmlega það. Já, rúmlega það og örugglega 115 kíló. Já. Það eru erlingum að koma inn en það bergast nú fyrir rest. Þóruðin með flóknarhefingu. Magic, þarna kom þetta. Sjáum líka hvað er langt í stráknum. Já, þetta var að segja þetta. Mér finnst þetta heimskuleg framkvæmd sem Þóruðinni þarna að fara inn á svæðið þar sem stóri maður var. Það er sjaldan gæfulegt að keyra á sinn eigin sóknarmann. Aðeins að smá lífi hérna yfir. Skot hjá Birki. Þetta er skotið hans. Þetta er gott. Þetta var einfalt. Hlupu línuna sína vel þarna. Fínasti skotmaður, hann Birkir. Hann má eiga það. 5-0 kafli hérna. Komið smá líf í FSU. Bekkurinn komin til leiks. Heyrist aðeins í þeim. Já, þetta er akkurat. Já. Þetta er allt. Boltinn liggur. Magic tekur boltan. Birkir sækir. Skemmtilega sléttu þarna. Geir Elías með sitt fyrsta skot. Enga síður skot sem að FSU vill fá. Já, hann verður að taka þessu skot. Hann má alls ekki hengja haus. Það sem Grindavík þarf að gera núna, Grindavík er búinn að sætta sig við núna síðustu 3-4 sóknir að taka ótihundur að þrista. Þeir þurfa að fara aftur í gameplan sem voru með, að láta boltan ganga, fá hann inn í teginn eða keyra á körfuna. Það er það sem búið að gagnast þeim rosalega vel hingað til. Það er þetta einfalt. Jón Axel brýtur pressuna.
Þriðja villan. Þriðja villan á Magic. Tvö skot á leiðinni. Klikka á síðustu tveimur, þarna. Fyrra niður núna. Bæði og setna, silkimjúkt. 12 stiga munur. Rétt rúmlega 5 mínútur eftir, hér í öðrum leiknum. Já, Hvervillan. Góð barátta, ánægð með þetta. Magic vildan mest. 9 sekúndur eftir á skotklukku. Nú þurfa Selfyssingar að nýta þetta vel. Það er ansi sterkur leikur eða ná að halda þessu í allavega í kringu 10 stigin í hálfleik. Það er að beittir í sókninni, Þetta er alltaf mikið knattrak. Þetta er ekki mannlega árangur. Það er alveg tonn af hæfileikum þessum strákum. Það er alveg klárt mál. Það fer ekki fram hjá neinum. Sjáum það að varnarmaðurinn sem er með Jón Axel, hann hefur enga aðra ábyrgð heldur en að dekka hann. Það kemur engin hjálp frá honum. Það verður svona örlítið verið að riðla þeirra leika hvert núna. Þórarinn er komið vekk fyrir hann fáboltan. Vel stíð út í Birgi. Já. Sjáum hérna knapptækni. Þórarinn. Huggulegt. Laglegur snúningur. 30-20. 4 mínútur eftir að þessum leik hluta. Já. Það kemur Adam inn fyrir Magic. Leikleikur í dag, hvernig líst ekki alveg nú vel á stíðinu? Nei, gott að stilla mönnum aftur upp og fá smá meiri yfirvegun aftur í leikin. Já, þeir þurfa að gera það. Þeir þurfa bara að fara aftur, eins og við töluðum að sækja meira ákvörðuna, sækja meira inn í teginn, finna stórustrákana, þó þau séu kannski ekki beint ávaxnir, að þá eru þeir alveg ótrúlega góða sendingagetur frá póstinu. Spila boltanum það. Það er búin að vera aðeins svona, það eru þetta rosalega cool og gaman þegar þú ert komið með 15 stigum niður að, heyrðu, smellum í 5 þristæði viðbót. En þegar það klikkar, þá er það hættulegt. Já. Það er fljótt að snúast í höndunum á þér. En komið Grindavík klári núna og sitt í næstu 6-4 stigin og stöðu í Selfyssingana, þá eru þau bara konum með leikinn aftur. Já, það er konum algjörlega aftur í sína konu. Það er það sem að hefur kannski að hjálpa þessum viðsnúningi hjá Selfyssingum, en þeir eru eiginlega bara með hálfgerðan frakka á Jón Axel. Hvort sem það er Þórarinn eða Birgir eða Bjarni Gunnar, það er eina hlutverki þeirra, er bara að vera í andlitinu á hann. Og allt sem hann gerir orðið allt miklu erfiðara núna. Hann er alltaf með einhvern sem er að bömpa sig út allan. Og núna þurfa hinn í strákunum að taka skarið. Þeir eru vissulega með hæfileikana í það, en kannski ekki, hvað að segja, vanir. Ekki vanir, nei, það hefur ekki verið þeirra hlutverk í vetur. En aftur á móti þurfa líka Selfyssingar að vera klókir. Þeir geta ekki haft Þórarinn endalaust á djöflast. Það var bara klárur og orkuforðan í honum á 0-1. Þannig að ég reikna fastlega með á næstu 1,5 mínútum. Það verður Þórarinn skipt út og þá kemur annar inn. En nú er Jón Axel komin út, þannig að það er nú góðu tími núna bara að kippa honum út sama tíma. Þórarinn opinn. 3 sekúndur skotklukku. Það var skref. Það var óflókið. Það er ekki hægt að gera tjá með bjöðfótum, það er eitt sem klárt er. Það er ekki þessari í þú. Nei, ekki þessari, það er hárrétt. Já, þetta er illa. Hans önnur illa. Hinrik á línni. Setti síðustu 2, sagði hvað hann gerir núna. Svett kaldur. Hún hefur ekkert fyrir þessu strákurinn.
Góð skotmaður. Það er ekki flókið. Bara bolt á gjörð. Þetta er eitthvað sem allir geta haft. Það verður aftur í henda á þig. En þeir sækja þó meira inn. Já, þeir eru aðeins með rókn í þessu. Aðeins með rókn þarna. Vel rúlla, Adam kláraði þetta strákur. Nei. Góður hjá Grindvíkingum sem sækja hérna hratt upp völlinn. Ingi. Stillir í 2. Meira á honum. Alltaf komið 2 á boltan. Hilmir. Sett ekki í horninu, Ekvi sækir. Já, hvað hugulegt. Þetta er erfitt skot. Þetta er virkilega vel framkvæmt hjá honum. Já, hann er... Það er ekki tekið á honum, þetta var vel gert hjá honum. Gunnar sækir. Nei, ekki villið ennþá. Nei. Þarna fórum við bara til þess að reyna að fá villina, ekki til þess að skora. Hilmir opinn. Þetta er einfalt. Það er komið upp í 17. 2,5 mínútur eftir. Þetta er FSU að svara. Gunnar sækir hérna hliðlínuna. Þóraðinn í vandræðum. Adam. Hugguleg. Hugguleg hjá honum. Duglegur strákur. Öðrum til eftirbreytni. Hann missir Þóraðinn fótaðina. Hann er duglegur, hann er fyrir fram. Já, hann lærir um aftur. Þetta er ekki vita á sig þarna. Duglegur að spila vörn með fótunum og nýta skrokkinn. 2 í röð hjá Hilmi. Hilmir er bara of góður skotmaður til þú getur gefið honum þetta. Alla þennan tíma í heiminu til að skjóta. Hann hefði getað tekið 3-faldan Ermolinski á þetta. Kilt boltan 3 sinnum og látið hann honum. Gefa honum eitt blautan. Jæja. Það er Hilmir að poppa aftur núna. Jæja. Geir. Þarna kom það, fyrst og 2 stíðin hans. Það getur snögg kvittnað. Þú myndir að sína leif hvernig á að gera þetta. Hann er að rauka þetta. Þú sækir að körfunni fyrir Bjarvits skot. Ekki fyrir hann greinilega. Nei. Steinleikur. Það er vel ekki að stiðið ekki rosa hátt fyrir hann. Þessi sendingar eru ekki alveg að gera sig þarna. Þá að stóri maðurinn er ekki alveg nógu vakandi fyrir rúlarinn. En þetta er samt vel gert. Hilmir, ja. Þetta er bara oft líka að mér finnst svona frekar hægt hjá Selfyssingum. Það er að fara hægt í gegnum. Það er ekki að kötta að rúlla sterkt. Vill af Hilmi. Rúmlega 38 sekundur eftir og staðan er 42-24 fyrir Grindavík. Geir. Nei. Getur ekki að koma upp völdin. Hamagangur. Grindingur eiga boltan á 12 sekúndur skoti. Leifur að leggja lífsregluna til menn. Já, þú getur lært mikið þannig. Það hefur ég ekki. Það er ekki reyna að smala þetta inn í Everton-klubbi. Sex sekundur, 4, 3, 2. Djúpur þrýstur. Aðeins að djúpur. Þetta var heiðarleg tilraun. Heiðarleg tilraun. Stráng heiðarleg. Þetta er bara 6 sekundur hér eftir af öðru leikluta. Gunnar tekur boltan, sækir. 4 sekundur eftir. 4 sekundur eftir.
skynsamt, stoppaði áhlaupið. Birkir tekur boltann inn. Og Jón Axel fær sína aðra villu og tæknivillu í kjölfarið. Leifur, ekki sátt við þessa framkomu. Nei. Það fær hérna 3 snöggar villur síðustu 6 sekundum fyrir hálfleiks. Gunnar ekki góðan blað. Þrjár sekundur eftir. Leit vel út, en ekki vildan. Nei, staðan 42-25 hér í hálfleik. Það er áhugavert að sjá hvaða taktík kemur í seinni hálfleik. FS þarf að breyta upp á einhverju því að eins og þetta er að spilast núna, þá mun Grindavík bara halda áfram að bæti. Þeir eru bara að krúsa, það er ekkert flóknara en það. Það sem kannski líka þessum grindingar þurfa að pæla í, þeir þurfa að hætta að pæla í þessum dómurum. Þeir eru bara að spila sinn leik og bara hætta að pæla í hvað þeir eru að fá og hvað þeir eru ekki að fá inn á vellinu. Því að mér hefur fundist þeir aðeins verið að missa hausinn hvað þetta var. Já, algjörlega. Það er jafnt með þjálfara og leikmann. Ég sé nú engan hérna í húsinu sem er líklegur til að fara með kaffi, þannig að við þurfum að fara að sækja fyrir það sjálfur bara. Við komum svo bara aftur. Komum von bráðar í góða stundir.
Já, velkomin aftur. Seinni hálfleikur að fara að hefjast hérna í TM höllinni. Grindavík leiðir 42-25. Og skulum sjá hvað hérna FSU kemur með hérna úr leikliðinu. Það verður áhugavert að sjá hvað þeir komið með. Og líka áhugavert að sjá hvort það mun hafa einhver áhrif á Grindavík að Jón Axel sé komið með 3 villur. Það eru mjög svona klaufalega hérna undir lokin. Já, hann er gjörsamlega búinn að vera þeirra arkitekt og prímus mótori þeirra leik. Hann lauk fyrri hálfleik með 12 stig, 7 frákast og 5 stóðsendingar. Reyndar ekki með stóðsendingu hérna í öðru leikhluta. Það sat hann hálfan Jú, hann sat hann þar. Góðum drjúgan sker. Jæja, klukkan telur, Leifur býður. Þetta er alltaf að fara að gerast hérna. Sýnist vera óbreytt byrjunarlið hjá báðum liðum. Það er líka mjög mikilvægt fyrir Selfyssinga að Magic fá ekki sína 4. villu strax. Að þeir geti brúkað hann aðeins hérna, framan að leik. Hann var byrjaður eins og þú baðst hann að gera. Byrjaður að ógna nær körfunni og óhjákvæmilega þá sogar það varnarmenn að sem ætti að opna leikinn aðeins. Ætti að gera það. Já, byrja hérna. Nökkvi sýnir vel á skríninu. Gunnar sækir flókinsending. Þórarinn sækir hér. Læs. Þetta var virkilega huggulegt. Þau sendi ekki aðeins svo neðalega. Virkilega huggulega afgjörsta hjá Strömsson. Litur með boltan orðin. Áhugavert líka að sjá aðeins hérna varnarstöðuna hjá Selvíkingum þeir eru að beina þeim inn í miðjuna. Já. Á vængjónum. Það er lágstemt sóknarna hjá þeim. Gunnar sækir. Næri ekki að klára. Þórarinn gefur sér allan í þetta. Menn verður að skjóta. Samt ágætlega skynsamlegt. Hendrik sótti við þarna í klokastig. Magnús. Nei. Boltinn út af. Grindavík á þennan. Hjörta syngur eftir. Eitthvað er. Gulli dómari vill láta moppa völlinn. Það hafa verið að falla þarna eitthvað aðeins í leiknum. Sjúkraþjálfarinn vill engin óþarfa meiðsli hérna. Nei. En eru þeir óþarfa meiðsli. Löngsending út. Vill á Bjarna. Skilur ekkert í þessu. Skóklokka sinni 10. Ætti nú að vera í 14. Kemur kannski ekki að sök. Vandar að gangur á klukkunni. Gunnar Ingi lætur boltan bara skopp út af. Ég er vilja að sjá hann bara grípa þurruna og bruna beint á þá. Hreinsaður kantinn. Magic fær hann á blokkinni. Lítur yfir. Þórarinn Galop inn í þrist. Nei, Magic berst í þessu en ekki náður boltanum. Huggulegt. Vel gert hjá Hendrik. Grindvíkingar aðvaraðir fyrir að taka boltanum. Leifur ekki hrifin að þið þegar menn er að slá boltan eftir að hann er búinn að fara í gegnum hringinn. Leifur þykir mjög kært þetta að boltin fá verið fyrir. Þetta er hjartnæmt mál hjá honum. Já. Og bara stöðulega fyrir þessu gegnum árin. Magic, þetta er það sem hann á að vera að gera. Þetta er hreyfingin hans. Já. Fara bara sterkt inn og fá vörn að bregðast við. Ekki bregðast við vörninni. Og Hendrik með þrist.
Laglega skot hjá stráknum. Gunnar sækir, þetta gerir hann vel. Það er að fara að klára strákur. Magnús setur þrist. Þetta kallar á leikli. Það rignir þristum. Grindavík megin. Þeir hafa alltaf að reyna. 8-0 hérna á fyrstu 2,5 mínútunum hjá Grindavík til þess að byrja að setja áleikinn. Það leit nákvæmlega út hjá FSU. Sóknirnar voru svona svolítið ákveðnari og beittari og markvissari. Það er orðið sem ég var að leita að. En ekki skilaði körfu. Engin stig komu. 2,5 mínúta. Þetta er ansi dýrt þegar þú ert svona langt fyrir aftan að þú náir ekki að nýta sóknirnar. En enn og aftur, bara hrósa Grindvíkinga, þeir eru bara að spila virkilega þétta og agaða vörn. Þeir eru ekkert að elta boltan of langt út af völlin. Taka þær ákvarðanir sem að þeim er lagt upp með. Og það er klart mál að þeir eru ekki að fara að hleypa þeim óþörfu inn í teginn sinn. Og þegar þeir komast inn í teginn, þá er það erfitt. Það er verið að skjóta yfir jafnvel 2 menn. Og það er þá alltaf maður af veiku hjálpunni sem kemur inn og er að soga frákastið. Er þetta dettur? Sannarlega. Þetta hljómar einfalt. Þetta er ekki vísiti, þetta er korfbólti. Gunnar Ingi kemur ekki með boltan. Einfaldan hlut. Og enn og aftur, þeir byrja á leitinn á Magic. Og sjá að vörðin er komin djúpt í hann. Og þetta opnar fyrir utan, en þeir eru bara einfallega ekki að setja boltan fyrir utan. Langur bolti. Það hefur verið fallegt þetta hefnast. Það hefnaðist. Þetta var fallegt. Það þátt jafn flott í körfubolta þess að hinn fallegi pívotfótur þegar hann er rétt notaður. Þegar hann er rétt notaður. Óbúslega fallegur. Allir Magic, sækir að, byrjar að tjakka. Þetta getur strákurinn. Já, þetta viltum fá að sjá frá honum. Hann verðist vera búinn að heyra þér. Eða einhver búinn að bera honum skilaboðum. Já. Kemur ekki á óvart þótt að fólk á bekknum sé að hlusta útsendinguna og fylgjast með þínum fyrirmælum. Ég var æfur ef svo var ekki gert. Jón Axel sækir að körfunni. Er bara svo spenntur að keyra á körfunni. Allt í kvartboltinn bara. Vildi fá eitthvað fyrir sínsmál þarna. Það er kannski margt til sínsmáls. Inn á Magic aftur. Fæði stóra strákinn. Tjakka hann inn, boltinn strákur. Þarna er hann. Það eru verið búin að vera að finna eitthvað sem gengur. Þetta er hugulegt. Þetta er hugulegt. Nú er að sjá hvernig grindavíska vörnin bregst við. Þetta er hægt að halda áfram að senda einn á hann og vona hann fari bara að klikka. Ekki hjálp úr horninu. En FSU er samt búið að gera vel að halda Jón Axel frá körfunni. Önnu villan á hann. Hann var ekki sáttur með hann dóm. Nei. Hann var gjótt sem í símanleiknum að sátt hann með dóma. Nei, ég hef aldrei séð neitt fagna því að sé dæmt á hann. Nei. Svona þegar þú segir það, þá er ég samanlega. Ég hef ekki séð þetta. Ængleika Gunnar. Þeir senda 2 hérna beint á boltan. Tóti kominn alveg onni í buxurnar á Jón Axel. Hann var ekki að fá boltan aftur. Ingu og Hilmi aftur á Ingva. Jón Axel kom með boltan. Galopin skotið. Kristoffer Breki setur hann. Þetta lið er bara drekklaðið mjög góðum skotmönnum. Og það er bara mjög erfitt að dekka það á móti þessari þrýningu. Opið skot fyrir Gunnar. Nei. Spurningum að taka bara leikli og leyfa hann að skjóta þess. Þá er það að finna í körfunum. Já. Þetta er bara hugsanlega besta sem ég heyrti segja í dag. Það hefur hann ekki verið að fylgjast vel með. Sjáu stóra strákinn. Fæði stóra strákinn. Já, þú voru hreins að tegja þess að. Nei. Og nú kemur dróð. Kemur að. FSU gerði vel að fylgja honum eftir. Og Bjarni ger galopinn.
Þetta getur hann. Já, þetta getur hann. Þetta var skotið sem þeir vildu, þeir sóttu að körfuna og sendingin kom innan frá út. Það er áhugsun og gott skot. Hárið rétt. Vel gert til Grindavík, hann lásu leikinn rétt. Hjálpavörnin var sein, það voru allir uppteknir að fylgjast með sínum manni og skríninu þarna á hægpóstinu. Magic datt í það, þetta manni sem ofur langt upp. Hann er auðvitað akkir í vörninni, hann á að binda þetta saman hann undir. Hann er maðurinn sem á að fara lópost til lópost og stoppa þessi dræf. Það er rétt. Það er líka, eins og þú segðum á, þannig að það er kannski alltaf hættulegt ef maður ætlar að fara að spila svona hefðbundna vörn með stóra mann. Því þetta er ekkert nema skittur sem er inn á vellinu. Nei. Já, það er erfitt fyrir hann að fara að standa niðri og skilja Hilmi eftir. Það er það bara veisla fyrir hann sem það hefur verið hingað til í leiknum. Góð hindrun, rúlar vel inn, sjá hann inni. Þarna sjáðu þið, hann er búinn að soga þrjá að sér. Þetta er flott, þetta er flott. FSU er búið að finna eitthvað. Það er líka gaman að sjá vörninni hjá Grindavík. Þeir sogast inn að körfunni leið að boltinn kemur á póstinn. Þá eru komnir að lágmarki 3 inn. Já. En það sem gerist þarna líka var að hjálpar varnarmenninni horfðu bara allir á boltann. Þeir vistu sjónar á sínum manni. Hilmir. Hann þakkaði fyrir sig. Það er erfitt fyrir FSU að skora bara 2 og fá alltaf 3 tilbaka. Það er skelfilegt. Vinnur ekki upp mun þannig. Nei, þarna. Þórarinn tjakkar upp. Nei, brýtur á Jón Axel. Flauðalegt. Þetta er bara hyrringur í honum, ekkert annað. Þriðja villan á hann. Þessi í Diamond trapp pressuvörn. Það er hættulegt að móti svona liði sem er endalaust á góðum bakverðum. Já, þannig að hann sendingin sér átt að taka. Við sjáum það að nú fá þeir að stilla upp og hálf klukkan farin. Þetta er ekki stólið, þannig að það er að tefja og nökk í horninu. Þetta er bara, þetta er auðveldara heldur en sniðskott fyrir strákinn. Munur núna 31 stig. Þórarinn ætlar að svara. Það rennur ekki niður. Nökkur kemur upp með boltan. Hilmir. Það voru bara allir að klára leikinn í einni sókn. Það var að passa sig, þú finnum að það eiginlega mjög hérna. Þeir ætla ekki að fara að detti í þetta, þeir ætla að fara að plaffa endalaust. Þetta er hins vegar. Þetta, já, ágætis hugsun á bak við skotið. Já. Það var eitthvað, það var klæjaði í lóan þegar hann skautið eitthvað. Eitthvað fór ekki rétt átt. FSU búið að finna hérna ágætis flöt í sókninni að henda minn á Magic og vörðin er bregðast við því. Bara eins og segja, það er bara erfitt að þú skora 2 stig og síðan færðu þrist í andlitið hínum megin. Og ef þú skorar ekki næst þá færðu samt þrist í andlitið. Þetta er fljótt að stakka þannig. Ég meina þeir eru konum með núna í þessum leikluta, þeir eru konum með 5 eða 6 þrista. Jú. Þeir eru búin að hitta 8 þristum í leiknum, en þeir eru búin að taka 29 skot. Þeir eru búin að taka 10 fleiri þryggjastega. Heldur en tveggjastega. Grindavík er að vinna þannig leikluta núna 23-9. Þeir eru búin að halda FSU í 13, 12 og núna 9 stigum eftir leiklutum, þó eitthvað sé nú eftir hérna núna. Það verðist bara vörðin á Grindavík, það verið mjög sterk, mjög hreyfanleg og loka vel á, eins og þú veist að benda á hérna í hálfleik. Loka vel á öll drive og öll kött. Þeir eru bara með þetta gömlu góðu gildi, þeir sjá boltan og sjá mannin allan tíma. Þetta er bara, þeir spila sem eitt lið í vörðinni. Ekki að þeir gera það ekki sóknarlega, það er bara virkilega flott að sjá það. Þeir eru allir stiltir inn á það að vita hvar boltin er og ef boltin fer inn á póstinu þá eru komnir 3-4 menn og það er ekkert gefins. Ja,
Ég alltaf man ekki eftir neittni fyrir utan sniðskotunni hjá Þórarni áðan undir sendingu hjá Magic. Það man ég ekki eftir neittni svona auðveldri körfu sem þeir hafa skorað í leiknum. Nei, það er rétt. Jörundur, hann er með ágætis stróku. Já, hann svarar kallinn og hendur beint í þrygg. Þeir mæta hérna mjög framalega Selfyssingar. Ingi stillir hérna smá yfirvögun, sækir inn í miðuna, missir boltan. Góð vörn hjá FSU, lokuðu þarna öllum leiðum. Gunnar með boltan, sér Adam hérna rúlar vel inn, nær ekki að klára. Það rúlaði þarna beint á réttan stað. Hilmir, þetta er ekki. Óvanlegt að sé hann klikka í þessum leik. Já. Það voru mjög góður. Nú vildi Birkir fá eitthvað en það var ekkert í boði. Nei, þetta er bara erfitt og þröngt. Já, þeir eru að stinga boltan alltaf mikið niður, alltaf snemma. Og það er eiginlega engin tilgangur í þessu dribli þeirra. Það sem að þið stingur mig helst í öfuninu. Já, það er bara alveg umhverfið sammálaðar svona. Ágætt vörð samt, þeir eru að ná að halda þeim aðeins frá. 4 sekúndur. Þeir gæti þurft að enda á einhverju neðaskoti, en með einhvern veginn þeir eru búin að hitta og það er sennilega bara betur heldur en þeir. Segðu. Jæja. Yngvi tekur hann inn. Yngvi, 3. Já, góð vörð. Gunnar, alltaf bara popp í hann. Nei. Og Adam, duglur. Hann er eins og Rík svo á þessu sóknarfrákast. Gunnar búinn að klikka öllum 10 skótum sínum í leiknum. Einungis 1 víti á ný. Svo hann fekk Jemins hérna í lok byrjunarleiks. Sjá þessa vörð. Vel gert. Þetta var ágætis flugtími þarna. Hann flög upp. Hingað til ekki verið mikið þekktur fyrir varnarvinnu í hálóttunum, en gerði vel þarna. Já. Allir gólfið. Grindvík enda með boltan. 15 sekúndur eftir hér að 3. leikluta. Yngvi tók kemur boltan upp völlin. Það var klára með skoti. Yngvi ætlar að klára sjálfur. Og Villa. Villa Gunnar Inga. Það eru 2 skot. Fyrir steinleikur. Seinna líka. 3,5 sekúndur eftir. Birkir. Þetta er alla leið. Nei, þetta er bara saga leiksins. Hann vill ekki niður hjá þeim. 28 stig munur. Já. Það er svona ekki margt í kortunum sem bendir til að þetta sé að fara að snúast. Þessi leikluti fyrir hvað? 23-14. Já, 25-14. Það vantar hérna 2 hjá. Grindavík heldur áfram að skora og yfir 20 stig í leikluta en FSU áfram bara í sínum undir 15 stig. Sem er klárlega ekki þeirra leikur með hvað þið spila hratt. Nei, klárlega ekki þeirra leikur, það er rétt hjá. En hvort það er trú sem skortar verkefni eða bara hvort þetta sé hinn frægi ofta og það veit ég ekki alveg. En það er allavega hik í þeirra sóknaraðgerðum. Einu ljósu punktarnir finnst mér hafa verið þeirra stórumenn hingað til. Magic þeirra leið á leikinn þegar hann hætti þessum milliskotum og Adam er mjög flottur þegar hann kom inn að svo upp sóknarfrákost og búinn að setja niður 60. Já, komið 4 sóknarfrákost. Magic með 60 en búinn að vera svona draga vörnin í sig.
kemur hann aftur inn á. FSU freistar þess að kreist út í hálfgert kraftaverk. Það þurfa menn að mæta, bara dýrvitlausir. Jón Axel vantar 3 stóðsendingar í hérna heilögu 3. stöðnu. Það er nú líklegt að hann á líklegt að ná því, hérna er einn á leiðinni. Nei, þú ætlum að hafa samherjana með þér til þess að hjálpa þér að fá stóðsendinguna. En það er ekki allir góði leikstjórnendur. Virkilega velgerð. Þetta getur virkilega velgerð. Svona byrjar þetta, 1,2 stig. Aggressív vörn, fá til þess að hugsa eins, en virkilega fallega afgreiðsla. Birkir sækir inn í miðuna, sóknarvilla segir hann. Jæja. Alveg í takti það sem hefur verið dæmt í þessum leik, en jæja. Frákast. Gunnar sækir. Já, það var góð. 1 víti á leiðinni. Setur það. 4 stig komin á kapanum. Komin niður í 25 stig. Grimm hindur þarna. Reyndi þarna við Eyrúnu en hitt ekki. Grindvíkingar eru bara mun grimmari núna. Það er alltaf 1-2 sem er að ráðast á spjaldtíðinni sem á sóknarfrákastunum. Virkilega flott vörn í Þórðarni hérna. Virkilega. Birkir kemur í höruföllin, fara hann aftur í þristinn. Nei, en Magic sterkur undir. Frekar auðdæmt villa þarna. Það var ekki mikið vafam á þarna. Nei, það var... Þeir voru byrjað að dæma þetta úr næsta húsi. Fylgja Sverris og Einar út. Já. Magic á línni. Nei, ekki villa. Seinna niður. Falleg stróka. 24 stig. Skilja liðina. Hratt völlin. Leystu þetta meistarlega en átur niður klukkuna. Boltinn hérna yfir og Nökkva. Gengur hratt yfir. Boltinn flæddi þarna bara fyrir utan. Það er bara góð vörn. Já, þetta var bara góð vörn. Einhvern veginn Grindvíkingar sóttu ekkert í. Skóklangar rann út, það var með þeim. Halldór fór beint í prikkið. Boltinn fyrir hratt yfir. Birkir sækir. Þannig fannst mér svona eftir að fá eitthvað fyrir sinn skók þarna. Já, þetta séu flest allir í húsinu sammálaðið þarna. Jón Axel með... Þetta er bara svona hugulega stefnumbreytingar hjá Fram. Já. Sjónum kannski svolítið gjarn á. Menn er að kötta kannski þegar hann ætlar að senda út á í skotið. Þarna löngu sendingarnar yfir. Stóraðan hérna inn á Magic. Sem var nú búinn að færa pívotina á hann fara stað en hafði ekki hátt um það.
Hugguleg hreyfing. Já, þetta hans styrkleiki. Þetta bara vel afgreitt, Nökkvi, sendingin fram. Og Grindvíkingar koma tómir. Munum komið niður í 22 stig, en þetta að taka svolítið langan tíma. 3 á leiðinni, nei. Magic sterkur þarna. 2 viðbót. 20 stig. Leikli að Grindavík. Hún að draga vagnir þátt. Klókt, já. Flott leikli hjá Grindavík. Nú bara ná tökum á þess aftur og klára leikinn. (10-2) hérna í 4 leikluta fyrir FSU. Sem er svona hægt og róla, á þess að hafa mikið fyrir því einhvern veginn og vera með mikið læti í kringu það. Og eru þeir að vinna þetta aðeins upp. Já, við erum að standa sig inn í þessu strákanir. Magic kom með 9 stig og 6 fráköst, 2 stóðsendingar. Og Þórarinn kom að lauma þarna 9 stigum og 5 fráköst. En fyrir ekki, hann er með 11 stiga Magic og 7 fráköst. Já, hann er komið 2 síðust stigin inn. Hann er Þórarinn stigahæstur í liði FSU. En samt sem áður á ekki efni, Gunnar Ingi, einhvers mann hittur 1 skotum af 11. Geiri Elías Úlfur 1 af 5. Það er svona menn sem hafa verið að skora meira í vetur. 6 stig þeirra á milli. Ég er alltaf óska eftir því ef að Selfyssingarnir ná ekki að gera alvöru leikur sem næstu 2-3 mínútum. Þá vill ég fara að sjá ungu guttana fá að stíga hérna aðeins inn á parketti. Sindra Snæ, Hörg Kristleifs og Hilmir Ægi. Það vilja allir fá að taka þátt í svona leik. Það er alveg klárt mál. Það var allir lagt inn vinnuna í gegnum tímabilið að fá að fara inn á parketti. Orður svona. Tólf sekundur eftir skóklukku og... Hvar var þessi vörn í fyrri hálfleik? Já. Það heyrðist nú ekki mikið í henni samt. Nei. Það þarf ekki alltaf. Þannig að þetta er hans vilja. Jón Axel í þriggjastaðskotið. Gunnar með þarna smá takta. Hann vildi nú fá eitthvað þarna. Bjarni út. Og það er flautað. Villa í hnakka. Já, það voru fyrir eitthvað fyrirsengali hérna. Það ættum samt frekar að vera með FSU ef leikunum fer í þess áttina. Já, alveg klálega. Ég er alveg sammála því. Svo líka bara Grindvíkingar þurfa bara að fara að grafa upp leikliðina aftur. Það þurfa að pirra sig á ótrúlegustu hlutum hérna. Og þeir eiga kannski rétt á því. Ég er alveg sammála því. Já, ég ætla ekki að mótmæla því. Gunnar, enn og aftur. Villa. Magic brýtur hérna á honum Hilmi. Fjórða villa á hann. FSU er bara búið að svæfa Grindavík hérna í þessu leiknum. Já, varna vinnuna, fær hann beint á kassan, þetta er fallegt að sjá. Og búinlega duglegur strákur. Sækja þær inn. Ekki maðurinn sem vilja sig að klára. Og Magic hérna bara fremstur. Nær ekki að klára. Sprettir hjá stráknum. Og þeir gerðu vel að veljunan með sendingunni en hefðu mátt klára aðeins betur. Eða yfir höfuð. Verja boltan betur, það var þetta mikið að sína varnarmannum. Það er að hleypa þessu svolítið upp. Mikið verið að dæma núna. Þetta er líka... Það er alveg sammála þjálfari Grindavíkur hérna að þeir verða að dæma á þetta, annars getur þetta bara verið hálf hættulegu leikur. Menn byrja að peyrast og þú þarf ekki enn að missa hausinn og finnast það sniðu hugmynd að íta í baki þegar þú ert komin í hræðaflug. Já, af því þú veist að það er ekkert sem hindrar þig að gera. Þannig að ég vil sjá kannski aðeins fastari tök hérna hjá dómarinn akkurat á þessa hluti. Gott augnablik núna til að gera. Nökkvi upp í þrist. Nei, boltinn skoppar þetta. Af FSU. 14 sekundur á skóklukku. Hálf David yfir leiknum núna. Hvoruleið svona
Fjórða villa Jón Axel. Tóti gerði þarna vel. Sótti þetta. Jón Axel ekki sáttur. Engdan bara í gildru þarna og halaði þessi inn eða hennar Maríu-laxinn. Bara þessu vona að fara ekki bít í ukan á hann. Það er til alls líklegur. Já, ég veit ekki hann. Selfyssingar þurfa alltaf að fara að skora núna, þeir eru alltaf að gera einhver alvöru úr þessu. Það er... Þeir eru búin að gera vel núna að svæfa Grindvíkingana. Þeir þurfa að halda fram að sækja og mjatla þetta niður. Góð hugsun, virkilega góð hugsun en... Það fimmta villa Bjarnageir. Hann líkur þá þáttökum með 8 stig og 7 frákast. Það byrjaði leikinn vel en týndi síðan hérna byggarnas leikluta og bara fram að núna. Búinn að vera aktífur í vörninni en ekki eins fyrirferð mikill sóknarlega. Nei. Það hefur alveg skurðina til þess að láta meira sig kveða í þessu leik. Já, sannarlega. Jæja, Hilmar að vera klár. Já, rétt þetta. Þetta er að lesa leikir þér. Það var hann með lítið mann á sér og hann bara tjakkar hann inn. Og nökkur duglegur. Þetta sem við erum að tala um, það er alltaf 1-2 komnir inn. Gunnar. Gunnar með boltan. No look, pass, when you should have looked. Það er klart mál. Sendingin út, boltinn flæðir vel hérna í hendurnar á honum Yngva. Hann hittir ekki. Geir. Birkir með boltan. Upp í skoti. Já, rúla niður. Komið niður í 18 en þetta er bara full lítið eftir. Já, síðust ég sjá hérna á rittarabórið að Erik sé að fara að skipta inn ungu pungunum. Geða hann séns. Grindvíkingar einungis með 2 stig í leiklutanum. Nei, jaha. Við sjá. Já, vill hann ekki. Magic í fullkominni varnarstöðu þarna. Þá eru komnir inn á, Matsing fyrir út af, Adam kemur inn á, Birkir fyrir út af, Hörður Kristleifsson fyrir út af og náði ekki hver hinn var, en Hilmir Ægir er komin inn á. Kemur á góðuginni. Bjartur Heiðar, bróðir hans, dómari, spilaði í nokkur ár og elsti bróðir þeirra búsettur í Danmörku, hann Yngvar. Sennilega skemmt öllu þessum bræðunum hvernig á að skjóta boltanum, því allir kunnaður að strjúka honum. Það vorum að gera að nýta mínúnar. Já, Gunnar Ingi fór út af. Engu klikka hérna á báðum vitanum. Hörður með boltan. Rúlar út til Adamsen. Jón Axel hérna með skautatakta. Já. Ekki lágan. Þórarinn með boltan. Hann ætla bara alla leið. Ekki gekk það. Skotin gegar. Adam með frákasti. Þetta svo sækir hratt. Álaja. Hinum megin Seldi vinnur. Það er fyrst að þessu tilraun.
inn á kemur Sindri og Jörundur kemur inn á fyrir Þórarinn. Hilmir feitur honum yfir boltinn á Yngva og enn skora Grindvíkingar ekki. Halda sig við þessi 2 stig sín í leiklutanum. Þeir eru hófsamir. Kannski full mikið. Leitar sendingun inn. Hendur hún bara upp. Ekki vilja niður. Jón Axel tegur sér 13. frákastaleiknum. Ásending. Boltinn út af og Grindavík á hann. Ákoma hér inn á Grindavík. Sverrir Týr. Viðarhammer. Og Aðalsteinn. Nettum við boltan 100 sekundur eftir á Íslandsmótinu í ár. Einn 29. FSÍ kemur upp með boltan. Hilmar segir rekur menn yfir. Hún ætlar í skrínið. Jörundur með snúning. Ekki villan. Niður. Það kom að því. Fyrsta karfan í dálítið langa tíma. Já. Vel gert. Glæsileg baráttu hjá Hilmi. Gott sending fram og Adam klárar. Þetta var bara snyrtilegt. Fallegt hjá þeim. Jörundur sækir hér 2 víti. Það er aðeins að leiðir þetta sinn hlut í þessu máli. Já. 24 sekundur eftir. Ég held að sé nokkuð óhætt að segja að Grindavík sé að fara að landa þessum leik. Já. Bæðóni. Silkimjúkt, Selfyssingar, þeir eru halda áfram bara, þarna yfir. Já, vel gert. Það er ekkert gefið. Það er ekki allir hættir. Það er þetta sem við erum að tala um. Guguröldur sem er að fá tækja núna, þeir ætla að nýta hverja einustu sekundinu. Það er bara virkilega flott. Það er ekkert allir sem eru með það hugafar. Góðum bolti. Adam kemur hratt upp völlinn og Hörður skorar. Aðeins að laga lokastöðuna. Þar með leiknum lokið. Grindavík er Íslandsmeistari 2016 í undankeppni karla. Það er svona helst til bratum leik. Já. En hrós til beggja liða að þeir hættu ekki neitt. Þeir spiluðu allan leikinn af fullum krafti. Allir sem kom inn á. Gerðu það. Það er bara virkilega flott og gaman að sjá. Framtíðin björt á báðum stöðum. Bara stórt hrós til þjálfara beggja liða að vera komið svona langt. Sannarlega. Við þökkum bara fyrir okkur í dag. Já. Sjáumst á ári. Já, minnum á að það eru viðtöl hér á eftir. Þangað til. Góða stundir.
Og það áður þá úrslitaleiknum í unglingaflokki karla 2016 lokið. Þú gefa strákunum gott hægt fyrir góða leik. Liðið sem er öðru sæti á þessu sinni er lið FS Suður. Gefum þeim aftur gott hægt. Það var maður leiksins. Hann skoraði 16 stig og með 13 fráköst, 7 stóðsendingar og 2 sóknar bolta. Leikmaður með 6 í Grindavík, Jón Axel Guðmundsson.
Guðmundur Bragason, til hamingju með titilinn. Já, þakkar. Herri, ja, þetta, þið byrjuðu þetta sterkt og bara samt myndi þetta óþægilega á í hálfleika þegar að Jón Axel virtist vera konið villuvandræði þið með örugga fórustu á einhvern bikarleik sem ég sá í febrúar. Já, það er náttúrulega, við gleymum þeim leik ekki í bráð og voru staðráðnir að gera ekki sama hluti þar, að slaka á í seinni hálfleik og hleypa þeim inn í leikinn. En við hittum samt ekkert rosalega vel í fyrri hálfleik, þá höfum við verið yfir og leið á nokkuð skot 20 í þriðja hálfleik, þá komumst 20 og eitthvað stigum yfir, það var þetta nokkuð þægilegt. En það var algjört lockdown í vörninni hjá ykkur, þeir áttu ekki Breki ykkur? Nei, við erum með frábæra varnarmenn, Breki spilaði frábæra vörn til dæmis á Gunnari sem skoraði 38 stig undanúrslitum, ég held að hann skoraði 4 stig í þessu leik. Og bara strákarnir stóðu sína plikt í vörninni, það fleytt okkur í gegnum fyrri hálfleikinn þegar hittum illa og já, þetta er bara mikið karakter í þessu liði, frábær hópur og búið skemmtilegu vetur. Til hamingju með þetta, Guðmundur. Takk. Jón Axel Guðmundsson, til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn. Takk fyrir það. Herra, eins og ég sagði við kallfuðin rétt á hana, þá þið byrjið leikinn sterkt, en svo bara í lokin og seinna fyrir hálfleik þá fer þetta minna óþægilega á bikarúrslitaleikin. Þú ert konið í villuvandræði en þið vel yfir, en þú kannski leiðir mig hvað gerir svo í seinna hálfleik? Við bara stígum upp, við tölum í hálfleik og vildum ekki missa þetta niður alveg svo í bikarúrslitunum. Þannig að við byrjum bara fyrstu 5 mínúturnar sterkt í þriðja leikluta og þar klárum við leikinn. Já, algjörlega þið spilið frábæra vörninsleik, ég veit ekki, skoruðir 52 stig. Já, varnarleikurinn er okkar aðall og þeir voru bara heppnir og við vorum ekki eins og að hitta þetta. Þannig að ef við varum að hitta þá hefði þetta ekki verið skemmtilega leikur, þó að hann hafi ekki verið það. Það er rétt. Þetta er alltaf bara búið að vera frábær vetur fyrir þig. Þú ert búin að vera bara stigvaxandi leikmaður og þú ert núna á leiðin út í háskóla út í Bandaríkjunum. Hvaða háskóla er þetta aftur? Ég er á leiðin í Davidson, heitir hann. Davidson, og þú verður þar á næstu 4 árin? Já, maður býst í því, svo er aldrei að vita hvað maður gerir eftir hvert ár, sko. Maður skoða bara, markmið er að vera 4 ár, en svo sér maður bara hvað maður gerir eftir hvert ár. Þið verður saknaði bara í íslensku körfuboltaflóru, Jón Axel, til hamingju með titilinn. Takk fyrir það. Og fyrir hönd KKÍ þá bara þökkum við fyrir þessa helgi. Þetta búið að vera frábær tími og við bara kveðjum bless bless.